Teuteu atu eni ki he fainolo ko ia ʻa e Open, ē? Open Girls, ē? Tau teuteu atu eni ki he lele ʻa Poʻou eni ia, Filipe, ē? ʻOsi maau mai pē ʻū pepa, Filipe. Teuteu atu eni ʻetau lele ʻa e Open Girls, lele mita ʻe 800 ʻa e Open Girls. Lele ko Newton ke tukuange pē kia Poʻou. Lele ko eni ko e star eni ʻa e Kolisi ʻa Poʻou eni. Tatau ki he lisi ko eni ʻoku mau ngāueʻaki. Uē, tau kei lele tautolu he ʻaho hono ua, ē? Nau lele ko eni, meimei ko e ua, toko ono pē. Toko ua mei ʻEua, toko ua mei ʻApoʻou, taha mei Kuini Sālote, taha pē mei Haʻapai. Ka ko e faʻahinga lele eni ia ʻa e ongo finemui ko ia, mei he ako Kolisi ʻa Poʻou. ʻIo, tau teʻeki ke ʻosi. Teʻeki ke ʻosi. Teʻeki ke ʻosi. Ko e pea mo e niʻihi, pea mei he ongo fakafofonga pea mei Liahona. ʻA ia toko ua pē mei Liahona, toko ua pē mei ʻEua, taha pē mei Haʻapai, ʻikai, ko ia taha pē mei Haʻapai, toko ua mei ʻApoʻou. ʻA ia ko ʻenau lele ko eni, ʻoku nau lele fakataha pē. Nau lele fakataha pē. ʻA ia ko e hili ange ko eni mita 800, ʻe nau foki mai leva ke nau foki mai leva ki he kalasi ki he senior. Sipoti hono 96 ko ia ngaahi kolisi ʻo Tonga ni. ʻO Tonga ni, fakahoko hangatonu atu mei he Paʻake Teufaiva, hono fakafola hangatonu ko eni, Letiō Leʻoekeleʻa. Pea mo e 88.6 FM Letiō ko ia loto Nukuʻalofa. Pea foki ki heʻemau ongo peesi Facebook, ʻi he peesi ko ia 88.6, pea mo e peesi ko ia ʻa e Keleʻa Voice. ʻOno mā. ʻOfa ange pē ʻoku pā e fana he taimi, nau mavahe atu ʻosi, kamata mavahe atu e ongo fakafofonga ko ē pea mei he ʻApoʻou, ʻa pea ko māʻolunga, ongo kolisi ia, Kolisi ʻApoʻou, ka ʻoku piki atu Haʻapai. Piki Haʻapai, piki atu ʻEua, toki ʻalu atu ki ai pea mo e ongo Liahona ʻi mui. Mo Kuini Sālote, nau pikipiki fā hifo pē. Lele ko eni, ʻo e lele eni ʻoku ʻikai ke toe holo ai e lele ia, ʻa e fakafofonga ko eni pea mei ʻApoʻou. Nau ʻalu hifo he taimi he mita ko ia ʻe 200. Kei taki pē ʻa ʻApoʻou, ua atu ki ai Haʻapai, tolu ʻa Kuini Sālote, fā atu ki ai fakafofonga ʻe taha pea mei ʻApoʻou, nima Liahona, ono ʻa ʻEua, fitu ʻa Liahona, valu ʻa ʻEua. Nau ʻalu hifo he taimi. Mita ko ia ʻe 120. Kei kamata mavahe mai e kiʻi fakafofonga ko eni pea mei ʻApoʻou. E kiʻi fefine siʻisiʻi eni ka ʻoku lele vave ʻaupito. Nau ʻosi mavahe mai, mei mavahe mai ki mei mita nai 20. Mei he ua. ʻOsi hikihiki mai pē fefine ni ʻApoʻou. ʻOsi hiki mai pē, hangē kiate au ko e fefine ko eni ʻInitia. Fakafofonga ʻInitia. Ko ʻenau kai ʻanautolu meʻa ko e lele maile. ʻOsi mavahe atu ʻApoʻou ia, fika ua atu Kuini Sālote, tolu atu ʻApoʻou, fā ʻa Haʻapai. Ko e mavahe ʻaupito e fakafofonga pea mei ʻApoʻou. Toki tōtō atu e foʻi tolu fakamuimui ia, pōpōlave atu ʻa ʻEua, mo e ongo Liahona. ʻI muʻa pē mei mita 5 ʻo toe mo ʻEua ʻe taha, ka ko e foʻi tolu ko ena ko ē ʻi muʻa, nau tuku taufetuli nautolu ki he koula, siliva mo e polonise. Ka ʻosi mahino e koula ia, ʻosi ʻalu ia pea mo ʻApoʻou. ʻAlu ia pea mo ʻApoʻou. Ko e toe eni ia siliva pea mo e polonise, pe ko hai he foʻi tolu ko eni mui ko eni. Kuini Sālote, Haʻapai pea mo ʻApoʻou. Nau ʻalu hifo he taimi, aʻu hifo he taimi e fakafofonga ia ʻApoʻou. Ki he toe ko e mita ʻe 130 he taimi, toe hiki mai, toe hiki mai fakafofonga mei ʻApoʻou. Pea mo e koula. ʻOu ka ko e ʻOu on top. Haʻu mai he taimi ki he mita ko e 90. Hiki mai fakafofonga ko ē pea mei ʻApoʻou. Ua mai kia Kuini Sālote, tolu mai Haʻapai. Ka ʻoku teʻeki ai pē ke fuʻu mahino. Hiki mai ʻa ʻApoʻou ia. Ko ʻApoʻou eni ʻe aʻu mai ʻApoʻou ia ke tepi mo e koula. Haʻu mai fakafofonga ko ia ʻApoʻou. Koula ki ʻApoʻou. Kuini Sālote, ko Siliva, Haʻapai. ʻOku teʻeki ai ke mahino pe ko ʻEua pe ko Haʻapai te ne ikuna e mētali polonise. ʻOku toe mangamanga lalahi mai ʻEua, toe mita ʻe 80. Toe mita ʻe 80 pea aʻu ki he tepi, fakalaka mai ʻa ʻEua ʻi Haʻapai, mālōlō ʻa Haʻapai ki he tafaʻaki. Ko e polonise, ki he fakafofonga ko ia pea mei ʻEua. Koula ki ʻApoʻou, siliva ki Kuini Sālote, Kuini Sālote, pea toki polonise leva ki ʻEua. Pea ko e fā, maʻu ia ki Haʻapai, nima ki ʻApoʻou, ono pē ki ʻEua, fitu ki Hona, valu ai pē ki Hona. Kae kehe, kuo mou aʻu mai fānau ki he tepi, toho mālie Hona pea mo ʻEua. Toho mālie Hona pea mo ʻEua, toe mita ʻe 20 pea aʻu ko ē ki he tepi, toe mita 20 pea aʻu ki he tepi, langa mai, langa mai ʻEua. ʻOuana. Kei mālohi pē, kei aʻu mai pē ʻEua. Ko ia ko e lele mātuʻaki mālie ʻaupito, ʻaupito ia. Fakahoko ʻi he tau fānau ʻi he pongipongi ni. Pea mahino ʻaupito pē star ko ē pea mei ʻApoʻou, ʻa e taʻahine pea mei he Lalo ʻAkasia, ʻa ʻene makehe ʻaupito toe fiti, sio atu ki ai pē ke toe ki lalo, tuʻu pē ia luelue holo. Kei toe pē hono ivi ʻona ia. ʻA naʻa ne hanga pē ia. Toe fiha, ē? Toe fiha. Toe lahi ʻaupito. ʻIkai ke he, ko e anga ia ʻene tuʻu ko ē ʻi he taimi ni, tau hoko atu leva eni ki he 100 senior girls. Senior, fakaʻosi. Fakaʻosi eni, meimei taki ua pē foki e kau fakafofonga pea mei he kolisi. ʻI he, ʻikai ke toe fai ʻeku sio ʻaku ia, faʻa hala ʻeku sio. Ko e sio ʻaku tonu maʻu pē. Ko e sio ʻaku, ko e sio. Tonu maʻu pē hoʻo sio ʻaʻau ia, pea talu pē ʻene tonu ko ē he fualoa, ko e tonu ai pē ʻaho ni. ʻIkai ke he. Fuka hinehina mai, ʻio, on your mark. ʻO leva ia kei lele kau faitā vitiō he taimi ni. Hono huluʻi pē e mata e fānau. Naʻa kui ha taha. Pā e fānau taimi ni, nau mavahe fakataha atu pē he taimi ni, pea mei he starter. Takuilau, Takuilau, Liahona, Tailulu, pehē foki fakafofonga ko ē pea mei ʻEua, ʻApoʻou, pehē foki ki Haʻapai, nau ʻalu atu fakataha pē he taimi ni, nau ʻuluaki lele ia te nau ʻuluaki mita ko ē te au, he tafaʻaki ko ia ʻe 300 he taimi ni, ʻi he tafaʻaki vāhake. ʻI he 300, ʻOuana, ʻai mo e laʻi taʻe ko tama laivi. ʻIkai ke, tafaʻaki vāhake, Takianga ʻApoʻou. Takianga ʻApoʻou he taimi ni, ʻApoʻou, pehē foki Tailulu, Takuilau, Liahona. Pehē foki fakafofonga pea mei ʻEua, Haʻapai. Pehē foki Liahona, Tailulu, ongo Kuini Sālote pea mei loto he taimi ni. Ko e lele takai ua foki eni, ko e takai ʻuluaki eni, nau piko mai he 200 he taimi ni. Kei taki pē ʻApoʻou. ʻApoʻou, pehē foki Tailulu, pehē foki fakafofonga ko ia, pea mei Takuilau, Liahona, pea toki ʻEua atu pea mei mui, pehē foki Haʻapai, Liahona, Kuini Sālote. Nau piko mai eni he toe ko ia mita ʻe 120, hiki mai ʻApoʻou, kiʻi mavahe siʻi mai pē ʻApoʻou, mita nai ʻe 1 mo e konga. ʻI ai ʻoku ʻi ai ʻa Takuilau, ʻoku ʻi ai pea mo Tailulu, ʻoku ʻi ai pea mo Liahona, ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua, ʻoku ʻi ai ʻa Haʻapai, Liahona pea toki hoko mai ʻa e toenga ko ē kau lele, ka ko ʻApoʻou eni ʻoku taki mai. Ko e kai foki eni ʻa ʻApoʻou mo Takuilau e takai lalahi, ē, ko honau tavi ʻanautolu ia. ʻIkai ke he, aʻu mai eni ke toe takai fakaʻosi, takai fakaʻosi eni kei taki mai pē ʻApoʻou, ʻApoʻou, Takuilau, Liahona, Tailulu, ʻEua, ko e sio ki ʻEua, hangē kiate au kei maʻu ivi pē ʻa ʻEua ia. Kei nōmolo pē lele ʻa ʻEua. ʻIkai ke he, ʻApoʻou, Takuilau, Liahona, Tailulu, ʻEua, Haʻapai, ʻApoʻou, Tonga Hai, ʻEua, Kuini Sālote. ʻAlu hake eni ki he 300, kei taki pē ʻApoʻou. ʻOku kei lele pē, tepi mai pē ʻApoʻou. Pehē foki Takuilau, naʻa haʻu pē. Liahona nau pine atu pē mei mui, Tailulu. Hangē ke tama kiate au hala maʻu ki ʻEua, ʻoku toki holo hifo ʻEua ki mui. ʻAlu hake tafaʻaki vāhake. Tepi mai pē ʻApoʻou. ʻAlu hifo ki ai Takuilau, Liahona. Hangē ko ʻoku lele luelue mai Liahona. ʻAlu hifo ki ai Tailulu. ʻIo, pea toki hoko mai pē ka ko Kuini Sālote naʻa ku kiʻi ʻasi hake. ʻIkai ke he, kei taki pē ʻApoʻou. Haʻu he 200 he taimi ni. Taki pē ʻApoʻou, ʻApoʻou pea mo Takuilau. Mavahe ki ʻApoʻou naʻa mita nai ʻe 3 pe 4 mei Takuilau. Mita nai ʻe 4 pē mei ai ki Liahona. Mita nai 5 mei ai pē ki ai pē ki Kuini Sālote. Nau ʻalu hake eni tafaʻaki vāhake he taimi ni. Kei taki pē ʻApoʻou. ʻApoʻou, Takuilau, Liahona. Piko mai eni ko ē ke ofi mai kiate au. Hiki mai ʻa Takuilau. Hiki mai Takuilau he toʻa ko ē ʻApoʻou. Hiki mai pea mo Liahona. Kuini Sālote pea mo Tonga Hai pea mei mui he taimi ni. ʻApoʻou, Takuilau. ʻApoʻou, Takuilau. Hiki mai ʻApoʻou. Hiki mai mo Takuilau. Hiki mai ʻApoʻou. Hiki mai ʻa Foʻou Momo Takuilau, hangē ʻoku lave atu ko ē nai. Ongo kolisi eni e lele tangai lalahi. ʻA Foʻou Takuilau, hiki mai Takuilau. Toe mita ʻe 10 ki he tepi. Hiki mai ʻa Foʻou, hiki mai Takuilau. ʻE maʻu, ʻe maʻu. ʻA Foʻou Takuilau. Fai ai pē fakalaka hema. Hiki mai. Kuini Sālote, Liahona, Kuini Sālote, Liahona, Kuini Sālote, Liahona. Tolu mai ʻa Liahona. Fā mai kia Kuini Sālote. ʻOua Soni. Lele mai Takuilau ʻo fakalaka hema. Naʻe fakalaka hema ʻa Tonga Hai ʻaneafi ʻi Liahona, ʻoku ʻikai ke u ʻilo. Ko e fakalaka ʻoku hema pe ʻoku mataʻu. Koloa pē ke laka. Koloa pe ʻoku ʻalu he vavā, pe ko e. Mā, pe ʻoku ʻalu he mataʻu, ka koloa pē ne. Ko e fakalaka ē, ʻoua. Mālie ʻaupito. ʻIkai ke naʻe ʻuluaki pē ʻa Foʻou. Ua Takuilau, tolu leva kia Liahona. Soni. Vave au. Teuteu atu eni ke tau kamata mai pē mei he Midget Boys. Lele mita ʻe 800 ʻa e fānau tangata iiki, ʻosi maau mai, fele ʻa e fanga kiʻi pēpē heni. Pēpē Kolisi ko Tupou, pēpē ʻa Lavengamālie, pēpē ngaahi ako lotoloto, pēpē mo Liahona kātoa, kātoa kau lele ko eni, pēpē kotoa. ʻIkai ke he ʻalu ko e toʻu tangata ke toe iiki ange ka ko e vave. Ko e fakatokangaʻi foki pē ko e ngaahi teunga heni, fula lahi e ngaahi teunga ke kau leka. Ē? Hapai ai, ʻe toe faingofua ange ʻenau lele, ʻo kapau ʻe feʻunga lelei honau fanga kiʻi teunga. Ke mau ui e kau palingi ko skin tight. Skin tight, ē? Ko ia, ka ʻoku sio atu ki he, ka ʻoku tau ʻalu tautolu ki he piva tight, ē? Sio atu ki he ngaahi fuʻu tausese, ko e fuʻu fā lalahi. Mo e meʻa ʻoku havili ʻo puhi e sōtia pea ʻikai ke na fuʻu pē ʻe ō mai. Ko ia, ʻikai ke na fuʻu, ka ʻoku hoko lalahi e ngaahi fuʻu vala ia ke ne hanga fakatuai e lele. Ē, taimi ke tau ngaʻunu, ke taimi ke tau ngaʻunu pē mo e taimi mo e kuonga. Ē? Toke na lele tai kofu ke na. ʻAi nai. Nau teuteu atu ki ai, ko e tau fānau ko eni meimei toko 30 tupu. Midget ko e lele mālie eni e kau leka. Ē? Lele mālie eni e kau leka. ʻAi lele mita ʻe 800. Mita ʻe 800. Pā e fana he taimi ni nau mavahe tokolahi hake. ʻO ka ʻoku motu mānoa atu. ʻAi he kau leka ko e matamatalelei Takuilau. ʻAlu hifo ki loto, pehē foki ki he Moʻunga ʻŌlive. Ko Toloa, pēpē Toloa, nau ʻalu hifo e taimi ni. Fakafofonga ko ē pē mei Liahona, mangamanga lalahi hake mo ia. Lele mālie ʻaupito eni. Tautautefito ʻenau haʻu ko eni ke haʻu ki he takai fakaʻosi. Nau ʻalu hifo e taimi ni, mita ko ē 200. Mita 200 he taimi ni. Nau ʻalu hifo ki he mita ko ē 180. Mita ʻe 180 he taimi ni, nau ʻalu hifo kei taki hifo pē ʻa e fakafofonga ko ē pē mei Toloa. ʻAlu hifo Toloa pea mo Liahona, nau ʻalu hifo he taimi ni. Kiʻi holo hifo. Ka ko Liahona, Liahona, Toloa mo Liahona, Toloa, Liahona mo Toloa. Ko e foʻi tolu ko eni nau mavahe mai ki muʻa. Nau haʻu he taimi ni ki he mita ko ia ʻe lele mai pē, leini pē, leini pē ua, fakalaka mai. Fakalaka mai Liahona he fakafofonga ko ē pē mei Toloa. Ka ʻoku toe hikihiki mai, hikihiki mai pē pea mo e fakafofonga ko ia Liahona, ʻe taha, ki he ua. Nau ʻalu hifo he taimi ni, mavahe atu e fakafofonga ko ē pē mei Liahona, meimei mita nai ia ʻe 20 ki muʻa. Ka ʻoku toe hiki atu pē mo e kau leka, ko e maʻa lahi atu e lele ko eni. Nau ʻalu hifo he taimi ni, ʻalu hifo he taimi ni ki he mita ko ē ʻe 300 he taimi ni kei taki pē ʻa Liahona, fika ua kia Liahona ka ʻoku kiʻi holo hifo e fakafofonga ko ē mei Liahona ko ē ʻuluaki, hikihiki atu Haʻapai. Hikihiki atu fakafofonga ko ē pē mei Haʻapai. Hikihiki atu fakafofonga ko ē pē mei Haʻapai, ko e ongo fakafofonga ko eni Liahona, vave mo e ʻalu atu e ako lotoloto ko ia ʻa e puleʻanga. Nau ʻalu hifo he taimi ni ki he toe ko ē mita 200 kiʻi holo hifo e taki ko ē e tama Liahona he taimi ni ka ʻoku ʻalu hake ki Liahona ʻe taha. Nau, ʻe vave pē, pipiki atu pē Haʻapai, hiki hake Haʻapai. Hiki hake Haʻapai ia, ʻalu hake Haʻapai, mālie ʻaupito, fakalaka hake. Fakalaka hake fakafofonga ko ē pē mei he ako lotoloto, ka ʻoku toe piki hifo pē ʻa Liahona, hiki hake pē mei Liahona ʻe taha, nau haʻu he taimi ni. Hiki mai Liahona ʻe taha, nau haʻu mai he taimi ni ki he toe ko ē mita 120. Kei taki mai pē ʻa Liahona. Ka ʻoku vave haʻu ko ē Haʻapai, hiki mai fakafofonga ko ē pē mei Liahona ʻi muʻa. Ka ʻoku vave haʻu ko ē ongo Haʻapai. Nau tuʻu, tau fetuli mai, tau fetuli mai, toe mita 80. ʻE fakalaka mai Haʻapai. Ka mai toe hiki mai Liahona. Haʻu ʻa Haʻapai ʻi muʻa. Haʻu e fakafofonga mei Haʻapai. Fika ua mai ki ai e fakafofonga ko ē mei Kuini. Ka ʻe toe tuli mai pē mo Haʻapai ʻe taha. Nau tataʻo mai taimi ni. Haʻu mai taimi ni. ʻUluaki Haʻapai. Ua ki ai ʻa e ako lotoloto, tolu ki ai ʻa Liahona. Lele mālie ia. Fā mai ki eni e fakafofonga ko ia, pea mei he vahe Hihifo. Nima mai ki ai ʻa Liahona, ono mai ki ai ʻa Toloa, fitu mai Takuilau, valu mai ki ai ʻa e fakafofonga ko ia mei he ako lotoloto ʻa e puleʻanga, hiva mai ʻa Moʻungaʻolive, 10 mai ki ai ʻa Tupouhai, 11 mai Tupouhai, 12 mai Toloa, 13 mai ki ai e fakafofonga ko ia mei he ako lotoloto ʻa e puleʻanga. Lele mālie ʻaupito eni ʻa e fānau tangata iiki mita ʻe 800, koula, kae ʻasi ʻa e talavou ko ia mei Haʻapai. Tautauhi pē Haʻapai, toki hiki mai pē Haʻapai ʻi he meimei toe nai ʻa e mita ʻe 120, pea nau aʻu ko ē ki he tepi ʻo toki fakalaka mai pē Haʻapai haʻu ʻuluaki. Koula ki Haʻapai, siliva ki he fakafofonga ko eni pea mei he ako lotoloto ko eni ʻa e puleʻanga pea toki polonise mai ki he ako māʻolunga ko ia ʻo Liahona. Lele foki eni e lele mita ʻe 800, ʻikai ke toe fainolo, mahino ko e fainolo pē ʻaho ni. Mālie, mālie ʻaupito e lele ko ia ʻa e Midget Boys. ʻE fakahoko atu ia ʻi he taimi ni. Ko u sio ka mo fakamatala tamu ʻoku lele ai ko ē ʻa Liahona ʻoku mangamanga lalahi pē ia. Ka lele ko ē kakai ʻa pea ʻoku kehe ʻoku ʻikai ke nau kau nautolu he mangamanga lalahi, ē? Mangamanga lele nautolu. ʻAi ke ko e anga ia ʻene tuʻu he taimi ni, ka hoko atu leva ki he Junior Boys. Ko e Junior Boys, lava lelei atu ʻa e Midget Boys. Tau hoko atu eni ki he Junior Boys. Pea mo ʻenau lele takai ua. Maʻa lahi ʻaupito ʻa Pai Masani, Haʻapai, ʻo ua. Maʻa vale atu e pēpē ko ē pea mei Haʻapai. Fakalakaʻi e pēpē Liahona. Mālie ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito. Feʻauhi ʻa e fanga kiʻi pēpē naʻa tau toki mamata pē mei ai ʻi Teufaiva Stadium he ʻaho ni. Kei lava pē fanga kiʻi pēpē ʻo lele ʻi he mita ʻe 800, ē? ʻO ua, maʻa vale atu. Pai Masani ki ai. On your mark. On your mark he taimi ni. Ko e lele eni takai ua ʻa e Junior Boys. ʻOku ʻi ai e komeni ʻoku pehē mai moʻoni ko e lala. Ki he tafaʻaki ko ē ke tamu lele Liahona ʻoku mangamanga lalahi ʻa tatā pē ʻa Liahona ia. ʻIkai, meʻa naʻe mangamanga iiki pē tama ko eni. Te ta toe loi tau ʻa Lipe ko fakamatala ʻi te. ʻE ke, pā e fana taimi ni, pā e fana taimi ni, nau mamahi fakataha atu, Junior Boys he taimi ni, nau mamahi fakataha atu pea mei he starter he taimi ni, ʻAsiaka ʻAtele ia, ʻuluaki ʻAsiaka ʻAtele, ʻAtele pē foki e fakafofonga ko ē pea mei Liahona, ʻAfoʻou pē foki e fakafofonga ko ē pea mei ʻEua. ʻIo, ʻAtele Liahona ʻAfoʻou ʻEua, pē foki Toloa, ʻAsiaki pea mo Takuilau mo Milota taimi ni vahe kolo, pē foki Moʻungaʻolive, nau laka eni tama fakahake taimi ni, toki ʻio mo mange eni he lele ko ia e Midget Boys. ʻE kehe, Liahona, taki hake Liahona, fakalaka hake Liahona ʻi ʻAtele, Liahona ʻAtele pē foki ʻEua, ʻAsiaki pea mo ʻAfoʻou Toloa pea Milota Takuilau. ʻAlifu ai pē he tafaʻaki fakahake ʻi he 200 he taimi ni. Piko e foki 200 taki mai Liahona ia. Liahona ʻAtele pea mo ʻEua. Liahona ʻAtele pea mo ʻEua pea toki Toloa. Takuilau. ʻIo, mangamanga lalahi mai Liahona. Ke lau lala, mangamanga lalahi ʻa Liahona he taimi ni. Liahona ʻAtele pea mo ʻEua. Pea foki Toloa, pea mo Takuilau. Toloa, Toloa pea mei mui he taimi ni Moʻungaʻolive. ʻAfoʻou. Haʻu eni ki he toe takai ʻe taha, ko e taki mai Liahona. Liahona pea mo ʻAtele. Liahona ʻAtele ʻEua Toloa, Takuilau. Liahona ʻAtele, Liahona ʻEua, fakalaka mai ʻEua ia ʻi ʻAtele he taimi ni pea mo Toloa, Toloa eni fakalaka hake pea mo ia. Takai fakaʻosi eni he taimi ni ke taki pē Liahona. Liahona pea mo ʻEua Toloa, ʻAtele Takuilau Toloa. Pea pē foki Moʻungaʻolive. Nau vila eni ke takai fakaʻosi. Ke taki pē Liahona. Liahona pea mo Haʻapai. Liahona pea mo ʻEua. Liahona pea mo ʻEua pea mo Toloa. Fakalaka hake Toloa ʻi ʻEua he taimi ni. Laka eni ki he 200, ʻi he 300. Laka eni ki he 300 ke taki pē Liahona. Liahona pea mo Toloa. Pea foki fakafofonga pea mei ʻEua. Liahona Toloa ʻEua, Takuilau Toloa, he taimi ni, lele ko eni mātuʻaki mālie ʻaupito. ʻI pinepine pē Liahona, ʻoma ʻaupito mangamanga ki he ongo Toloa. Liahona Toloa Toloa, pea toki Takuilau pea toki ʻEua, pea toki Moʻungaʻolive, tafaʻaki fakahake he taimi ni, ofi mai ki he 200. Fakalaka ki he ongo Toloa ia, fakalaka ki he ongo Toloa ia, ʻe ʻuluaki ua pea Toloa. Fakalaka ki he ongo Toloa, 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 pea toki Liahona, pea toki Moʻungaʻolive, Takuilau, pea toki ʻEua. Piko mai he 200, ʻiko mai he 200, ʻoku taki mai ongo Toloa. Maʻa lahi mai ongo Toloa he taimi ni, tepi mai, manga, ko e toki ui eni e meʻa ko e mangamanga lalahi eni fai ongo Toloa. Ko e mangamanga lalahi eni ʻa Lala. Toloa, Toloa, manga mai ongo Toloa, ʻouana, foʻifoʻi ʻunga ki ai, foʻifoʻi pulu ki ai, ʻio, Toloa ki ai, ʻUluaki maʻa Toloa, ua maʻa Toloa, ʻuluaki ʻa Toloa, ua maʻa Toloa, toho maʻa mai tolu, Haʻapai, pea mo ʻAtele, pea mo Moʻunga ʻŌlive, ko hai ʻe tolu, māhanga mai ʻa ʻAtele ia pea mo Moʻunga ʻŌlive, ka ko e ongo Toloa, foʻi ʻunga mai ongo tama, ʻe Lala, tau ke moʻoni koe. Ko e mangamanga ena ʻa e ongo Toloa. ʻOku ʻikai ke na toe pehē mangaʻi mai ʻe naua ʻa e treki, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai e ʻofa ia. Ko e sio ki he ongo Toloa, Lipe, ko e manga taha e ongo Toloa, ko e manga ʻe tolu e ʻū lele, e kau lele ko ē kehe. ʻOua te ke toe fakahōhonaki koe ki he ʻū lele kehe. Ko e mangamanga e ongo Toloa, ʻai ha kiʻi post e kau commentator ki ai. Maʻamaʻa lahi ki ai, ongo Toloa ia, Soni. Ka ko e mangamanga e fai he ongo Toloa, Soni. Ue, ue. ʻEke, ko ia, ko e anga ʻene tuʻu ko ē he taimi ni, maʻamaʻa lahi ki ai, lele mālie, fakahoko e ongo fofonga pea mei Toloa, ʻoku na maʻu e ʻuluaki pea mo e ua ʻi he pongipongi ni, ʻa ia ko e koula, siliva mo e polonise. Soni. Ko ia, Lipe, ko e tuʻu foki e taimi ni. Ko Junior, ko Intaani, ē? ʻIo. Teuteu atu eni ki he lele mita 800 ʻa e Intermediate Boys. Vakai ko ia ʻa e tūkunga ʻoku ʻi ai ʻa e mita 800. Mita ʻe 800 ʻa e tamaiki tangata lotoloto pe ko e Intermediate Boys. Lele ko eni ko e fainolo, koula pē. Ko e koula pē, ko ia. Kae kehe, nau meimei toko 30 tupu. Kulupu ai pē ua. Taha ʻi he meimei mita nai 10 ki muʻa, pea taha leva ʻi he mita 10 ki mui. Pea ʻe fana he taimi ni nau ʻalu atu. ʻAlu kotoa. Nau ʻalu atu kotoa he taimi ni, mita ʻe 800, takai ʻe ua. Mangamanga lalahi ʻa Toloa he leini ko ē loto ka kuo ʻosi lalahi pē ʻa ʻAtele ʻi muʻa. Nau ʻalu hifo he taimi ni ki he mita ko ē 300. Mangamanga hifo ʻa Toloa, mangamanga hifo ʻa Toloa. Pea mo Tonga High, ʻAtele ʻi muʻa. ʻAlu atu pē pea mo ʻEua. Mangamanga lalahi hake pea mo e Sanitelu. Kae kehe Takuilau, nau ʻalu hifo he taimi ni ki he mita ko ē 200 he taimi ni. Kamata ke tulituli hake kau lele. ʻE mahino ki he tama ko eni ko ē te nau ʻi muʻa, te nau mei mangamanga mai nautolu ʻi he takai taha ko eni e feʻauhi. ʻAlu mai taimi ni ki he mita ʻe 120 he taimi ni, taki mai ʻAtele kau hangē ʻoku kiʻi motu filo mai ʻAtele. Piki mai pē ʻa Tonga High, Toloa, ʻEua, humu mai fakafofonga ko ē pea mei Tonga High. ʻOku toe ketu hake pē ki loto. ʻOsi taimi ke ke ʻalu hake koe ki he tafaʻaki ʻo mau hangē ʻoku ke mei sapi ʻe koe. Kae kehe, ʻalu hake, ko ʻAtele, ʻAtele, Toloa, ʻEua, pea mo Liahona, pea mo Tailulu, holo ʻaupito e fakafofonga ko ē mei Tonga High naʻe humu. Toe foki hake pē ki loto, hikihiki hake ʻa Liahona. ʻAlu hake ʻa Liahona, hiki hake ʻa Liahona pea mo ʻEua. Nau ʻalu hifo he taimi ni ki he mita ko ia ʻe 300. Mangamanga hake fakafofonga ko ē pea mei Liahona kae toho maʻa ʻEua mo ʻAtele ʻi muʻa. Nau ʻalu hifo he taimi ni ki he toe ko ē mita 200 he taimi ni. Kei taki pē ʻa ʻAtele. Taki pē ʻa ʻAtele ka kuo toe kiʻi hangē ʻoku mangamanga lalahi hifo e fakafofonga ko ē mei Liahona. ʻE fakalaka atu ʻa Liahona ia ʻi ʻEua. Fakalaka atu ʻa Liahona ʻi ʻEua. Hiki mai Liahona. Ka kuo motu filo mai ʻAtele ia ʻi muʻa. Hiki mai ʻAtele, hiki mai Liahona, hiki mai ʻAtele. Manga mai fakafofonga ko ē pea mei Liahona, manga mai Liahona, manga mai Liahona, hiki mai mo ʻAtele. Maʻu mai, ʻe maʻu mai, ʻe maʻu mai Liahona ʻe ʻAtele. ʻE maʻu mai Liahona ʻe ʻAtele. Nau mai taimi ni, toho maʻa mai, nau mai taimi ni he mita ko ē 80. Fakalaka mai Liahona ia, fakalaka mai Liahona ia, toe mita 30, fakalaka mai Liahona ia. Fakalaka mai Liahona, koula. Fakalaka Liahona, ua ʻAtele, tolu ʻAtele, fā Liahona. Nima maʻa ʻEua High, ono maʻa Tonga High, fitu maʻa ʻa Takuilau, valu ʻa Toloa, hiva Sanitelu, 10 ʻa Takuilau, 11 mai fakafofonga ko ē pea mei Moʻunga ʻŌlive, 12, 13 maʻa Tailulu, Motufoou High. 14 mai fakafofonga ko eni pea mei ʻApifoʻou, hū maʻa Tonga High, siʻi Lipe Kapana ke fakatonga humu ko e fakafofonga pea mei Tonga High. Ko ʻene toe foki ko ē ki loto, He meʻa fepaki ia mo e fakafofonga ko eni pea mei ʻEua, ē? Hangē ʻoku toe kiʻi, ʻikai ke ne uesia ia e lele. ʻIkai ke ne uesia e taha e lele. Ka tau hoko atu ki he ʻōpeni, hoko atu ki he ʻōpeni. Maʻa lahi ki ai lele fakafofonga ko ia pea mei Liahona. ʻOua, ʻikai ke toe ʻi ai ha felāveʻi, ko e manga mai e tamasiʻi Liahona, ko e tō, tō atu. Ko ia ko e tau hoko atu eni ki he hangē kiate au ko e open boys eni, pe ko e senior boys. Ha taha pē ia naua. Ha taha pē ia naua. ʻUluaki pea mo e koula, ua pea mo e siliva, tolu pea mo e polonise. Mālie ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito ʻa e lele ʻetau fānau ʻi he houa ni. Pea ko e lele mālie, ʻuluaki mo e koula, ua mo e siliva, tolu pea mo e polonise he taimi ni. Pea mei he paʻake Teufaiva. Lele ko eni ʻe toki vete pē, pea mei Velata. ʻOku ou tui pē mālō ko e ongo leka ko ē pea mei ʻApifoʻou. ʻOua. Toki mahino kotoa pē, toki mahino kotoa pē ʻanai. He ʻoku ʻikai ke ʻilo ha taha ia, ko e longolongo e kau leka ia pea mei he taulanga Nafanua. ʻOkei. ʻOno mā. Fā fana taimi ni, nau mavahe fakataha mai pē he taimi ni, ʻi he ʻuluaki, ʻalu atu pē ko ē pea mei he sitāta he taimi ni, ko e taki hake pē ʻa Liahona, Liahona pea mo ʻApifoʻou pea mei tuʻa he taimi ni, Ponga ʻOlive pea mei loto pē foki ki Lavengamālie, ʻasi hake pea mo ʻEua, pē foki ʻAtele, ongo ʻAtele pea mei loto he taimi ni, ʻoma ʻaupito ʻenau ʻasi hake ko ē ʻi loto he taimi ni, hangē ni haʻanau lele mita ʻe 200 ʻenau lele ʻene ʻoma fakaulia. ʻOkei, ʻoku ʻi ai e Lavea, Lavea e fakafofonga pea mei ʻAtele, toko taha, holo hifo ki mui he taimi ni, ʻalu hake, Liahona, Liahona Lavengamālie, ʻApifoʻou, pē fakafofonga pea mei Ponga ʻOlive, ʻEua, pine hake pea mo ʻEua pea mei loto he taimi ni, fakafofonga pea mei ʻEua, ʻoua, matamata lelei maʻa ʻEua pea mei loto he taimi ni, ʻalu hake ʻene mita 150 pea mai ko ē ki he takai fakaʻosi, ke taki mai pē ʻa Liahona, Liahona pea mo ʻApifoʻou, Ponga ʻOlive pea mo ʻEua, pē foki ki ʻAtele pea mei loto he taimi ni, ʻalu hifo pea mo Lavengamālie. Nau ʻalu hake fakataha mai pē he taimi ni, toe mita 80 ko ia ʻoku ke tepi ke taki mai pē fakalaka mai ʻa ʻAtele ia. ʻAtele pea mo Liahona, ʻAtele ʻEua, ʻAtele ʻEua ʻApifoʻou, ʻApifoʻou, fakafofonga pea mei ʻApifoʻou, ʻoua. ʻAtele, ʻAtele, ʻoua te ke fuʻu pehē he ko ʻApifoʻou ena ʻi ho tuʻa pē. Ko e star ena ʻApifoʻou ʻi ho tuʻa pē, mo ʻalu fakataha pē. Ko ia, ʻAtele pea mo ʻApifoʻou, ʻAtele pea mo ʻApifoʻou, Ponga ʻOlive, Liahona, ʻEua, ʻApifoʻou, Toloa, nau ʻalu fakataha pē mo Takuilau pea mei mui he taimi ni. Nau ʻalu hake eni ki he takai fakaʻosi, ke taki, ʻalu hake Tonga ke taki pē ʻApifoʻou, mavahe hake ʻApifoʻou ia. ʻApifoʻou eni ia ʻoku fakalaka ʻApifoʻou. ʻApifoʻou Ponga ʻOlive pea mo ʻEua. ʻApifoʻou Ponga ʻOlive pea mo ʻEua. Kiʻi toʻo mai ki mui ʻa Liahona, ʻApifoʻou pea mo Toloa ko e taha. ʻAlu hake ʻene tavaki fakahake. Taki maʻa ʻApifoʻou. ʻApifoʻou pea mo ʻEua. Ko ʻEua ena fakapekiki ʻApifoʻou. ʻEua. Fakamolemole ʻEua. ʻEua ʻApifoʻou. ʻEua ʻApifoʻou pea mo Ponga ʻOlive. Pine hake pē ʻa ʻEua he toʻa ko ē ʻApifoʻou. Kae kehe, fakalaka maʻa ʻApifoʻou ia. ʻApifoʻou pea mo ʻEua. Ponga ʻOlive Toloa. Pē foki ʻApifoʻou pea mei mui he taimi ni. Mamaʻo mai pea mo Liahona pea mo Takuilau. Piko mai ko ē he 200. Hiki maʻa ʻApifoʻou. Hiki maʻa ʻEua, hiki mai pea mo Toloa pea mei mui he taimi ni. ʻA e toe mita 120, hiki maʻa ʻApifoʻou ia, hiki maʻa ʻEua, hiki maʻa Toloa, Ponga ʻOlive pea mei loto he taimi ni. Toe mita 80, hiki maʻa ʻApifoʻou, ʻou ki ai, ʻou ana, kākāsia ki ai, ʻApifoʻou, ʻou ana, heʻikai toe maʻu ʻa ʻApifoʻou, hiki maʻa ʻApifoʻou, ʻou ki ai, ʻuluaki maʻa ʻApifoʻou pea mo e koula, ua maʻa Toloa, tolu maʻa leva Ponga ʻOlive. ʻApifoʻou, ko hoku lataʻanga, ʻoua. ʻOu ia ko e ke toe ʻi ai e ʻofa. ʻE, Lala, ko sio pē kia Lala, malimali pē ʻa Lala, mo faitā pē ʻa Lala, ʻi he ʻuluaki mai ʻa ʻApifoʻou, lalo kāsia ki ai, ʻe, sana lea. Mei folo pē ko e lele pē ʻoku maʻu, ʻiveni pē ʻoku maʻu ko ē ʻApifoʻou ko e lele lōloa, lele lōloa. Ka naʻe ʻikai ke u fuʻu laiki, naʻe ʻikai ke ngāueʻaki e mangamanga lalahi ki he tama ʻApifoʻou. Naʻe ʻikai ke ngāueʻaki e foʻi lea ko ia. ʻOkei, Soni? Senior. Lava atu ia ʻa e lele ko ia Open Boys, ko e tamaiki tangata lalahi ʻaupito, ʻaupito. Lalo kāsia ia ʻe Filipe, ʻou ia. Kae kehe tau teuteu atu eni ki he lele fakaʻosi ko e Senior Boys. Lele ko ia e Senior Boys, tau teuteu atu eni ki ai, ʻa ia ʻoku mahino ko e lele ko eni, lele fainolo pē eni. Ko e kau tangata ko ia ʻi he nike Kolisi ko Tupou, ʻAtele, pehē foki ki ʻApifoʻou mo Takuilau, ē. Kae kehe, ʻikai ke fakalaukovi ki Tonga Hai, Liahona, pehē foki ki he timi ko ē ʻa Tailulu. Kae kehe tau teuteu atu eni ki he fainolo. Meimei ko e, meimei ē, Filipe kuo ʻosi maau. Toko ua mei Tailulu, toko ua mei Liahona, toko ua mei ʻAtele, toko ua pē mei Tonga Hai, toko ua pē mei ʻApifoʻou, toko ua pē mei he Sanitelu. Mo e, ko fē teunga ko ē? Ko e front loto ko ē pau. ʻAni, ʻe 18. Moʻunga ʻŌlive? ʻIkai? Moʻunga ʻŌlive, Moʻunga ʻŌlive. Sio ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau pepa ko ē, ē? ʻIkai no fakatonutonu pē mei ai. Ē, mai pē tau pepa, ē? Teuteu atu eni ki he lele mita ʻe 800, ʻa e fānau tangata lalahi. Fānau tangata lalahi, mita ʻe 800. Teuteu ke lele mita ʻe 800 e fānau tangata lalahi. Talu ʻoku sio he 800, meimei tātaitaha pē ha niʻihi te nau toki hiki hake pē ʻo haʻu ʻuluaki. Meimei ko e niʻihi ko eni te nau hiki mai he takai. ʻOsi pē ko e takai ʻuluaki, nau mei pukepuke mai ai pē nautolu e ʻuluaki. Kae kehe, teuteu atu eni ki he lele fainolo mita ʻe 800, ʻa e fānau tangata lalahi, pe ko e senior boys. Leini loto ko ē ʻa Liahona pea mo ʻEua. Ko Tonga Hai mo Takuilau hoko mai ai, hoko mai ʻAtele, pea mo e fakafofonga ko ia pē mei Lavengamālie, mei Ako, ko Lotoloto, ʻikai, ʻoleva ke ʻasiaki. Hangē ʻoku lea pē mai kai he uaea pē Filipe. Ni ki he teuteu atu eni ki he fainolo ko eni, ʻa ia ko eni ʻosi eni mita 800. Tau on your mark. On your mark. Pā fana he taimi ni. Vave ʻa Laka Liahona he leini ko ē loto. Ka ʻoku pikipiki atu pē ʻi he kulupu ʻe taha ko ʻEua ia, pea mo Toloa mo Kolisi Tonga. Vave mangamanga lalahi ko e fakafofonga ko ē ʻi Toloa ia. Fakalaka hake Toloa ia Liahona pea mo fakafofonga ko eni pea mei ʻEua, kei taki pē ʻEua. Lau ai taimi ki he mita ko ia ʻe 250. Vave ʻalu hifo ʻa Tailulu ʻi tuʻa ia. Laka ʻe Tailulu ia e leini ko ē ʻi tuʻa. Fakalaka mataʻu, fakalaka hema Tailulu. Mavahe hifo e fakafofonga ē pea mei Tailulu. Tailulu ka ke hela heni te mau taaʻi tokolahi koe. Nau ʻalu hifo taimi ni mangamanga lahi, ʻosi taha hifo ʻa Tailulu ia. Pikipiki mai pē toenga, toe hiki mai pē mo e Kolisi Tonga. Nau aʻu mai taimi ni ki he mita ʻe 90 pea lava nau takai ʻuluaki. Kei taki mai pē ʻa Tailulu ia. Fakafofonga ko ē pea mei ʻEua, fika ua mai, tolu mai kia Liahona. Fika fā mai kia ʻAtele, nima mai ʻAtele, ono mai Toloa, fitu mai Takuilau. Fakafofonga ko ē pea mei Liahona. Mavahe mai Tailulu, hangē te u ke holo hifo Tailulu. ʻAlu atu ki ai ko ʻAtele, Toloa, nau tautauhi atu pē nautolu ia. Mo e fakafofonga ko ē pea mei ʻApifoʻou. Nau ʻalu hifo taimi ni, holo hifo e fakafofonga ko ē mei Tailulu, ʻe maʻu atu he ongo ʻAtele ia Tailulu. Nau piko hifo taimi ni ki he mita ko ē 300, fakalaka hifo ʻAtele. Fakalaka hifo ʻAtele, fakalaka pea mo e fakafofonga ko ē pea mei Liahona. Hiki mai pea mo Liahona ia. Nau ʻalu hifo taimi ni ki he mita 250, kei taki pē ʻa Liahona, toe manga hake ʻa ʻAtele mo Takuilau. Manga hake pē pea mo ʻEua ia he leini ko ia ʻi tuʻa. Vave mo e piki atu ko ia Kolisi Tonga ʻe taha, nau toko nima ko ē ʻi muʻa. Ka ʻoku hikihiki atu pē ʻa Toloa, kei māmaki taimi pē ʻa Toloa ʻi mui he fika nima, nau piko hifo eni he 100. Nau piko mai eni he kevi ko ē, ʻalu hifo ko eni ki he 180 taimi ni, 150. Nau ʻalu hifo taimi ni kei taki mai pē Toloa, ʻAtele, Liahona, Takuilau. Hiki kotoa mai foʻi tolu ko eni, nau hiki kotoa mai. ʻAtele, Liahona, Takuilau, ka ko ʻAtele ʻi muʻa. Hiki mai pea mo e fakafofonga ko eni pea mei ʻEua, hiki mai mo Liahona. Hiki mai Liahona, hiki mai Liahona mo ʻEua, hiki mai fakafofonga ko eni mei ʻEua mo Takuilau. Hiki mai fakafofonga ko eni pea mei ʻEua. Haʻu pea mo Takuilau. Haʻu. Takuilau. Takuilau, ʻEua, Liahona. Takuilau, ʻEua, Liahona. Lele mālie ia. Toki hū mai pē ʻa Takuilau ʻi he meimei mita nai ʻe 10 pē aʻu ki he tepi. Hū mai pea mo e fakafofonga ko eni pea mei ʻEua pea mo Liahona, ʻa ia ʻuluaki Takuilau. ʻUluaki Takuilau, ua ki ʻEua, tolu ki Liahona. ʻA ia ko e koula eni Takuilau, ko e siliva, ʻave ia ki he ʻapiako māʻolunga ko e ngaahi ako ko ia ʻa ʻEua, pea ko e polonise, ʻave ia ki he fakafofonga ko ia pea mei Liahona. Ko ia, ko e anga ia ʻene tuʻu ko ē ʻi he taimi ni, pea mo e Letiō Loto Nukuʻalofa ʻi he taimi ni, pea mo e Letiō Keleʻa, hono tuku atu ʻi he, ka mai mo e pepa Sione ke ʻaonga hono ʻomai pepa, ʻio, ta ʻai ʻai noa ia, ē. ʻI heʻetau faingamālie ko eni, ʻi he tuku ai pē ʻetau kau sponsor, nautolu ko ia ʻoku nau fanongo mai, ʻi hono ʻoatu. Mita 200, ē? Ok, ok, ok. Tau teuteu atu eni ki he mita ko ia ʻe 200. Ka ko e faingamālie ko eni, ke mau tuku atu ai leva ʻetau kau sponsor, kinautolu ʻoku nau loto tō ke ʻoatu fangatonu he ngalu pē, ʻetau polokalama sipoti ko ia hono 96 ʻo e ʻaho ni, pea mo e Letiō Loto Nukuʻalofa. Fakamālō makehe eni ki he ngaahi kautaha ko eni, nau loto tō ke kau mai ʻetau polokalama, ki he Pacific Timber and Hardware mei loto Nukuʻalofa. Five Star Finance, pea mo e Construction mei Haveluloto. Start Small, Dream Big, ʻi Halaʻunga. Masilamea Motors, pea mei Masilamea. ʻAla ki Hifo Motors. Simpata Grocery Store. Pea foki ki he taʻanga piliki ko ia ʻi Hofoa. Pea mei Funa Finance, pea mei Kolomaile ʻEua. Fakamālō heni ki he Tropical Taste. Little Italy Restaurant mo e Accommodation. Recall Hardware. Sunrise Fishing ʻi Tuʻimatamoana. Ko e A. Cully and Sons. Petro Pacific Finance. Spare Part Zone. Taʻai Siale Finance mei Tekiu. Lucky 14. Matalupe Company Limited. Rotomu Pacific. Vaitohi Enterprises. One Talk Money Transfer. Universal Pharmacy, pea mo e Siʻi Kaiola, Meʻalele mo e Mau Shopping Centre. Victory Sign, pea mo e Victory Signs, ha faʻahinga saini pē mo ha faʻahinga pena pē ʻoku ke maʻu. GD Company ʻa David Wu, Falekoloa Nātamu, Eastern Rays, pea mo e Company Limited, pea foki ki he Pacific Paints, Mitchell Store, pea mo e Feʻiloaki Motors, pea mo e falekoloa ko ia, mo e ngaahi kautaha kotoa pē ʻoku nau angalelei, Pacific Paints, ka fakahoko hangatonu atu ʻa e fakamatala ko e ʻaho ni. Ko ia, ko e anga ia ʻene tuʻu ko ē ʻi he taimi ni, pea mo e ui ko ia ʻa e Letiō Loto Nukuʻalofa, pea mo e Letiō Keleʻa, tau teuteu atu eni ki he lele mita 200. Ko e lele mita 200, ko e lele tesi kotoa pē eni, pe ko e lele pē mo ʻetau punakau, puna. ʻIo, lele foki pea mo ʻetau punakau, mo ʻetau puna māʻolunga. Ko Tonga Puna ʻe fakafofonga ko ē pea mei Hihifo ʻo tō ʻa e pā. Ko e fakafofonga ko ia pea mei ʻAtele he taimi ni, ʻoku puna ʻakau ʻo hū mai he lalo pā. Lele mo ka. Hake ni hako ako puna e kau tama. ʻI he pongipongi ni, ʻi he lele puna ʻakau, mo ʻetau puna māʻolunga. Lele ia he taimi ni, ʻi heʻetau ngaahi field event ko ia ʻoku fakahoko ko ē ʻi loto ʻi Teufaiva. Pea ʻikai ke ngata ai foki ʻoku lele pea mo e sika. Lele pea mo e sika, ko e sika ʻe fakafofonga ko ia pea mei Kuini Sālote. ʻE fua he taimi ni ʻa e lōloa ʻene sika he taimi ni. Pea foki ki he puna ʻoneʻone, lele pea mo e puna ʻoneʻone. Ngaahi field event ni lolotonga lele he taimi ni, pea foki ki he shot put, lele atu pea mo ia, pea foki tolo tisikasi, lele atu pea mo ia he taimi ni. ʻI loto Teufaiva ia ʻi he ʻaho ni. Puna māʻolunga Tonga Hai, Mangatu ʻe fakafofonga pea mei Tonga Hai, ʻalu atu ofi ki he pā puna, tō e pā. Ko e foʻi konga ko ē he tuʻa, ʻalu hifo ai ki he papa tuʻa. Naʻe tonu ke toʻo ia. ʻAi ke, ko ia ʻoku tō e pā, ʻoku foʻi puna foki ʻe tolu, pau ke te tesi tuʻo tolu. ʻE ʻi ai hotau faingamālie. Pea ka ʻosi e tolu ko ia ʻoku kei tō pē pā, pea te meʻa mai ai pē ʻo maʻu ha mālōlō. Ko e puna ʻakau, ko e kau leka ko ē pea mei Toloa, ʻoku nau tavia e puna ʻakau. Ē? Ko e ngaahi fuʻu pulukamu ko eni ko ē ʻi Toloa, nau ako puna ʻakau nautolu. Sio ki ai, kae haʻu e fakafofonga pea mei Toloa he taimi ni. Fafao mai, toʻo mai ʻene vaʻakau punakau he taimi ni. ʻE fakahoko ʻene punakau. Maka, haʻu, haʻu ʻo maʻu ʻaupito, ʻalu, sio. ʻO e kau leka pea mei Toloa, Soni Ulave, ko e ngaahi fuʻu pulukamu ko ē ʻi Toloa, nau ako punakau nautolu ai. Ē? Nau ako punakau nautolu ai, sio mai ke fakailifia e punakau e kau leka pea mei Toloa. Kae kehe, puna māʻolunga mai ʻa Tonga Hai, ʻuluaki tau e tuʻa, ʻoku teʻeki ke mapelo. ʻUluaki tau pē tuʻa ia. Tō pē te ke puna. Toe sat ke puke tuʻa. ʻAi ko ve ko ne toe tō ʻana he funga ʻakau, ē. Ko ʻEua ni. ʻOi, ko e kau leka pea mei ʻEua, ko e puna māʻolunga ko e ʻita. Sio ki he hanga e leka ʻEua ʻo fakahā ange ki he grandstand. Ki Tonga ʻEiki ko e puna ni pē. Sio, taha, ua, tolu, fā, nima. ʻAlu atu! ʻAuē! ʻAuē! ʻAuē, ʻauē. Mei, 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 mei. ʻEua. Ē, lau naʻe ako ia te meʻa kehe, mo tau fai meʻa kehe. Kolisi Tonga ni, Kolisi Tonga ni e punakau e kai ni. ʻIo, ʻe ʻikai tatau ia mo e puna kau leka pea mei Toloa. ʻA ngāue kau leka pea mei Toloa, ngaahi fuʻu pulukamu ko eni ko ē ʻi Toloa, nau punakau nautolu ai. Soni, ko e puna e faʻahi ko ē. Kae kehe, ko e anga ʻene tuʻu ko ē ʻi he taimi ni, pea mo e lele ko ia e punakau, mo e puna māʻolunga ʻoku tau kei vilo ki ai he taimi ni. ʻAtele, manga mai ʻAtele, haʻu, ʻoma, ʻalu hake, ʻo ʻai pē he lalo ʻakau, ʻa eni ʻoku tala atu, ʻo e kau leka pea mei Toloa, ko nautolu, ko ʻenau meʻa ia nautolu meʻa ko e punakau. ʻEi, ko fē? Ko ʻEua, ʻEua eni ki he puna māʻolunga. ʻEua, ʻo sio ki he kiʻi leka ko eni te ne tala mai no heni. Kiʻi leka ʻEua ko eni. Mālie, kiʻi pēpē ʻEua ko eni. Manga mai pēpē ʻEua. ʻAlu, ʻauē! ʻAuē, ʻauē, fakapō, fakapō. ʻAi atu e pēpē, naʻa motuʻa ia he vaʻakau. Ē, mālie, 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 mālie. ʻO, lavenga mālie ena, ʻalu atu mo ia ki he puna māʻolunga he taimi ni. Kuini Sālote mo e Sika. Sai ʻaupito e sika Kuini Sālote, ē? Kuini Sālote ni ne pukeʻi e foʻi sika he taimi ni, ko Maui foki ko ʻene talēniti e sika. Taha, ua, tolu, fā, nima, sikaʻi, haʻu, haʻu, haʻu. ʻO ʻikai ke sai, kaniseli ia, kaniseli ia. Mei mita ʻe 5, mei mita ʻe 5. Kae kehe ko ʻAtele, feinga tuʻo tolu ena ʻAtele. Kapau ko e ʻuluaki mo e ua naʻe hū ʻi lalo, pea ʻoku totonu pē ke ʻoua toe, kae kehe toe kiʻi feinga pē, kiʻi feinga pē. ʻIkai ke toe loi, ʻikai ke toe loi. Kae kehe, lavenga mālie, lavenga mālie ʻi he puna māʻolunga he taimi ni. Manga atu lavenga, momosi atu lavenga mālie, puna. Ko e tuʻu eni ʻoku fehiʻa ʻaupito pē kau leka honau tuʻa. Vainga puna māʻolunga ko eni. Sai ʻa nautolu ke nau tokoto he. Ei, sika ē, ʻikai ke sai. Tonga Hai, Tonga Hai. Lele ko eni tau te lele mita 200 lipe. Kau e ngaahi lele mālie ʻaupito, ē. Ko e kau veʻe ʻoma ia, ē. Kau veʻe ʻoma tau kiʻi tālaki e mānava lahi. Kapau ʻe kiʻi fehālaaki. Moʻunga ʻŌlive, haʻu. Puna, ʻai ʻauē, fakapō. Tonu ke toʻo ai ko e māʻolunga ko ē he lipe. Ko e pehē atu, ʻikai pē ke ha taha ʻe matamataʻi lava, ē. Ko e foʻi puna eni ʻe tolu mo nau tuʻi pē nautolu. ʻIkai ke ʻalu ke, mo nau tuʻi mai pē ʻakau. ʻIkai ke he lipe maʻu, sai ange pē nautolu he taimi ke puna, ē. ʻIkai ke, ʻo ʻAtele, ʻAtele punakau. ʻAtele eni punakau. ʻAlu māʻolunga. ʻIa uē. Ē, ʻAtele, mana sai, mālōlō ʻetau punakau ke tāvaki. Hoko ʻetau punakau mo ʻetau puna māʻolunga ke tau lave ai. Moʻunga ʻŌlive, ʻia uē. Ko e mei, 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 mei. Kae kehe, ʻoku ou fie sio ha puna ʻa Liahona. Mahalo kuo ʻosi mate pē ʻa Liahona, naʻe ʻi ai ange ko e ke. Kau leka kehe ni ʻo fetongitongi, teʻeki ʻasi ange ha foʻi tā ʻo Liahona Puna. ʻO e Tonga lele foki ngaahi field event ʻi loto he taimi ni. Sika mai. Sai e foʻi sika ko eni. Fakafofonga ia pea mei Lavengamālie. Neongo ʻikai ke fuʻu lōloa ʻene sika, ka ʻoku lau ʻene sika ʻana, ʻe fua mita ʻene sika ʻana ia. ʻE. Ko e tau talitali ko ia ki he 200, ʻe maʻu mālie mai 200 he taimi ni. ʻA ia ʻoku tau kamata eni pea mei he Midget Girls. ʻE tau 200, kamata pea mei he Midget Girls. ʻEi, ko e fakafofonga pea mei Liahona ʻoku luelue ake ko ē. ʻE, Puna Māʻolunga, Puna Māʻolunga. Puna Māʻolunga, fakafofonga pea mei Liahona. Sitepu ʻe taha ki mui, sitepu ʻe taha ki muʻa, sitepu ʻe ua ki mui. Haʻu, taha, ua, tolu, manga, ʻalu! ʻIa ue fakapō. Fehiʻa masiʻi hono uma. Kae kehe, teuteu atu eni ki he tau lele mita 200. Maʻu mālie atu e tau fānau Midget Girls ʻi he taimi ni. ʻO Lavengamālie, ʻo ʻikai, ʻikai, ʻikai. ʻIkai ke lava lelei ʻa Lavengamālie. ʻI he mita ko ē 200, mita ko ē 200. ʻOku ʻi ai ʻa e Midget. ʻEi. Kamata ʻaki ʻa e Midget Girls. Teuteu atu ko ia ʻa e Midget Girls. Ko e lele hiti kotoa pē eni, lele tesi kotoa pē eni. ʻA ia ko e mita ʻe 200. ʻA e Midget Girls. Ko eni ko e lele 200 eni Midget Girls. ʻA ia ko e Ko e boys ia. Ia ngai ke Midget Girls. Good mark. Good set. Nau toe tuʻu ki ʻolunga. Nau toe tuʻu ki ʻolunga. Midget Girls. Piti ʻuluaki ko ia ʻa e Midget Girls. Oh. Junior ʻi lalo. ʻIo, ko e fainolo eni ia. Oh, ko e fainolo eni ia, ē. ʻIo, ʻio, ko e fainolo, fainolo eni ʻa e Midget Girls. Lele fainolo eni Midget Girls. ʻO, ko e sio ko ʻenau taimi ʻoku ou sio mai ko ē. ʻA ia ko e taimi Liahona. Liahona. Taimi 29 ʻi ʻolunga, ko Government Middle School. Ē, ko e ongo taimi lelei taha ia ko ē he taimi ni, ē, ko e lele fainolo, ko e fainolo eni. Fainolo eni 200, ʻa ia ko e ʻOfa Moʻui he Loto, pea mei Vahekolo, laini fika ua ko ia Jessica Vainikolo, pea mei Liahona, ʻoku ʻi ai pea mo Langakali Peni, pea mei Hahake, ʻa ia ko ia ʻoku Middle School, ko ia ʻoku taimi lelei taha, ʻoku ʻi heni foki, pea mo Kasilita Tuʻakalau, pea mei Moʻunga ʻŌlive, ʻoku ʻi ai ʻa Tiulupe Tali, pea mei Government Middle School, ʻoku ʻi ai pea mo Sikini Taulama, pea mei Tailulu, heni pea mo Liahona, ʻa ia ko Fakaʻiloa-Tuʻu, Kaylin Fakaʻiloa-Tuʻu, pea Kuini Sālote leva pea mei tuʻa, ʻa ia ko Loloahi Hakofa. Ko ia ko nautolu ko e lele fainolo eni, ʻa e lele mita 200 ko ia, ʻa e Midget Girls. Lele fainolo mita 200 Midget Girls he taimi ni. Kātaki Tonga High ka mou feinga hake ki tuʻa, he kuo ʻosi maau e 200 ke nau haʻu ʻi he track he taimi ni. ʻIo, Tonga High, fai mo mou meʻa ki tuʻa, kuo ʻosi maau e lele mai 200. Teuteu mai 200. Lele fainolo ʻa e 200. Taimi lelei taha eni ko e fakafofonga pea mei middle school. Ako lotoloto ko ia ʻa e puleʻanga. ʻA ia ko Langakali. Sekone 29.34. Sekone 29.34. Hoko ki ai ʻa Liahona. Sekone 29.67. Sekone 29.67. Pea toenga leva ko e taki sekone ʻe 30. ʻA ia ko e lelei taha ko e sekone ʻe 30 ko e. On the mark. Can be either. That's it. Be anyone. Pea fānau taimi ni, nau mavahe fakataha mai. ʻOma ʻaupito Saka Liahona pea mei tuʻa he taimi ni, pea foki ki he fakafofonga ko ia, pea mei he middle school. Middle school mai mei loto Liahona, Kuni Sālote pea mei tuʻa he taimi ni, middle school eni loto he taimi ni. Middle school mai mei loto taimi ni, Liahona pea mei tuʻa, middle school mai mei loto taimi ni, Liahona pea mei tuʻa. Tangutu ki lalo. Taʻahine ko eni. ʻOkei, middle school mai mei loto taimi ni, Liahona. Middle school Liahona, Hahake Liahona, Hahake Liahona. Taimi lelei taha pē ia, Hahake Liahona, Hahake Liahona. Aʻu mai ki he tepi, ʻuluaki mai ʻa Hahake, ua mai kia Liahona, tolu mai leva Vahekolo. ʻA ia ko ia pē, fakafofonga ko ē pea mei Hahake, ʻa ia ko Langakali Peni, ʻuluaki pea mo e koula, ua mai pē ʻa Liahona, taimi lelei taha pē ia, ʻa ia ko Caitlin Fakaʻiloatuʻu pea mei Liahona. Pea tolu mai leva kia Vahekolo, ʻa ia ko ʻOfa Moʻui he loto. ʻO ia mālie ʻaupito, ʻaupito e lele ko eni, ʻa ia ko e lele final ia. Lele final ia, ʻa e lele final ia, ʻa e Midget Girls. Tau teuteu atu eni ki he fainolo ʻa e lele mita 200 ʻa e Junior Girls. Leini ʻuluaki ʻoku lele pē mei ai ʻa ʻAna Malia Sipoki Vahe pea mei Tonga High School. Ko e leini ua ʻoku lele mei ai ʻa Susia Kaufusi pea mei Tailulu, leini tolu ko Orion Liutai pea mei Liahona. ʻEua High School ko Lingipole Fakautoki pea mei ʻEua High. Ko Lotana Kiu pea mei ʻEua High. Ko Manusiu Vea pea mei Liahona. Pea foki kia Lealofi Tongotea pea mei he ako lotoloto ko ē Uēsiliana. Ko ʻUngatea Foliaki pea mei Tailulu. Ko e taimi lelei taha eni. Nau meimei tatau mai pē. Pea fānau taimi, nau mavahe mai taimi, toe mita 180, pea make tepi taimi ke taki mai ʻa ʻEua he leini ko ē loto. Lingi Fakautoki pea mei he leini ko ē loto, nau manga mai taimi, toe mita 80, pea ko e tepi, nau kei mata tatau mai pē, mavahe mai ʻEua. Mavahe mai ʻEua he taimi, nau aʻu mai taimi, toe ko e mita ʻe 60. Kei taki mai pē ʻa ʻEua, ua mai kia Liahona. Aʻu mai he taimi ki he mita ko ē 30 he taimi kei taki pē ʻa ʻEua, ua mai kia Liahona, tolu ʻa Liahona. Fā mai ʻa ʻEua. Koula ki ʻEua, koula ki ʻEua, kia Lingipele Fakautoki. Pea mei ʻEua. Ko ia, ko e koula ia, koula ki ʻEua kia Lingipele Fakautoki, ko e taimi lelei taha pē ia. ʻA ia ko e sekoni 28.16. Fekau ai ke fakafofonga ko eni pea mei Liahona, hangē kiate au ko Liutai, ko ʻOlin Liutai pea mei Liahona ko e 28.42. Ko e taimi, ongo taimi lelei taha pē ia, ʻoku ʻikai ke toe ha liliu ʻi heʻenau haʻu ko eni, toki tolu hifo kia ʻEua. Siliva pea mo e polonise ki he ʻapiako māʻolunga ko ē ʻa Liahona, ka ko e koula, ka hoa atu ia, ʻave ia ki he funga fonua ki ʻEua. ʻAve atu he ʻOne Mato ki ʻEua, fakafolau atu ki ʻEua ki he Tauranga Nafanua ko Ikuna. ʻA ia ko e Junior Girls ia, koula, siliva pea mo e polonise. Koula ki ʻEua, siliva ki he fakafofonga ko ē pea mei Liahona, pea toki polonise leva ki Liahona. Maʻa lahi pehē ia ʻEua ia. ʻEua for life. ʻEua Zealand. ʻOua. Tāvale atu ʻa ʻEua he foʻi lele ko ia. ʻA ia ko e hoko atu eni ki he lele final ko ia ʻa e Intermediate Girls. Intermediate Girls. ʻI he taimi ni. Leini fika ʻuluaki ko ai ʻa Tailulu. Ko Vika Mafi. Leini fika ua, ʻoku ʻi ai Lavengamālie, ko ʻAvea Leapai. Leini fika tolu ko ai ʻa Haʻapai, Lusia Loni. Leini fika fā, ʻoku ʻi ai ʻa Vasalai Feleti, pea mei Tonga High. Leini fika ono, ʻoku ʻi ai ʻa Tapaita Satini mei Tonga High. Leini fika fitu, ʻoku ʻi ai ʻa Meliame Pangai, pea mei Liahona. Pea ko e leini fika valu leva ko ē ʻa Manatu Hafoka, pea mei Kuini Sālote. Ko e taimi lelei taha eni. Ko e fakafofonga ko ia pea mei Tonga Hai. ʻA ia ko Vasalive Feleti. Ko ia ko e fakafofonga lelei taha, ko e taimi lelei taha ia. On the mark. On the mark he taimi ni. Lele final, mita 200 ʻa e intermediate girls. Lele final. ʻAi pē ʻo kaikai lelei. Lele final ʻa e intermediate girls he taimi ni. On the mark. Lele final mita 200 intermediate girls he taimi ni. Pā e fana taimi ni, nau mavahe fakataha mai pē. ʻOma pisa taka Liahona pea mei tuʻa he taimi ni, Liahona pea faka ki Tonga Hai pea mei loto taimi ni, Liahona Tonga Hai, Liahona pea faka fakafofonga pea mei Tonga Hai, ʻAli Vaivai pea mo Haʻapai, Haʻapai, Tailulu pea mei loto taimi ni, piko mene, mita 120, ʻe taki mai pē Liahona, taki mai pē Liahona he taimi ni, Liahona pea Tonga Hai, Liahona Tonga Hai, Tonga Hai, Liahona, Liahona Tonga Hai, Liahona Tonga Hai, Liahona Tonga Hai, Tonga Hai, Haʻapai pea mei loto taimi ni, toe mita 20 ko ke tepi, Liahona, Liahona Tonga Hai, toe mita 10 ke tepi, Liahona Tonga Hai, ʻuluaki mai Liahona, ʻuluaki mai Liahona. ʻA ia ko e fakafofonga pea mei Liahona, Meliame Pangai, ʻuluaki pea mo e koula, ua mai ki ai ongo Tonga Hai, ʻa ia ko Vasalive Feleti, pea mo Tapaita Satini. ʻOua, Liahona, ko e ʻapi fakalata, manongi hono ʻea, fakangalongataʻa, koula, ʻe ua. ʻUluaki Liahona pea mo e koula, ua mai Tonga Hai, tolu mai pē Tonga Hai. Lipe. Naʻa honi ʻoku toho pē Tonga Hai mo Liahona. ʻAi pē ke mau loto mo e hiva ko e ʻapiako ko e kehe taimi naʻa nau ikuna ai, Lipe. Ko e taimi pē ko ē ʻe ikuna ai he fakamatala te u hivaʻi. ʻOua ʻai ke hiva ʻataʻatā pē ko e ʻapiako Liahona. ʻUhinga pē ko Liahona pē naʻe ʻomai ʻetau kai ʻaneafi. Sio ange pe ko fē kolisi e fafanga ʻaho ni pe te aʻu mai haʻatau meʻakai pe ʻikai. ʻOua, Soni, ʻe kai koe. Kai ke. Kai koe. Okay, okay. ʻAi ē, ʻuluaki ʻa Liahona, ko e taʻahine ko Meliame Pangai. Ko ia ʻoku ʻuluaki ʻi he taimi ni. Tuku pē ʻi lalo, tuku pē ʻi lalo ʻa ʻIlala. Ko ia. ʻUluaki ʻa Liahona, tau hoko atu eni ki he Open Girls. Open Girls? Okay, okay. Open Girls. Tau hoko atu ki ai. Leini fika ʻuluaki ko ʻEua. Ko ʻAtelaite Taufoʻou. Leini fika ua ko Takuilau, ko Miliana Manumuʻa. Leini fika tolu ko ia ʻOtolata Mafi pea mei Tupou Hai. Leini fika fā ko ia Peleʻunga Mafi pea mei ʻAfoʻou. Leini fika nima ko ia Kalolaine Loni pea mei Haʻapai. Leini fika ono ko ia Florence Hakalo pea mei Kuini Sālote. Leini fika fitu ko ia Nanise Loni pea mei ʻEua. Pea ko e leini fika valu ko ia Camille pea mei Kuini Sālote. Open Girls. Te u kiʻi kau ki ʻEua heni he foʻi lele ko eni. Kātaki atu e kau fanongo, ko e tangata ko ē te ne fakamafola atu e foʻi lele ko eni ʻe kau ki ʻEua. ʻE kau ki ʻEua. Pe ʻEua, pe tolu, pe fakamuimui taha ʻEua, ka ʻe ʻEua. ʻOku ou tui au, ko ʻEua te ne maʻu e lele ko eni. Ko ʻeku tui fakapapau, hangehangē kiate au ko ʻEua te ne maʻu e foʻi lele ko eni. ʻEi, tamai Soni ki Haʻapai. Fakahinehine atu ʻetau tepi. Toe eni ʻetau starter. Soni, Tonga naʻe ʻosi e vaʻa kau kau hala. On your mark. Set. Pā e fana taimi ni, nau mavahe fakataha mai pē, ʻoma pita saka Kuini Sālote, ʻEua pea mei loto taimi ni, ongo Kuini Sālote mo e ongo ʻEua, pea foki Haʻapai, Haʻapai, ʻAfoʻou, ʻAfoʻou, pea foki fakafofonga ko ē pea mei Moʻunga ʻOlive, Moʻunga ʻOlive pea mei loto taimi ni, Haʻapai, Haʻapai, taki mai Haʻapai, Haʻapai, Haʻapai Kuini Sālote, Haʻapai Kuini Sālote, Moʻunga ʻOlive, pea foki ʻAfoʻou, Haʻapai Kuini Sālote, Haʻapai, Haʻapai, Moʻunga ʻOlive, pea mo ʻAfoʻou, Haʻapai, Moʻunga ʻOlive, mo ʻAfoʻou, falaka mai Moʻunga ʻOlive, toe mita 50. ʻUluaki ʻa Moʻunga ʻOlive, ua Haʻapai, tolu mai ʻAfoʻou. ʻOua. Ko e fakafofonga ko ē pea mei Moʻunga ʻOlive, ko ʻene kui tolu pea mei ʻEua. Hangē ko e lave atu ko ē ki ai, Soni, ʻoku ʻi ai pē ʻene konga ki ʻEua, ē? Pea ko ia ai, Moʻunga ʻŌlive ʻEua, ko ia naʻe ʻuluaki. Ofi ia ki, ʻio, ʻio, kolosi ofi atu pē ki ʻEua, ē? Ok. ʻUluaki mai Moʻunga ʻŌlive. ʻIkai. Aʻu mai taimi ni ki he fainolo ko ia mita 200 ʻa e tamaiki fefine lalahi, pe ko e senior girls. Leini ʻuluaki, lele mei ai ʻa Tonga High School, lele mei ai ʻa Anita Hūfanga. Leini ua ko Lusia Manuʻa, Takuilau. Takuilau ʻi he leini hono ua, ko ʻOtolata Mafi pea mei Tupou High he leini hono tolu. Ko Feleʻunga Mafi ʻApifoʻou, Kalolaine Loni mei Haʻapai, Florence Hakalo. ʻIkai, ko e senior eni ia, man, fakalau atu au ia ʻa e Anita Hūfanga, Lusiane Manuʻa pea mei Takuilau, Anita Hūfanga mei Tonga High. Ko Kaʻini Kapu Uavai Vaitai pea mei Liahona, ko Foliaki Sākopo pea mei ʻApifoʻou, Sela Pese pea mei Kuini Sālote, Lesieli Tai pea mei Tupou High, Richmond Sikaleti pea mei ʻEua, Malia Corpus Christian Loni pea mei Haʻapai. Nau lele ko eni ko e taimi lelei taha eni, ko e finemui ko ia pea mei he ʻapiako māʻolunga ko ia Liahona, ko e sekoni ʻe 28. Ko eni ʻe ʻikai, ko Lesieli Tai mei Tupou High, sekoni ʻe 28.31. Fika ua ki ai ko e 28.57. Pā fana taimi ni, naʻa mavahe mai, toe langa mai fakafofonga ko ia pea mei Liahona ko vave ʻaupito haʻu ia ko ia ʻa Pou High he leini ko ē tuʻa. Vave ʻaupito haʻu ko ia ʻa Pou High, toki langa mai Liahona, toe aʻu mai taimi ni ki he mita ʻe 120 he taimi ni, nau mavahe mai, ʻe fakalaka mai e fakafofonga ko ia mei Pou High, mavahe mai Pou High ia. Nau haʻu he taimi ni, vave mai mo e haʻu ko ia ʻa Tonga High. Nau haʻu he taimi ni, toe ko e mita 80, kei taki mai pē ʻa Pou High. Taki mai pē ʻa Pou High, fika ua mai ki ai ʻa Liahona, fika tolu mai ki ai ʻa Tonga High. Nau haʻu mai taimi ni, toe ko e mita ʻe 30 he taimi ni, taki mai pē ʻa Pou High, fika ua mai ki ai ʻa Liahona. Tolu mai ki ai e fakafofonga ko ē mei Tonga High. Tonu ʻaupito e starter ko ia e finemui ko ē mei Tupou High ʻe Lipe. Kiʻi mou tuʻua e fakafofonga ko eni pea mei Liahona. Ka ko naua pē taimi lelei taha. Sekoni ʻe 28.02, kae kehe. ʻUluaki ʻa Tupou High, fika ua mai ki ai ʻa Liahona, fika tolu mai ki ai ʻa e fakafofonga ko ia pea mei Tonga High. Nau lele mālie ia kuo fakahoko e fakafofonga ko ē pea mei Tupou High. Koula ki Tupou High. Koula ki Tupou High. Fika ua ki Liahona, fika tolu mai fakafofonga ko ē pea mei Tonga High. Lele mālie ia kuo fakahoko ʻe he finemui ko ia pea mei Tupou High. Pea ko e taimi lelei taha pē ia ʻo ʻenau lele hiti ko ia ʻaho Mōnite. Pea ki he fainolo ia ki he ʻaho ni, kae kehe tau teuteu atu tautolu ki he Midget Boys. Teuteu atu ki he lele Midget Boys. ʻAlu ki he tamaiki tangata, ʻa ia ʻoku fainolo pē mei heni lele mita 200. ʻIo. Ko Maʻafu Longopoa mei Toloa. Ko ʻEmosi Moala pea mei Hihifo, pea mei he ako lotoloto puleʻanga, Mathias Foliaki pea mei Tonga High. Ko Holiuti Poʻuha pea mei Haʻapai. Toloa ko Seiva Vailea, Siaoa Vailea, Nehumi Fihi, Taulanga, pea mei Liahona ko Tali Fatafehi, pehē foki ʻa Mamaloa Vailea. Ko e taimi lelei taha eni, ko e fakafofonga ko ia pea mei Tonga Side School. Mathias Foliaki, ko e sekoni ʻe 27.48. Sekoni ʻe 27.48. Ko e lele fainolo eni ʻa e Midget Boys, tamaiki tangata iiki ʻaupito. Pea mei he Kei ʻosi hinehina atu ʻetau tepi, toe pē eni ʻetau starter. Lele ko eni meimei vahevahe lelei pē ngaahi kolisi, talu e kamata mai pē mei he Midget. ʻA ia ko e ngaahi mētali ia, mita ko ia 200 ko e ngaahi mētali pē ia, foaki, maʻu ia ʻi he ʻaho ni. Kae kehe ka ko ʻetau vakai atu ko ē ki he fānau tangata, taimi lelei taha eni, hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, sekoni ʻe 27.48. Fakafofonga ko ia pea pā fana he taimi ni nau mavahe mai. Haʻu, vave ʻaupito e manga mai ko ia ʻA e ako lotoloto ko e puleʻanga ʻe leni ko ē ʻi tuʻa mo Toloa, haʻu ʻa Toloa ʻi loto. Haʻu ʻa Liahona ʻi tuʻa, nau aʻu mai taimi ki he mita 120 taimi, hangē tau fakalaka mai fakafofonga ko ē pē mei Liahona. Haʻu mai Liahona ʻi muʻa taimi, nau haʻu, ua mai ki ai, vave mai, haʻu e fakafofonga nau, toe mita 80 taimi, kei taki mai Liahona. Haʻu mai taimi ki he mita 60 taimi, kei taki pē Liahona, ka vave tuli hake ko e fakafofonga mei kovameni, aʻu mai taimi, laka Liahona, ua mai ki ai ʻa Hahake, tolu ki he fakafofonga ko ia pea mei Hahake, 2 Hihifo, 2 Hihifo. Koula maʻa ia ki he ʻapiako māʻolunga Liahona. Koula maʻa ki Liahona, fika ua hifo ki ai ʻa e fakafofonga ko ia pea mei Hihifo, toki fika tolu hake Hahake. Lele mālie ia fakafofonga pea mei Liahona, hangē tā ko e hingoa ko ia ʻoku ʻomai heni. Neongo ko e taimi lelei taha ko e fakafofonga ko ia pea mei Matthias, mei Tonga High, Tonga State School, Matthias Foliaki, ko e taimi lelei taha ia. Ka ʻoku ikuna ʻa e lele ko eni he fakafofonga ko ē mei Liahona ʻe tali Fatafehi, ko e koula ia ki he ʻapiako māʻolunga Liahona. Maʻa lahi Soni, maʻa lahi. ʻIkai ke toe ʻi ai ha felāveʻi. Lele mai e kiʻi pēpē Liahona ia, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai e ʻofa ia. Maʻa vale, maʻa vale, Liahona ia kuo nau ikuna ʻa e Midget Boys, ka hoko atu eni ki he Junior Boys. ʻA ia ko e Junior Boys. Junior Boys, okay. Ko e lane fika ʻuluaki ko ia Vaimoana ʻAhoafi. Pea mei Takuilau, lane hono ua ko ia Touʻanga Fasiʻeki, pea mei Tonga State School. Lane hono tolu ko ia ʻOuileni Liutai. Ko e girls ē ia. Junior Boys, ko eni, Junior Boys. Lane fika ʻuluaki ko ia Haʻapai, ʻa ia ko Tuʻuta Pua. Lane fika ua ko ia Pita Taufa, pea mei ʻAfoʻou. Lane hono tolu ko ia Siaosi Toutai Mafi, pea mei ʻAtele. Lane fika fā, ʻoku ʻi ai ʻa Teai pē mo ʻAtele, lane fika nima, ʻoku ʻi ai ʻa Toloa, lane fika ono, toe Toloa pē, lane fika fitu, ko Paea Mafi, pea mei Liahona, pea fika valu leva ʻIsileli ʻAholelei, pea mei Tonga High. Ko e taimi lelei taha heni, ko e fakafofonga ko ia, pea mei ʻAtele, ongo fakafofonga ko ia, pea mei ʻAtele. Fana taimi ni, nau mamahi fakataha mai. ʻOma Pisaka Toloa pea mei loto taimi ni, Toloa pea mei ongo ʻAtele, Toloa pea mei ongo ʻAtele pea mei loto, pea foki Tonga High, Takuilau, Liahona pea mei loto pea mo Toloa pea foki Tonga High. Haʻu mai ongo ʻAtele, taki mai ongo ʻAtele he taimi ni, ʻAtele Toloa, ʻAtele Toloa, ʻAtele Tonga High, Takuilau, Liahona pea mei loto taimi ni, ongo ʻAtele, ʻAtele Tonga High, Takuilau, ʻAtele Tonga High, Takuilau, ʻAtele Tonga High, Takuilau, ʻAtele, ʻAtele Takuilau Tonga High, ʻAtele Takuilau, Takuilau, ʻAtele Tonga High, ʻuluaki mai ʻa Takuilau, ua ʻAtele, tolu mai ʻa Tonga High. ʻUluaki ʻa Takuilau, ʻa ia ko fakafofonga ko ē pea mei Takuilau, ʻa ia ko ʻA ia, ʻikai ke maʻu pau ke fakafofonga ko ē Takuilau, ko ʻuluaki ʻa Takuilau, ua ʻAtele, tolu mai leva Tonga High. Lele mālie ʻaupito, ʻaupito ia, fakahoko fakafofonga ko ia, pea mei Takuilau ʻi he houa ni, ʻuluaki pea mo e koula, ua pea mo e siliva, ʻAtele, tolu leva ki ai Tonga High. Ke te u ʻalu atu eni ki he lele final, mita ʻe 200 ko ia ʻa e Intermediate Boys. Mālō Lipe, ko e lele eni ʻa e Intermediate Boys, e tamaiki tangata lotoloto. Pea ko e final eni mita ko ia ʻe 200. Final mita ʻe 200, leni ʻuluaki, leni mei Sione Kiu pea mei ʻEua. Poasi Tuʻipulotu pea mei Takuilau he leni hono ua. Sione Makafoa pea mei he ʻApifoʻou College ʻi he leni hono tolu. Pea foki kia Sosefo Fakalemani Maile pea mei Toloa. Tupou High School ko Talitali Kolomalu, Liahona High School ko Makamaile Fakahokotau. Pea mo Toloa ko Sione Vakatā. Taimi lelei taha eni ko e fakafofonga ko ē ko Sosefo Fakalemani pea mei ʻAtele ko e sekoni 23.55. Leni ʻuluaki ko Sione Kiu pea mei ʻEua. On your marks. Fakatatau ki he lisi ko eni, kau hala hono fokotuʻutuʻu mai ko eni. Kiʻi fehālaaki pea mo e anga ko ia e fokotuʻutuʻu mai. Kae kehe, on your marks. Toloa ʻi he leni ko ē ʻi tuʻa. Pā he fana he taimi ni, nau mavahe kotoa mai, vave hū mai ko ia ʻa Toloa he leni ʻi tuʻa. Mo Liahona kau vave haʻu ko ē ʻa ʻAtele. Talimani mai ʻAtele, ko e taimi lelei taha pē ia, nau ō mai taimi he taimi 120 Tanimi, fakalaka mai ʻAtele. ʻI Toloa, nau aʻu mai he taimi ki he mita 80, nau toho maʻa mai. Haʻu Tanimi, haʻu ki he taimi kei taki mai pē ʻa Toloa ia. Taki mai ʻa Toloa, haʻu mai ki ai pea mo Moka ʻOlive, kau mavahe mai ʻAtele, mavahe mai ʻAtele. Fakafofonga ko ē pea mei ʻAtele. Haʻu mai pea mo ʻAtele, Moka ʻOlive, Toloa. Lele mālie ʻaupito eni ʻe Lipe. Tatau tefito ki he fakapekiki mai fakafofonga ko eni mei Moka ʻOlive. Mei Moka ʻOlive. Naʻa mei tangi fakafaikehekeheʻi pē naʻa aʻu mai ko ē ki he tepi, ʻe Filipe. Ko Tupou Hai, ko e kātaki mei Tupou Hai. Ko naua pē ko e taimi lelei taha ko e 24, sekoni 24, ko eni 30, ē. Ka ko e ʻikai. Ko ia. Ko naua, ʻuluaki ua, ʻa e ongo taimi lelei taha pē. Ko ia, ko ʻetau hoko atu eni ki he lele ko ia ʻa e hā eni, Open Boys. Hoko atu eni ki he lele ko ia ʻa e Open Boys. ʻA ia ko e Open Boys. Leini fika ʻuluaki ko ia ʻa Koaneti Taufa. Pea mei Haʻapai, leini hono ua ko ia ʻa Antonio Halasima, pea mei ʻApifoʻou, leini hono tolu ko ia ʻa Petelo Naniseni, pea mei Moʻunga ʻOlive, leini hono fā ko ia ʻa Tevita Kilioni, pea mei ʻEua, leini hono nima ko ia ʻa Fehikitaki ʻUnga, pea mei Tupou Hai. Ono mā, pā e fana taimi ni, nau mamahi fakataha mai pē he taimi ni, pea mei 200. Ō mai pisi ʻatake ko ia fakafofonga pea mei Toloa pea mei tuʻa, Toloa pea mei loto, pea foki ki ʻEua, ʻEua pea mo Lavengamālie, ʻEua pea mo Lavengamālie. Fakafofonga ko ia pea mei Tupou Hai, Tupou Hai pea mei loto taimi ni, Tupou Hai, Tupou Hai, ʻEua, Tupou Hai, ʻEua, Tupou Hai, ʻEua. Hiki mai Tupou Hai, hiki mai Moʻunga ʻOlive, Moʻunga ʻOlive, ʻuluaki mai Moʻunga ʻOlive, ua mai ʻEua, tolu mai leva Tupou Hai. ʻUluaki Moʻunga ʻOlive, ua mai ʻa ʻEua, tolu mai leva Tupou Hai. ʻA e fānau tangata ʻo Vāia, pe ko e Open Boys. Tau hoko atu leva eni ki he Senior Boys. Mei Moʻunga ʻOlive. Ko e Moʻunga ʻOlive, ua mai ki ai ʻa Tupou Hai, ʻa ʻEua, pea taki tolu mai ki ai ʻa e fakafofonga ko ē pea mei Tupou Hai. Fainolo eni lele mita ʻe 200 ʻa e fānau tangata lalahi, ko e Senior Boys, lele mālie eni Lipe. Fakafofonga ʻe ua pea mei Tonga Hai, ʻikai. Taha mei ʻApifoʻou, ua mei ʻApifoʻou, taha pea mei ʻEua, taha mei Toloa, ua mei Liahona, taha mei Tonga Hai, ʻe taha mei Sanitelu. Lele mālie ʻaupito eni. Taimi lelei taha heni ko e fakafofonga ko ia pea mei, ko ia, Christian Naisipola Tupou, sekoni 22.87. ʻIkai, ko e fakafofonga Melino Tafuna, mei Liahona ko e 22.68. Lolesio Sailosi mei ʻApifoʻou. Foʻi tolu ko eni ke siofi. Ua ko ē pea mei Liahona, pea mo Lolesio Sailosi pea mei ʻApifoʻou. Ngaahi taimi lelei taha ia ko ia ʻi he lele hiti. On your marks. It's set. Set. Pā e fana he taimi ni nau mavahe mai. Vave haʻu ko e fakafofonga ko ē pea mei Toloa. Vave hū mai pea mo Liahona he leini ko ē loto. Haʻu pea mo ʻApifoʻou he leini ko ē tuʻa, nau mata tatau mai he taimi ni. Nau mai taimi ni he toko e mita ʻe 80 he taimi ni kei taki mai pē ʻa ʻApifoʻou. Ua mai ki ai Liahona. Haʻu ke mata tatau mai ki he tepi. Haʻu Liahona. Liahona ʻApifoʻou. Liahona ʻApifoʻou. Nau mai taimi ni. Falaka mai ko Liahona ia. Falaka mai ko Liahona. ʻUluaki mai Liahona. Ua mai Liahona. Tolu mai ʻApifoʻou. ʻE, Lipe. Ko e toe pou ai ki Liahona. ʻIlonga ʻaupito e haʻu ko ia e ongo fakafofonga ko eni pea mei Liahona. Naʻe ʻuluaki ua mai pē, Filipe. ʻUluaki, pea mo e koula, pea mo e siliva, pea ko e tolu ko e fakafofonga ko eni pea mei ʻApifoʻou. Lele mālie ia ʻa e Senior Boys. Lava ia e fainolo ko ia mita 200, pea mo e koula ki Liahona, siliva ki Liahona, pea ko e polonise, kaihaʻasi ia ʻe he fānau ako ko ia pea mei he Lalo Kāsia. Lele mālie ia kuo fakahoko ʻi he Senior Boys, lele fainolo, mētali koula, mētali siliva, mo e mētali polonise ʻi he lele ko eni. Mahino ko e ʻuluaki, kaihaʻasi ia ʻe he matāpule ko Christian Naisipola Tupou, pea ko e ua, ko Melino Tafuna pē pea mei Liahona. Ko e fika tolu, ko ʻUna Latiume, pea mei he Kolisi ʻApifoʻou ia. ʻApiako Māʻolunga ko ia Kolisi ko Tupou, Henele 3. Naʻe kau mo ia he taimi lelei, ka ko e taimi lelei taha pē eni ʻa e foʻi toko tolu ko eni, naʻa nau toki taimi sekoni 22 kotoa, sekoni 22.77, sekoni 22.68, ko Melino Tafuna ia, pea 87 leva. ʻA ia ko e taimi lelei taha, Melino Tafuna ko ia naʻe ua. Pā e fana he taimi ko Nesinolo eni ia. Haʻu ʻenau mavahe toko fā pē taimi ʻApoʻou. Haʻu ʻApoʻou ʻi muʻa, muʻa ʻaupito, vave ʻaupito, tunu pē kia Lavengamālie. Nau pē taimi ki he toki ko e mita 120, ʻApoʻou, Lavengamālie pea mo ʻEua. Pea mo Sanitelu, nau haʻu he taimi. Mita ko ia ʻe 80 he taimi, kei taki mai pē ʻApoʻou. Kei taki mai pē ʻApoʻou. Ua mai kia Lavengamālie, tolu mai kia ʻEua. Haʻu mai fakafofonga mei ʻApoʻou ko e Nesinolo eni. Haʻu mai ki he tepi. Fika ua mai ki ai ʻa Lavengamālie. Toki fika tolu mai kia ʻEua. Pea fika fā mai e fakafofonga ko ia. Pea mei he ʻilo. Ko e foʻi palani hina pē, teʻeki ai ke fuʻu mahino. Naʻe poko pē ʻa e kautaha sipoti ko eni ʻoku nau lele mai mei ai. Lele mālie ia. ʻAi, toe puna e fakafofonga ko eni pea mei Lavengamālie, puna ʻakau ʻo lava lelei ia Lavengamālie. ʻA ia ko naua mo Toloa ko ʻenau meʻa e puna ʻakau, ē. Tau teuteu atu eni, ei. Ko e hā eni ia? Nesinolo? Toloa pē mo ʻAtele ʻoku nau feʻauhi mai eni. Nesinolo, ʻoku ʻi ai mo e tailulu, ʻio hangē ʻoku ʻi ai mo e tailulu ʻe taha. Ono mā. Set, go, pā e fana he taimi, mavahe mai. Vave haʻu ko ia Toloa he leini tuʻa, mo Toloa he leini loto. Ko e foʻi toko tolu Toloa eni muʻa. Toloa, Toloa, foʻifoʻi ʻunga, foʻifoʻi ʻunga mai ʻa Toloa. Nau aʻu pē taimi ki he mita ko e 80, kei taki mai Toloa ʻe taha, ua mai Toloa ʻe taha, tolu mai Toloa ʻe taha, fā mai tailulu. Mata, mata, hangē ʻoku nau fakahelehele kosi mai ko ia Toloa. ʻUluaki Toloa, ua Toloa, tolu Toloa. Pā tailulu, nima maʻa ʻAtele. Lipe, foʻifoʻi ʻunga mai haʻu ko eni. Foʻifoʻi pulu. Hā e tau ʻiveni hoko, hā e tuʻu e ʻea ke kahaʻu, Lipe. Ok. Hētolo, mita 300. ʻO fainolo, ko ena kuo ʻosi fokotuʻutuʻu pē hētolo. Hētolo. Ko ia hētolo mita 400. Hētolo mita 400. Hētolo mita 400 ʻa e intermediate. Manatuʻi ko e inter pē eni ia, Filipe. Tau teuteu atu eni ki he hētolo mita 400 mo e mita 300. ʻA e intermediate girls pea mo e intermediate boys. Teuteu atu eni ki he hētolo mita ʻe 400 mo e mita ʻe 300, ʻa e intermediate girls pea mo e boys. ʻA ia ʻoku mahino pē ʻa e Teuteu atu eni ki he hētolo mita 400 ʻa e ʻOiauē. Ko ena masiʻi ia tō ki tuʻa mei fakamolū. ʻĀmani ē. Hoti pē lau. Hoti pē. Lele mālie ia kuo fakahoko ʻi heʻetau fainolo ko ē mita 200 ʻe Filipe. Pea foki ki heʻetau fainolo ko ē mita ʻe 300, ʻe mita 800. Tau teuteu atu eni ki he hētolo, ko eni ke fai hono. Ko ia, tō, ʻoku kiʻi taʻofi ʻa e funa ʻakau. Tō e talavou mei Lavenga, tō ia ʻi tuʻa he fakamolū. ʻA ia ko e sio atu, ko e feinga pē ʻoku maʻu atu mo ne tau he tapaʻi fakamolū, ʻo tau he ʻuluaki. ʻA ia ko e ngā ko hono tapaʻi kete, ko Fakamālō ai pē foki ki he ngaahi kautaha ko ia ʻoku nau anga lelei ʻa e fakahoko hangatonu atu ʻa e fakahohaʻa ko eni. Pea mei he Paʻake Teufaiva, ʻa e ngaahi ngaahi kautaha ko ē ʻoku nau anga lelei ʻa e fakahoko hangatonu atu pea mei he Paʻake Teufaiva ʻa e sipoti hono 96 ko ia ʻa e ngaahi kolisi ʻo Tonga ni. Lala, pē tau kau sponsor. Ko ia ko e hanga, mātuʻaki hanga lelei ngaahi kautaha ko eni, tau tatali ko ia ki he hētolo, ke fai hono set up ʻetau hētolo. Fakamālō ai pē muʻa ki he ngaahi kautaha ko eni, fakamālō ki he Five Star Finance pea mo e Five Star Construction. Pea foki e Masila Mea Motors. Five Star Finance pea mo e Five Star Construction ʻe Lipe. ʻE Lala, ko e Five Star, nau lava lelei haʻo faʻahinga fiemaʻu paʻanga pē. Haʻo faʻahinga fiemaʻu he mau tafaʻaki ko eni ʻa e construction, mau langa. Lava lelei hono ngaohi ha fale, ngaahi fale lotu, ʻe ngaahi holo, tanu pea mo hono fakaleleiʻi ko ia ngaahi hala, ko mau tavi ʻo mautolu. Fetuʻutaki ki he 23429. Manatuʻi ʻa e Start Small. Start Strong, Start Small Dream Big, ʻoku ʻi ai mo ʻemau DJ. Feinga hake ʻo ʻai ʻemau DJ pea mo Start Small Dream Big. Kāinga Tonga, ʻi he teuaki ko ia fakamanatua e ʻaho ngaahi tamai pea mo e kuonga ngaahi faʻē. Kuo tuku mai ʻa e fakamaʻamaʻa tavale ia pea mei he kautaha Masila Mea Motors ʻo anga peheni. ʻI hoʻo fakatau kesi kotoa pē, haʻo meʻalele, ʻio, pea mei he kautaha, ʻe ʻi ai e ngaahi meʻaʻofa ko eni, ʻi hoʻo fakatau kesi, ʻe ʻi ai e faingamālie ke ke lēsisita taʻetotongi mo e kuata taʻetotongi, utu fonu hoʻo meʻalele. ʻE ʻi ai ko ia pē, ke ʻi ai pea mo e faingamālie ke ke fakafeitina paʻanga 500 pea mo falekoloa, mei he falekoloa ko ia ʻo e Longiteki ʻo e Funga Hihifo. Fakatokangaʻi ange ʻoku ʻikai ke ngata pē hono fakahoko ko ia e fatongia ki he meʻalele, ka ʻoku toe ʻi ai pea mo ʻemau tafaʻaki vala he tafaʻaki ko e muka. Ngaahi timi sipoti ko hoʻo taimi eni maʻamaʻa mo e ngaahi brand ko ia e muka mei he Masila Mea Motors. Manatuʻi ʻe Tonga kotoa ʻa e Tropical Taste. Ko e Tropical Taste, kapau ʻoku ke fiekaia hoʻatā, fiekaia he pongipongi, fiekaia he tina, feinga hake ki he Tropical Taste. ʻOku mau locate ʻi Pahu, hanga ki he community pea mo e Teachers College, ko e Tropical Taste. Ko e Simipata Grocery Store ʻi Longolongo. ʻOku faingofua kiate koe hoʻo fakatau. He ʻoku maʻu ai e ngaahi koloa kotoa pē, e koloa kiki ʻaisi, e koloa ko ē he kānita. Ko e meʻa tēpū he ʻoku ʻi ai ʻa e tā paʻanga ko ia, money transfer, ʻa e MoneyGram. Toho pē hoʻo paʻanga, afe ai pē he falekoloa pata, fakahoko ai hoʻo fakatau. Manatuʻi ʻa e Rico Hardware, Rico Hardware ʻi Tofoa, ʻoku mau hanga ki he hūʻanga atu ko ē ki he fea pē ko ē Tofoa. ʻOku maʻu ʻenau langa, ʻenau palama, ʻenau ʻuhila, ʻenau ke tōkanga. Ke ngata ai ʻoku toe maʻu ʻa e fanga kiʻi aluminium faliki ko ia ke faliki ʻaki ho double cab, taimi ʻoku maumau pe ʻoku popo, feinga hake ki he Rico Hardware ʻi Tofoa. Fiemaʻu paʻanga fakavavevave, kāinga ʻEua, kāinga e Funga Fonua mei ʻEua, ko ʻetau koula eni kuo tānaki atu he kolisi ʻEua, he tau timi sipoti mei ʻEua, pea kuo saute ai ʻa e Tameifuna Finance ʻo anga peheni. Ko e fiemaʻu pē ha paʻanga fakavavevave, hā pē ha faʻahinga koloa maluʻi kuo ke maʻu. ʻE lava lelei ʻo ʻoatu ha faʻahinga paʻanga, ke fiemaʻu ha faiʻaho, mali, putu, ngaahi meʻa fakapaʻanga fakasiasi, ha faʻahinga meʻa pē, Tameifuna Finance, mei Kolomaile ʻEua. A. Kauli and Sons, the bread for the kingdom. Mā, pani, mā kilimi, taimi ʻoku fakahoko ai ko ē ha kātoanga putu, kātoanga pē ʻoku fakahoko, ʻoku ke fiemaʻu e tafaʻaki ko ē mā mo e pani, feinga hake ki he A Kauli and Sons, ʻoku mau locate ʻi Puleʻoto ʻOtufanga ʻi fasi mo e afi, ʻoua ngalo mau meat pie, mau sausage roll, mo e mau fanga kiʻi meʻa melie ko ē te ke lava ʻinasi ko ē ai ko e A Kauli and Sons. Little Italy Restaurant mo e Accommodation. Kāinga Tonga, ko ʻetau pehē pē pizza pea mahino. Tuku kotoa hoʻo fakakaukau ki he Little Italy. ʻOku maʻu ai e kalasi kehekehe ko ia pizza. Fēfē Hawaiian, Meat Lovers, mo e ngaahi flavour kehekehe. Fai ʻemau tafaʻaki ko ē accommodation he ʻoku tuʻu pē Nukuʻalofa. ʻI hono ʻea e matātahi ʻoku fakalata. ʻOku maʻamaʻa pea ʻoku fakanonga hono ʻātakai. Little Italy, pea mo e accommodation. Spare Parts Zone. Mau locate e fanga Pilolevu, pea mo Spare Parts Zone. Tafaʻaki ko ē ʻa e kongakonga kehekehe ʻoku ke fiemaʻu ki hoʻo meʻalele. Kongakonga foʻou, kongakonga second hand. Te maʻu, te lava lelei pē ko ē te kumi ha meʻalele pea mei he Spare Parts Zone ki he ʻaho ni. Fakakaukau ki he moʻui lelei, ko e ika ko e meʻatokoni fika ʻuluaki ia ki he moʻui lelei. Sunrise Fishing ʻi Tuʻimatamoana, maʻu ai e kongokonga ika, foʻou toe mātuʻaki maʻamaʻa. Maʻu ai mo e ʻofukati, fēfē konga he ʻulu, kongokonga ko ē he ipu, mo e ngaahi kongokonga ika, ko e lelei taha, ko e Sunrise Fishing ʻi Tuʻimatamoana. ʻOua ngalo ʻa e One Dog Money Transfer. Kapau ʻoku ke fiemaʻu ke send sēniti, pe te ke tali mai ha sēniti. Pe ʻoku ke fiemaʻu ʻa e maʻamaʻa taha ko ē ke send sēniti ʻaki pe ko e tali ke sēniti, ko e One Dog Money Transfer. ʻOua ngalo ʻa e mau ʻinitaneti. Paʻanga pē 240 ke unlimited internet fai māhina kakato ʻe taha. ʻOku maʻu ia pea mei he Toko Wireless. Fakatou One Dog pea mo Toko Wireless ʻi he PTH, Pacific Timber and Hardware. Ka ʻoku ke fiemaʻu e pau, fakapapauʻi ia toho kahaʻu ʻoku ʻi ai e nonga, ko e Federal Pacific Finance pea mo e Insurance. Maluʻi hoʻo moʻui, maluʻi hoʻo meʻalele, maluʻi hoʻo ngaahi koloa, pea ʻe fana he taimi, nau takai mai, ko e hētolo eni ʻa e Intermediate Girls, nau takai mai he taimi, mita 250, hētolo mita 300 eni. Ko Liahona Heleni ko ē ʻi loto pea mo Tonga High pehē foki ki Kuini Sālote ki Takuilau. Naʻa ʻalu he taimi toe mita 180, kei takitaha Tailulu. ʻAlu hake ki ai pea mo Laungamālie, ka ko e ongo fakafofonga mei Liahona. Naʻa ʻalu hake Heleni ko ē ʻi loto. Naʻa ʻalu he taimi kei toe ko e mita 150 he taimi. Kei taki mai pea Tailulu. Ka ʻoku laka puna mai Liahona mo Lavengamālie. Laka puna mai Liahona mo Lavengamālie. Naʻa ʻalu he taimi kei mita ko ia ʻe 80 he taimi. Liahona mo Lavengamālie. Naʻa ʻalu he taimi, naʻa puna fakataha mai pē, puna mai Liahona, puna mai Lavengamālie. ʻOku vave haʻu ko ē ʻi tuʻa ʻa Poʻou, pea mo Tailulu Heleni ko ē ʻi tuʻa. Vave mai Liahona, puna mai Liahona. Haʻu mai ʻa Liahona he taimi, fakalaka mai ʻi Tailulu nau, ʻi Tailulu. ʻUluaki mai Liahona, ua mai ki ai ʻa Tonga Side School, ua ki ai ʻa Tailulu, toki tolu ki ai ʻa Tonga Side School. Koula ia ki Liahona, ua ʻa e fakafofonga ko ia pē mei Tailulu pea toki tolu mai ʻa Tonga Side School. Lele mālie ia, lele fainolo, ʻa e hētolo mita ʻe 300, ʻa e fānau fefine. Tau hoko atu eni ki he hētolo mita ʻe 300 ko ia, ʻa e hētolo ko ia ʻa e Open Girls, pea ka hili ia, te tau toki hoko atu pē ki he Senior Girls. ʻIo, tau hoko atu eni ki he hētolo fainolo ko ia ʻa e hā Soni? ʻEi, Open Girls eni, nau hētolo. Ko e fānau tangata ena ʻoku nau lue hake ki loto Soni. Mahalo nau inter pē. Intermediate boys, ē? ʻIo, ko e Intermediate Girls naʻe ʻosi ʻanenai. ʻAi mahalo ʻe puna inter kae ʻosi kae toki hiki e meʻa, ʻai hiki mahalo. Okay, okay. Intermediate boys. Mo e kiʻi afuafu mai ʻa Teufaiva he taimi ni, kiʻi mosimosi mai he taimi ni ʻa Teufaiva. Fakaʻuha ai pē he ʻaho ni. Lele fainolo eni ʻa e mita ʻe 300 hētolo ʻa e Intermediate Boys. Lele fainolo eni ʻa e 300 ko ia ʻa e Intermediate Boys. Uē, ʻoua toe ʻuha mai, pe ko e ʻuha mai ke tau fefeʻi. Lele 300 fainolo ʻa e Intermediate Boys, ʻoku fuka hinehina he taimi ni. Puka Hinehina, ko ʻenau maʻu mālie. Puka Hinehina he taimi ni. Puka Hinehina he taimi ni, ʻo ne mark. That's it. Toe tuʻu ki ʻolunga. Nau toe tuʻu ki ʻolunga. Ne nau toe tuʻu ki ʻolunga. Ē? Intermediate boys. Tō hifo e ʻuha he taimi ni ʻi Teufaiva. Hangē lau ko e motuʻa tō hotau tāpuaki ʻi Teufaiva he taimi ni. Pea ʻe ngaʻunu leva e kakai ki ʻolunga. ʻE feinga leva e kakai ʻenau ngaʻunu mai ki ʻolunga. Ko e meʻa pē ua. Ko e ngaʻunu ki ʻolunga, pe ko e ngaʻunu ki tuʻa. Fiemaʻu ia ke tau lōlō tolu mo lōlō fā pē ʻi ʻolunga ni. Kuo tō ʻa e ʻuha. ʻO ne maaki he taimi ni. Set. Paʻa fana taimi ni nau mavahe fakataha mai pē. ʻOma Pita ʻaki ko e fakamoʻoni Tonga Hai, he tolo mai Tonga Hai, he tolo mai pea mo Liahona, he tolo mai mo e ongo tolo pea mei loto pea mo e ongo ʻAtele pea mei loto he taimi ni. He tolo mai Liahona, Liahona tolo pea mo ʻAtele, Liahona tolo pea mo ʻAtele pea mo Tonga Hai pea mei loto he taimi ni. He tolo mai tolo pea mo ʻAtele, he 200 he taimi ni. Pe ko mai 200 he taimi ni. He tolo mai ʻAtele, he tolo Liahona, he tolo mai pea mo Toloa. Haʻu ʻele mita 150. He tolo mai ʻAtele, he tolo mai Toloa, he tolo mai pea mo Liahona. Aʻu mai ni ki he tolo ko ia he mita 110. He tolo ʻAtele, he tolo mai Liahona pea mo Toloa. Toe mita 80 ko ia ki he tepi he taimi ni. He tolo ʻAtele, he tolo mai Toloa, he tolo mai pea mo Liahona. Toe mita 50, hiki mai ʻAtele, hiki mai ʻa Toloa, hiki mai Liahona. He tolo mai ʻa ʻAtele, ʻuluaki mai ʻa ʻAtele pea mo e koula. Ua mai kia Toloa pea mo e siliva. Tolu mai leva Liahona pea mo e polonise. ʻAtele ki ai, ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa, ʻoua mate maʻa Tonga. ʻAtele ki ai, Lailaione ki ai, ʻoua Punga Mana Moʻui ia. Nautolu ʻuluaki, ʻuluaki ʻa ʻAtele, ua mai ʻa Toloa, pea toki tolu mai leva kia Liahona, maʻamaʻa lahi ʻAtele ki ai, kulokula ki ai. Soni! Tau hoko atu eni, ko ʻetau ʻalu eni ki he Open Girls, ko e senior. Mita 400. Senior. Senior ni, ē? Mita 400. ʻAi kapau ko ia ʻe 400 ʻe kamata ni, ē? ʻIo, kamata ni, nau hiki mai ki heni, mita 400. ʻAi, nau hiki mai ki heni, ē? ʻOsi ʻa e intermediate boys ia, pea mo e intermediate girls. ʻOsi ʻa e intermediate girls pea mo e boys. Nau hiki mai leva ki heni, kamata mai senior, ē, nau mita nautolu ʻe 400. Mita 300 pē ʻa e fānau tangata lotoloto pea mo e fānau fefine lotoloto. ʻE toenga, nau haʻu nautolu ki he 400. Soni, pea tau fakaʻosi ai pē ʻa ʻetau sponsor, ʻoatu eni fakamālō ki he Vodafone Pacific. Vodafone Pacific, manatuʻi ʻetau fika telefoni ko e Vodafone, ko e 8885216, pe ko e 7710219, pea ʻoku ʻi ai ʻemau tēniti ʻi lalo pē Teufaiva he tafaʻaki pē ʻo e tikite, pea ʻoku mau locate pē mo e 88.6 ko ē ʻi Teufaiva, pea mo e Vodafone Pacific, pea ʻoua ngalo, ʻa e PTH Pacific Gym and Hardware, naʻa nau langa, naʻa nau palama, naʻa nau ʻuhila, naʻa nau ko e tōkanga, ʻoku ʻi ai mo e mohenga foʻou, ko e PTH Pacific Gym and Hardware. Fiemaʻu paʻanga fakavavevave, ki haʻo mali, ki haʻo putu, ki haʻo faiʻaho, pe ko e kavenga ko ia ʻa e siasi, ʻoku taha pē tali ki ai, ko e Taʻai Finance, Taʻai Siale Finance, pea mei TQ. Kāinga Tonga, ʻoku mau maluʻi ʻaki ʻa e meʻalele mo e koloa fakatonga. Tupu mei he lahi ko ia e ngaahi fiemaʻu, ʻoku mau feinga ai ke fakakakato mo feau hoʻo ngaahi fiemaʻu, ʻi he sēvesi mātuʻaki maʻamaʻa, pea toe ʻaonga moʻoni, pea toe faingofua ki hotau kāinga. ʻIo, ʻoua naʻa ngalo, ko e koloa fakatonga, pehē foki ki haʻo meʻalele, ke maluʻi ʻaki haʻono, ha faʻahinga fiemaʻu ha lahi pē. Pea tūtaki ko ia ki he tā ʻAisiale Finance TQ, ko e lelei taha ia. Fakatokangaʻi ange, manatuʻi, kapau leva ʻoku ke fiemaʻu haʻo langa fale, ko haʻo ngāue fakakonituleki, ko haʻo faʻahinga ngāue pē ʻoku ke fiemaʻu. Manatuʻi ʻa e taʻanga piliki ko ē ʻi Hofoa. Ko e maʻamaʻa taha eni, ʻoku mau maʻu atu e ʻinisi ʻe 8 ʻo e piliki mo e ʻinisi ʻe 10. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku maʻu atu ai ʻetau makamaka tanu, makamaka efu, mo e faʻahinga fiemaʻu pē. Ko e taʻanga piliki Hofoa, vave, oma mo pau ki ho fua fatongia. ʻI he ʻalu ko ē ke toe lahi ange fakalakalaka pea vave haʻu e ngaahi meʻalele ki Tonga ni, ʻoku fiemaʻu ʻaupito e vaitohi ke ke hoa ngāue mo ia, ko e ʻuhinga ko e kongokonga meʻalele. Vakaiʻi e vaitohi Enterprises ʻi loto Nukuʻalofa. He maʻu atu e ngaahi fiemaʻu kehekehe, puha ʻuhila, ko mau tavi ia ʻo kimautolu. Sēvesi ʻo meʻalele. Mo ha toe faʻahinga meʻa pē te ke fiemaʻu, vaitohi Enterprise, Vehala Taofaʻu mei loto Nukuʻalofa. Manatuʻi, ʻoua naʻa ngalo ʻa e tafaʻaki ko ia ki he Lucky 14, Lala. Ko eni, Soni, ko ʻetau meʻakai eni ʻoku mei tau mai mei he Lucky 14, ʻa e kalemoa, kalesipi, samosa, sanuisi, mo ha faʻahinga meʻatokoni pē ʻoku ke fiemaʻu, Lucky 14. Universal Pharmacy. Maʻu kotoa atu hoʻo fiemaʻu ki he foʻiʻakau. Ngaahi fiemaʻu ko ē ki hoʻo moʻui lelei, ʻe maʻu kotoa atu ʻa e Universal Clinic ʻi loto Nukuʻalofa. ʻIo, kāinga Tonga, ʻoku ʻikai ke toe veiveiua ʻemau sēvesi. Maʻamaʻa, vave pea toe fakatuʻi moʻoni ʻo fakatatau pea mo e fiemaʻu. Vave hifo leva ki he Universal Pharmacy ʻi loto Nukuʻalofa. Siʻi Kaiola Store pea mo e Siʻi Kaiola Motors. Kāinga Tonga, Manatuʻi, ʻoua naʻa ngalo. Pea mo e ʻAla ki Hihifo Motors. Houʻeiki pea mo e kāinga. ʻIo, ʻoua naʻa ngalo, naʻe ʻAla ki Hihifo Motors. Moutolu ko ia ʻoku mou meʻa mai. Naʻe ui ʻa e Letiō Loto Nukuʻalofa. ʻOku fiemaʻu haʻo kiʻi meʻalele maʻa e fāmili, mo e kāinga, pea mo e maheni. ʻIo, ʻo tatau pē pea mei he kamata pea mei he meʻalele tāutaha. Meʻalele ko ia ki he fāmili iiki. ʻAlu aʻu ki he ngaahi meʻalele ki he fāmili lalahi. Pea ʻoku ʻi ai mo ʻemau vaʻa penolo, mo ʻemau vaʻa makēniki. ʻIo, ko e ʻAla ki Hihifo Motors. Fiemaʻu ke tā haʻo pena, fēfē haʻo poster, ngaahi meʻa ko ē fakatuʻuaki. ʻIo, ko e Victory Sign ia, pea mo e pena kehekehe. ʻIo, mo e falani, ka mo paaki ki ai haʻo vala. ʻE lava lelei he Victory Sign. Pea ʻikai ke ngata ai, ko e GD Company ʻa David Wu, falekoloa Nātamu. Manatuʻi ʻa e Eastern Rays Limited, falekoloa mo e hardware nāunau langa. ʻOku taha pē fakakaukau ki ai, ko e falekoloa ia Nātamu. Pacific Paints ʻi loto Nukuʻalofa, kāinga Tonga, ha faʻahinga vali pē, vali vai, vali lolo, vali lanu hinahina, kulokula, ʻuliʻuli, pulū, mo e lanu vali, ʻe maʻu kotoa atu heni. Ko e Mitchell Store pea mo e Feʻiloaki Motors ʻi Hala Liahona. Kāinga Tonga, ko ʻene pehē pē Mitchell Store, mahino kiate koe ʻAmelika pē meʻa kotoa. Teuteu atu eni ke fainolo, lele hētolo mita 400 ʻa e fānau fefine Open eni, pe ko e Senior eni. ʻI he lele ko ia ʻa e kalasi Senior, toko ua mei ʻEua, toko ua pē mei Liahona, pea toe toko taha pē mei Tonga High. Toko ua mei Liahona, toko ua mei ʻEua, toko taha pē mei. Open ia, ʻoku ʻi ai e ʻInitia e meʻa ko. Oh, okay. Ka ke nau teuteu atu ko eni ki he fainolo ko eni, ʻosi on the marks, lele ko eni toko nima pē. Ni pē, toko ono. Ka ko e kau mei moʻoni. Mo Haʻapai, mo ʻEua. Ko ia, moʻoni. Ko e taha ni. Ko ia. Ko Tupou High. Tupou High. Tupou High, pea hala ʻe tolu ia. Hala ʻe ʻuluaki, ko hai ʻe ua, hala ʻe tolu, ʻi ai e fā, ʻi ai e nima, ʻi ai e ono, ʻi ai e fitu, ʻi ai e valu. Oh, ʻe ko hala ʻe Lavea, ʻe Lavea fainolo, ē? ʻIo, Lavea, ē, te ia fainolo. Lavea. ʻE ko tonu pē ke kakano. Teuteu atu eni ki he fainolo mita 400. Oi. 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 Teuteu atu eni ki he fainolo 400, mita ʻe 400, hētolo mita 400, ʻa e fānau fefine Senior eni. Ko e lau ia ko e Senior, tau toki vakai pē ki ai ʻanai. ʻA ia ko e lele ko eni ʻoku toko taha, ua, tolu, fā, nima, toko ono pē. Toko ono pē, lele ko eni, mita 400, ē. On the mark. On the mark. Maau mai, kei kulokula mai fuka ko eni ʻa e pulepule ko eni loto ni. Fai mo ke hū ki tuʻa kae kamata lele. On the marks. Ka ko e falekoloa ko eni Masila Meea Motors pea mo e Muka Brand, ē? Maʻu ʻe he ngaahi teunga sipoti, ngaahi falani ʻakapulu, lava lelei pea mo e maʻu ʻe pea mo e ngaahi teunga, ngaahi timi. Muka Brand ia pea mei he falekoloa ko ia ʻo e Longoteki, Longoteki ʻo Halahifo ia. Hangē ʻoku kiʻi Ko e fakatonutonu foʻou e tuʻu ko ia ʻa e kei kulokula pē. Hinehina. Hinehina. ʻIo, on the mark. On the mark. Teuteu ki he lele fainolo he tolo mita 400 ʻa e fānau fefine lalahi. Pea kiʻi fihi ia ʻetau starter kau ʻōfisiale. Naʻe toe tō mai pē ʻuha ʻoku tau kei fakatonutonu pē. ʻA ia foki. Toe fetongi e leini, hiki hake ki he leini ko ē, ki he leini ko ē. On the mark, fai mo mou kamata ʻana ʻa toe ʻuha. Toe kiʻi māmālohi mai pea mo e havilivili ʻi he taimi ni. Taimi foki ʻe pehē ni ʻe taha ʻe Lipe. Faʻa sou e kau ʻōfisiale pea ʻoku haʻu ʻo ne mafai. ʻE, ke sou, hai mafai ke tuʻutuʻuni. Ko e meʻa ʻoku hoko he taimi ni ʻe Soni. Ko ia. Exactly. Ko e meʻa ʻoku hoko he taimi ni. ʻO, ko e tangata ke ʻuluaki meʻa pou ka toki haʻu ʻo lea. Teuteu atu eni ki he tolo mita ʻe 400. Liahona ʻe ua, pea ʻe fana he taimi ni. Ongo fakafofonga ko ena mei ʻEua he leini ko ē ʻi tuʻa. Vave ʻaupito e manga atu, ʻuluaki Puna atu ʻa Tonga Hai, pea mo Liahona. Mangamanga lalahi ake pē fakafofonga ko ē mei Tonga Hai. Nau ʻilonga e kiʻi taukei ange ʻa e funga he tolo ko ē ʻa Tonga Hai. ʻE, kiʻi nonofo pē ʻene manga. ʻAi kehe, naʻa aʻu mai taimi ni ki he tau ko ē mita 200. Taki mai Tonga Hai ia. Hikihiki hake ʻa Tupou Failotu. ʻEua naʻa tōmui foki ko e ongo foʻi ua ko ē. Naʻa ʻalu hake lelei pē naua ia. Pea naʻa puna hake taimi ni, naʻa aʻu mai taimi ni ki he mita ko ē 120, ka kuo taki mai Tonga Hai ia. Taki mai Tonga Hai, puna mai pea mo Liahona. Tulituli mai ʻa Liahona he tuʻa ko ia Tonga Hai. Ka kuo tōtō mai pē fakafofonga ko ē mei Tonga Hai. Naʻa aʻu mai taimi ni ki he tau ko ē mita 80. Tau ʻe mita 80 pea aʻu ko ia ki he taimi ni. ʻUluaki manga mai Tonga Hai, aʻu mai pea mo Liahona, naʻa toho maʻa mai ki he tepi he taimi ni. Naʻa toho mai, mai taimi ni. Ua langa mai Liahona, langa mai Liahona, toe langa mai mo Tonga Hai. ʻUluaki Tonga Hai, ua Liahona, tolu mai pea mo Liahona. Lele mālie ia. Fakahoko heʻetau fānau fefine. ʻE mita 400 ʻa e fānau fefine lalahi. Tau teuteu atu eni kitautolu ki he open, ē? Ko e open girls eni tau hoko atu ki ai he taimi ni. ʻA ia ko e junior ē ʻanenai, ē? Junior boys pē ia mo e junior. Intermediate, intermediate ʻanenai. ʻA ia ko e hā e meʻa naʻe lele ʻanenai? Intermediate ia ʻanenai. Intermediate girl, senior, senior, open eni. Open eni. Ko ia, ko ia, ko ia. Open eni he taimi ni. ʻO, ko e tolo foki. Kuo pau ke ʻalu hake ki māʻolunga, ē? ʻIo, ʻio. ʻA ia ko e meʻa ʻoku lele fakataha ai pē, ʻalu hokohoko ai pē senior mo open. Open. ʻA ia ko e open leva eni he taimi ni. ʻA ia ko e leini fika ʻuluaki ko ʻEua. Leini fika ua. ʻOku toe ʻi ai pē mo ʻEua. ʻIta ko ʻEua. Leini fika ʻuluaki ʻEua, leini fika ua ʻEua, leini fika tolu Kuini Sālote, leini fika fā ʻApifoʻou, leini fika nima Liahona, leini fika ono No One, leini fika fitu ʻa Liahona, pea toe leini fika valu leva ʻa Tupou High. ʻO e leini fika ono ʻoku No One. ʻA ia ko e tokotaha ko ē naʻe tonu ke lele ai. ʻOku ou tui pē, pe ʻoku lavea, pe ko ha fakatamaki hoko kiate ia. Pe naʻe toki sai ange pē ke mālōlō. ʻO ne maaki he taimi ni. ʻO ne maaki he taimi ni. ʻO ne maaki. That's it. ʻOku ʻi ai e false start ai, false start ai ʻa ʻApifoʻou. False start ai fakafofonga ko ē mei ʻApifoʻou. Ē, false start ai ʻa ʻApifoʻou. Ka ko e faʻahinga meʻa eni ia ke fai false start ai e lele takai taha lala. Ko e tuʻuaki ʻa e meʻa fana. ʻO. Tuʻuaki e tangata meʻa fana. Ē, tuʻuaki e tangata e meʻa fana. Ē, ko e meʻa fana ko e ʻikai ke lele meʻa fana tuʻu pē ke. Ko e meʻa fana, ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e ʻuhinga ne tuʻuaki e meʻa fana. Kai mona lala. Ē, kapau naʻe tonu e meʻa fana ia ē, tonu pē taimi ia ko. Ē, ko e tokotaha ko eni pē mai maʻa lahi ʻa lala. ʻE anga fēfē maʻa lahi ʻa lala. ʻO ne maaki. Set, pā fana taimi ni, nau mavahe fakataha atu. ʻAsi atu fakafofonga pē mei Tupou High. Tupou High pea mo ʻApifoʻou. Pea foki fakafofonga pē mei Liahona. Tupou High Liahona. ʻIo, Tupou High Liahona, ʻApifoʻou pē mei loto, Liahona. Kuini Sālote, pea toki ongo fakafofonga ʻEua pē mei mui ʻaupito. ʻIo, he tolo atu Tupou High, ʻApifoʻou. He tolo atu ʻApifoʻou he taimi ni. He tolo atu mo Kuini Sālote. He tolo fakataha mai ʻApifoʻou ia pea mo Kuini Sālote. ʻApifoʻou, Kuini Sālote pē mei loto taimi ni, ongo Liahona. Ē, pea toki ongo ʻEua pē mei mui. ʻAlu hake eni tamaki fakahake. ʻAlu hake eni ki he 200 he taimi ni. He tolo mai ʻa ʻApifoʻou mo Kuini Sālote. Toki he tolo mai ʻa Tupou High mo Liahona pē mei loto. Piko mai eni he 200 he taimi ni. ʻApifoʻou mo Kuini Sālote. ʻApifoʻou mo Kuini Sālote. Haʻu he toe mita 150. ʻApifoʻou, ʻApifoʻou, Kuini Sālote. Tupou High pē mei tuʻa, Liahona pē mei loto. Haʻu mai eni ki he mita 110. He tolo mai ʻApifoʻou. He tolo mai Kuini Sālote. He tolo mai Tupou mo Liahona, haʻu mai ki he tolo ko ē he mita 80. He tolo mai ʻApifoʻou. He tolo mai Kuini Sālote. Toe mita ko ia ʻe 50. He tolo mai ʻa ʻApifoʻou. Hiki mai ʻApifoʻou. ʻUluaki pea mo e ua. Toe tepi mai e taʻahine mei he lalo kāsia, kāsia ki ai. Kuini Sālote ki ai. Ua mai kia Kuini Sālote, tolu mai leva Tupou High, fā mai leva Liahona, nima mai ʻEua, ka ko e lalo kāsia, tā ko ai pē ʻuhinga naʻe kiʻi false start ai ʻa e taʻahine ko ē mei lalo kāsia pea mei ʻApifoʻou, tā ko ē ko ia pē ia e koula. Lala? Kātaki atu ko e meʻa fana. ʻO, ko e meʻa fana. Mālō ʻaupito Lala. Tokanga lahi ʻaupito Lala ki he meʻa fana. ʻI he houa ni ʻikai kehe. Ko e ʻApifoʻou. Ko e toki haʻu eni e senior. Ka ko e hā ē? Ko ko ia, ko ko ia, Son. ʻAi ua au, ʻai taha. Teuteu eni ki he fainolo mita 400 ʻa e fānau fefine lalahi, pe ko e senior girls. Lele pē mei heni ʻa e fakafofonga ʻe ua. Hao fofonga ʻe ua. ʻA ia ko ʻene mahalo ko e haʻu pē ke kamata, mahalo meʻa e vaʻe ʻo e fakafofonga ʻe taha. Leini ʻuluaki ko Lele Meatonga Hai. Leini ua ko Liahona. Hala he leini ua. Leini tolu ko Liahona. Leini fā ko Liahona. Nima ko Sālote. Ono ʻa ʻEua, fitu ʻa ʻEua. Ko e kau finemui ia ʻoku nau feʻauhi mai. Fainolo mai ki he lele mita ʻe 400 hētolo ʻa e fānau fefine lalahi pe ko e senior. Senior girls. Ongo leini ko ē ki tuʻa, ʻEua mo ʻEua, hoko atu Kuini Sālote, Tonga Hai, Tonga Hai ʻe ua heni. Pea mo Liahona ʻe ua. Ka ʻoku ou fakatokangaʻi hifo hangē ko e Liahona ʻe taha. Naʻa ku meʻa hono kau ko ē he ʻoku feinga mai pē ki loto. ʻIkai ke ʻilo pe ʻoku mana ko e kiʻi ke fakalao pē ke tuʻu. Kae ʻoua ʻe koloa pē ke kamata pea toki loi ki tuʻa. ʻOku ʻi ai foki e taimi, meʻa pehē he taimi ni. Teuteu atu eni ki he lele hētolo mita 400, ko e star eni ʻa e Ako Māʻolunga Liahona ʻoku lele ko eni. ʻEulu Vaitai. Kae kehe, ongo fakafofonga ko ē pea mei ʻEua, he ongo leini tapu ʻe taha ko ē ki tuʻa, hoko atu Kuini Sālote, Tonga Hai, pea ʻi ai pea mo e ongo fakafofonga Liahona ʻe toko ua. Ko e toki Tonga Hai. Tonga Hai ʻe ua, Liahona ʻe ua, Kuini Sālote ʻe taha, pea mo e ongo ua pea mei ʻEua. Nau toho maʻa mai eni ki he hētolo mita 400 ʻa e fānau tangata, ʻa e fānau fefine lalahi pe ko e senior girls. On the mark. On the mark. Pā e fānau he taimi ni, nau toko ono pē. Toko ono pē ʻalu atu ko eni. Nau ʻalu atu he taimi ni, manga atu ʻa Liahona. ʻAlu atu ʻa Liahona he leini ko ē ʻi loto. Nau ʻalu he taimi ni ki he mita ko ē 300. Vave ʻalu atu ko ia ʻa Tonga Hai. Nau ʻalu he taimi ni ki he mita ko ia ʻe 300 he taimi ni, kei taki pē ʻa ʻEua mo ʻEua. Vave manga ko ia Kuini Sālote. ʻAlu hake pea mo Liahona ko ē he leini ʻi loto. ʻO Vaitai, pea mei he nau manga mai he taimi ni. Mita ko ē 250. Nau ʻalu he taimi ni ki he mita ko ē 200. Ka kuo vave mo e manga ko ē ʻa Kuini Sālote. Manga hifo ʻa Liahona ia. Hētolo hifo ʻa Liahona. Nau ʻalu he taimi ni ki he mita 180. ʻAsi hake finemui ko ē mei Liahona. Hētolo hifo, nau ʻalu he taimi ni. Kamata mavahe mai ʻa Vaitai ia. Pea mei Liahona. ʻAlu hifo mai, nau aʻu mai he taimi ni ki he mita ko ē 130 he taimi ni. Kei taki mai pē ʻa Liahona. Haʻu mai ʻa Liahona he taimi ni ki he mita ko ē 100 ka manga. Vave manga mai ko ē fakafofonga mei Tonga Hai. Vave ʻaupito haʻu ko ē Tonga Hai he leini ko ē ʻi loto. Vaitai. Puna mai. Haʻu mai ki he mita ko ē 80 he taimi ni. Haʻu mai ki he mita 80. Vave haʻu e ongo fakafofonga ko ē mei Tonga Hai. Vaitai. Puna mai Vaitai. Haʻu ai pē ia ki he tepi. Haʻu ai pē ki he tepi. ʻUluaki mai ʻa Liahona. Ua tolu mai ki ai e ongo fakafofonga ko ē pea mei Tonga Hai. Liahona, Vaitai pea mei Liahona. Ua mai ʻa Tonga Hai, tolu mai ʻa Tonga Hai. Fā mai e fakafofonga ko ē pea mei Kuini Sālote. Maʻa lahi, maʻa lahi. Lahasa, ʻApataua, ʻOtufalesima, pea mo e Lalo ʻo Vava. ʻOua. Sorry. Ko e. Naʻa ku ʻalu ki Liahona, ʻoku ʻi ai pē Lalo Kāsia Liahona. ʻOku ʻi ai pē Kāsia Liahona. Lalo ʻo Vava. Ko e Lalo Kāsia ʻoku tui Niumate. Sorry. Ko e meʻa ʻe taha ke u manatuʻi, sio ko ē ke lele ko ē e tamaiki. ʻIkai ke ngata pē he ʻosi totongi ʻenau ako, ʻe totongi ʻenau ako he Liahona Give Back he taʻu foʻou. ʻA ia ko e totongi ako ko eni ʻe totongi ʻosi kotoa ki Tīsema. ʻA ia ko e ʻosi ko ē taʻu ni, ʻosi totongi kātoa e ako, tamaiki kotoa pē naʻe sipoti. Ē? Pea ʻikai ke ngata ai, ʻo tuku mai pē mei he CEO ko ē Liahona Give Back. Ko hai pē ha taha ʻe koula ʻi Liahona, paʻanga ʻe 100 maʻa, koula. Ē? ʻA ia ko ʻetau sio kia Vaitai, ko ʻene foʻi koula eni mahalo ʻe nima, ko e 500 ia. Ē? ʻO ne mā. Mālie ʻaupito, fakamālō ki he CEO ko ia, Leona Gilbert, pea mo e ko e toenga kau admin. Ko fē mavahe CEO. ʻEke, ko e meʻaʻofa ia, mo hono fakaʻaiʻai. Ne talamai ʻe he CEO ʻe Gilbert mai kau ka toki vaheʻi atu moua. ʻO, tā ko ē, tā ko ē. Tā ko ē, ka ko e pango pē ko e kāsia ko ē ka malala ʻo vava maua. ʻEke, ko ia ko e anga ʻene tuʻu ko ē taimi ni, ko e taha ia e ngaahi meʻaʻofa, mo e ngaahi fakaʻaiʻai ki heʻetau fānau sipoti, tautefito ki he ako māʻolunga Liahona, ko e koula pē, ʻoku ʻosi ʻotomētiki pē ʻatu ko e paʻanga ʻe 100. Kae kehe. Ko e lele ni ko e hā eni Lala? Senior, open? Inter, intermediate boys. Lane fika ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa Tonga High. Lane fika ua, ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua. Lane fika tolu, ʻoku ʻi ai ʻa ʻApifoʻou. Lane fika fā, ʻoku ʻi ai ʻa Liahona. Lane fika nima, ʻoku ʻi ai ʻa Toloa. Ono ʻa Toloa. Pea fitu, No One, pea valu mai leva Takuilau. Meʻa sai ʻo meʻa ko e talausuku. Ko ia, ko e anga ia ʻene tuʻu ko ē ʻi he taimi ni. Pea mo e ui ko ia ʻa e Letiō Loto Nukuʻalofa. Pea mo ʻetau ngaahi saute makehe ko ē hoʻo mani. ʻEi, puna ʻakau e, puna māʻolunga e fakafofonga pē mei ʻAtele ʻo lava lelei ʻene puna māʻolunga, mālie ʻAtele. Ka ko e anga ia ʻene tuʻu ko ē ʻi he taimi ni. Ko ia, ko ia. Tau ʻosi taimi ni, mahalo tau vaeua, tau tolu, langa ngaahi meʻa fainolo ʻe ʻaho ni, ka pongipongi tau hai ʻali ko ē ke tuku vave, ē? ʻIo, ʻio. ʻAnepō ko fatongia e fakaʻofa ko e fānau, aʻu ē ki he 8, ʻoku kei nau kei fononga pē ko ʻenau ngaahi ʻapi, ē? ʻA e niʻihi naʻa nau luelue, niʻihi naʻe maʻu e pasi. ʻA ia ko e mahuʻinga mali, ko e mahuʻinga mo ʻenau moʻui, ko e mahuʻinga pea mo ʻenau kahaʻu. Mālie Soni, mālie, ʻoku kiʻi sai tama hoʻo sio ʻe ʻaho ni. ʻOno Mark. Chip, pā fanā taimi ni, nau mamahi fakataha atu eni pea mei he starter taimi ni, mamahi atu, taki atu ʻa Takuilau, Takuilau, ʻAtele pea mo Toloa, Takuilau, ʻAtele pea mo Toloa, Toloa pea mo Liahona, ʻApifoʻou, ʻa pē foki fakafofonga ʻEua pē mei mui he taimi ni, ʻalu hake eni he 300, he tafaʻaki fakahake, taki ʻa Toloa, Toloa ʻAtele, Toloa ʻAtele Takuilau, Toloa Liahona ni mangamanga atu pea mei loto taimi ni, mangamanga atu Liahona pea mei loto taimi ni, he ʻalu hake he tolo pea Toloa, pea mo ʻAtele, Haʻu ʻa eni ki he tolo ko ē 200. ʻAlu hake he tolo ʻa Toloa, Liahona pea mo Toloa pea mo ʻAtele pea mei loto taimi ni. Nau piko ange eni 200 he taimi ni. ʻAlu hake he tolo maʻa ʻAtele, ʻa Toloa pea mo Liahona, Toloa pea mo Liahona. ʻAlu hake he tolo ʻa Toloa pea mo Liahona. Haʻu mai ki he 150, he tolo Toloa, Toloa Liahona ʻAtele. Fuʻu māʻolunga he tolo tama Liahona. Haʻu mai ki he tolo ko ē 110, he tolo maʻa Toloa mo ʻAtele mo Liahona. Toloa, Toloa ʻAtele Liahona. Toloa, Toloa ʻAtele Liahona. He tolo mai he 80. He tolo maʻa Toloa, Toloa Liahona ʻAtele. Toloa, Toloa ʻAtele Liahona. Haʻu ki he tolo fakaʻosi, he tolo Toloa, he tolo maʻa Toloa, he tolo ʻAtele, he tolo maʻa Liahona. Haʻu ki he tepi, ʻuluaki maʻa Toloa, ua Toloa, tolu maʻa ʻAtele, pea fā mai leva Liahona. ʻUluaki ua pē ongo Toloa, tolu ʻAtele, fā mai leva Liahona. Ko e foʻi lele ko ia, foʻi. Pao tā koula. Tonu pē ʻa e anga ko ē ʻoku ʻi ai, fuʻu sai pē ʻa ʻenau funga he tolo kotoa. ʻA ia ko e ʻosi pē ko ʻenau ivi, kamata ke noa ia. Kamata ke māʻolunga, ē, ē. Māʻolunga. Pea mātou ko e 180. Ko ia. Ko e 180, tōmui mai ʻa e Ko ia, ko ia. Tonu pē funga he tolo ongo ua pē mei Toloa, pē ko e ʻuluaki ua ia, ʻuluaki ua, pea mo e tolu, pea mo e fā. Ka ko e, tau haʻu he taimi ni ke lea, ē? Ko e open ia ni, ē? Ko ia. Open ni, ʻoku ʻi ai e fakafofonga mei Tonga High. Ua open ʻa Tonga High, me tama hala open. Naʻe tō tane message mai, pehē mai ʻoku ʻikai ha open ʻa Tonga High, nau ngata pē nau ako nautolu he taʻu ko ē Tonga ʻosi ai. Ako, pea ka te ui au eni ko e hā. Ui ena ko e open the door. Leni ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa ʻAtele. Leni ua ko e Haʻapai. ʻA ia ʻoku hala ʻuluaki, hala ʻuluaki, ʻoku ʻi ai e toko taha ʻi he leni ua, hala ʻe tolu, ʻoku ʻi ai e toko taha ʻe fā, ʻa ia ko Haʻapai ia. Nima Tonga High, ono Malavengamālie, fitu ko e fakafofonga ko eni pē mei Moʻunga ʻŌlive, pea toki mei Tupou High, fakafofonga mei Tupou High. Pea toki fakaʻosi mai ʻa e star ko ena ʻa Foʻou ē, Filipi, ē? Takaitaha, Hetolo Takaitaha. ʻA ia ko e ʻosi pē ko e ngaahi takai lalahi, ē, Mālie, mālie, ē, Lipe. Ka ko e tau teuteu atu eni ki he lele. Hangē ʻoku, sio ki he tau full screen ni ʻoku ʻikai ke moʻui ʻa ʻaho ni. Mokosia full screen ni he ʻuha ni. Ē, TCC, ʻai foki e tau meʻa ke float. ʻAi ke moʻui mai e tau screen ni ke vete mei ai e ngaahi meʻa ko eni ko ē, ngaahi foʻi pona ko ē ke lava ko hai, ē? Ke lava ko vete. Ko e tama ifo ē, Tauʻanga Matangi ko e taha e kau star. Kamata langa mai ʻa ʻAtele, kiʻi heke ʻa e starter ko ē ʻa ʻAtele, ē? Kau nau mavahe mai he taimi ni. ʻAlu hifo he taimi ni ki he mita ko ē 300, vave puna ko ē ʻa Foʻou pea mo e fakafofonga mei Moʻunga ʻŌlive. Piki atu pē ʻa Lavengamālie ʻi honau tuʻa, nau ʻalu hifo he taimi ni ki he mita ko ē 300. Ka ko Tonga High, mangamanga lalahi hake pea mo ʻEua, pea mo Haʻapai. Nau ʻalu hifo he taimi ni kiʻi tafoki e fakafofonga ko ē ʻa Toloa sio mai ki mui. Mahalo ʻe pehē ia ʻoku taʻofi e lele. ʻIkai. ʻIkai ke toe tafoki hake ʻa Toloa lele. Nau aʻu mai taimi ni ki he mita ʻe 180. Taki mai ʻa Foʻou ia. Fekau mai ki ai e fakafofonga ko ē mei Lavengamālie. Na hau loua pē naua. ʻA Foʻou mo Lavengamālie. Na puna fakataha mai pē. Nau aʻu mai taimi ni ki he tau ko ē mita ʻe 120 taimi ni kei taki mai pē Lavengamālie mo ʻApoʻou. Ei, hupu e fakafofonga ko ē mei ʻApoʻou. Mei Lavengamālie. Hao mai ʻApoʻou ia. Puna mai, na puna fakataha mai pē. Na aʻu mai taimi ni ki he mita ko ē mita 100. ʻApoʻou, Lavengamālie mo ʻEua. Puna mai ʻApoʻou. Puna mai ʻa Lavengamālie. Langa mai mo ʻEua. Langa mai mo ʻEua. Puna mai ʻApoʻou. Puna mai ʻEua. Puna mai Lavengamālie. Na hau fakataha pē. Na hau e tepi. Pē pē mita 2. Kei taki pē ʻApoʻou. ʻUluaki ʻApoʻou. Fika ua ki ai e fakafofonga ko ē pea mei Haʻapai. Pea toki fika tolu leva ʻa Lavengamālie. Fakaoli ʻetau lele Lipe. Lele Haʻapai haʻu ʻa ʻEua ʻi mita 2. Haʻu ange tama fakamatala. Ko pea ko ʻEua. Fuʻu lahi hoʻo lea ki ʻEua pe ko hangē ʻoku tau anga lea ʻi pē tautolu. Tā ko ʻoku lele mai e fakafofonga ko ē pea mei, lele mai Haʻapai ka ʻikai leva ko ʻEua. Ko e ʻilo pē naʻe kamata ʻEua pē pea fakaʻosi Haʻapai pē. ʻIkai, ka ke ʻilo e meʻa ʻoku sai taha, mālie taha. Ko e fakaʻosiʻosi, naʻe tonu pē ko Haʻapai pē. Ka kapau naʻe toutou lele mai ʻa fonua kehe ia ʻi loto ka ko e fakaʻosi. Foʻi fakaikuiku Lipe ko Haʻapai. Ko e ongo ua ko e tama pē mei motu, tama pē mei motu. ʻOi, au, ʻoi. Haʻu ange ʻEua Haʻapai. Tau aʻu mai ki he senior, senior ʻana Lipe. ʻIo. Tau aʻu mai ni ki he senior boys. Ko e tui pē ki houti ʻetau lele, ʻuhinga ko e lolotonga ʻoku sio tō e kemera e pālangi, tō e kemera ʻoku ne hulu ʻaki ko e kau lele. ʻIo, ko ena homo mai mo foʻi palaki ia. Ko ia, no lolotonga teuteu ke fakahoko ʻetau laivi ko ē, ʻo vale ʻoku sio tō e kemera. Maʻu, ko e meʻa ʻoku tau ai ko e ngaungau he olo. Ka hoʻo toe meʻa au ke toe tau ai ko e kemera. Ko ia ko e palopalema hoko ki he kemera e pālangi, ka ko e teuteu eni ki he senior boys. Teuteu ke lele final ko ia ʻa e senior boys ʻi he houa ni. Sio ki he faiako sipoti ʻa Liahona, Son, faiako sipoti ʻa Liahona, tuʻu mai ko ē, teke vakavaka mai, tamasiʻi ko Lolo Manaʻia Tuʻifua, ē? Naʻe meʻa foki e taimi ʻa Lolo, ē, Filipe. Ko e tangata sipoti. Ka ko e meʻa naʻe sipoti Lavengamālie. ʻIkai, ē, Soni, naʻe sipoti pē ʻi Liahona. Ka ko ʻene puna lōloa. Ko ʻene puna lōloa. ʻOku teʻeki ke break ʻene lēkooti ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. He puna lōloa. He naʻe puna ia, naʻe mo e ngaahi maea ia, naʻe tautau hifo mei ʻolunga. Ka naʻe puna ia piki he maea ʻo aʻu ki he fā he taha. ʻO hangē ʻoku swing. Ei, ʻe lelei, ko e loka Lolo, naʻe fuhu pē ʻa Lolo. ʻIkai, ko e faiako sipoti ʻa Liahona, fiefia faiako sipoti ʻa Liahona, he ngaahi ola ʻoku ne maʻu ʻi he sipoti ko ia ʻetau fānau, pea mei he ako māʻolunga ʻa Liahona ia, Lolo Manaʻia Tuʻifua. ʻOku ne Ko e Kipeki, ē, ko e Kipeki. Ko e Kipeki, ē, Soni, ko e tuʻu ko ē taimi ni, ʻoku anga pē fua fatongia ko e Kipeki. ʻA ia ko e ʻosi ko ē ʻa e taʻu ni, fai sipoti, ʻave leva lisi ko ē ki he Kipeki. Hanga leva Kipeki ʻo totongi ʻa e tamasiʻi, tatai pē naʻa ke lanitā pe naʻa ke volipolo pe naʻa ke soka. ʻOku ʻosi ʻotomētiki pē totongi hoʻo ako ki he taʻu foʻou. ʻE ako taʻetotongi ki he taʻu foʻou. Ko e meʻa ni ko ē, ʻosi foki e sipoti ni pē, tau hoko atu ki he ʻakapulu. ʻOi. Kapau ʻoku nau fiemaʻu pē ke nau sio mai mamata mai he ʻakapulu mo fakamafola, te tau lava lelei pē Lipu, ka ko ʻenau kiʻi tokoni mai pē. Heli pē. ʻŌ, ʻio. Te ke aʻu fakakaukau ki he tafaʻaki ko ē Sione, ka ʻoku ke fakaaʻu ʻe koe. Tau ʻalu eni ki he fainolo e līki. Tau kamata he līki, hoko atu ai ki he ʻakapulu ʻiunioni. Ko e ngaahi meʻa ko ia Lipu, ko ʻenau ala mai, ko ʻetau ala atu, ko ʻetau fetokoni, meʻa ʻoku ui ko e fetakinima. Ke ʻenau. Vai pē ala ē pea iku ʻa polisi. ʻIkai. ʻIkai. Ko e ngaahi meʻa ko ia, ʻe Filipe, ʻikai ke no comment. No comment, no comment, no comment Lala. ʻE ko e anga ia ʻene tuʻu ko ē taimi ni, ko e lave ko ē ʻa Soni, ko e kipeki, ko e taha ia ʻenau taumuʻa ki he fānau ako, ko e ngaahi taʻu ko ē kuo maliu atu Soni naʻe ʻikai ke fai ha sipoti. Pea naʻe kamata leva kipeki ʻenau tokoni, totongi ʻe nautolu e ako ko ia ʻo e fānau ko eni ʻoku broken home, pe ʻoku māvae e ongo mātuʻa, ko e single mom, single father. Pea naʻa nau ʻosi kamata mei nautolu ai, pea mo e lele ko ē sipoti he taʻu ni, nau hoko atu leva ki ai ʻi he taimi ni. ʻEtau tafaʻaki ko ia hono totongi ako ʻetau fānau, pea hangē ko ʻeku lave, toe tuku mai mo e meʻaʻofa ʻi kipeki, ko e tamasiʻi ako, mo e taʻahine ako kotoa pē, mētali koula, ʻotomētiki pē maʻu ʻene paʻanga ʻe 100. Paʻanga ʻe 100 maʻa pē ʻi he kipeki, ʻi he sipoti ko ia e taʻu ni. Mahuʻinga foki e foʻi kēmera ko eni, he ko e kiʻi foʻi leisa ia ʻoku ne hanga ʻo huluʻi ko ē e laini e pepi. Ē? Pea ko ē ʻoku ne hanga ʻo tala ko ē ʻa e taimi ko ē ʻoku aʻu ai ko ē e tokotaha ko ia. He ko hono ʻuhinga foki ke lava lau e lēkooti. Ē? Maʻu ke tauhi e lēkooti ko ē. Mahuʻinga ʻaupito e meʻa ko e lēkooti, ē Filipe. Mālō, mālō ʻaupito, ē Soni, ko e anga ʻene tuʻu ko ē taimi ni, ʻoku ke lave ko ē Soni ki he foʻi kēmera ʻa e pālangi. Ko e kēmera eni kuo moʻui. Ko eni kuo ʻosi atu fuhi mai maama lanu mata he kēmera. Mahino leva kiate au moʻui e kēmera he taimi ni. Kae hoko atu ko ia ʻa e polokalama lele ko ia ʻetau fānau ʻi he lele fainolo. Pahau mai e fakafofonga ko eni pē mei Toloa ē, ʻi he foʻi lele ko eni, ē. Ko e ʻikai ke, ko ʻetau ʻalu eni ki he senior, senior kia. ʻOkei, ko e anga ia ʻene tuʻu ko ē taimi ni, pea mo e Letiō Loto Nukuʻalofa he ʻaho ni. ʻOku ou tui pē Soni ko ʻetau kai ko ē ʻapongipongi ʻe tokoni mai kipeki ʻetau kai ʻapongipongi ē. Kai, ʻe Lipu ka ko e ʻuhinga ke fai mo ʻenau lele naʻa ʻuha. ʻIkai ke, ko e anga ʻene tuʻu ko ē ʻi he taimi ni. Pea mo e ui ʻa e Letiō Loto Nukuʻalofa, kae pehē foki e Letiō Kelea ʻi he taimi ni. ʻIa ko e pālangi eni ʻoku ne ʻi he track ʻi he taimi ni ke fakapapauʻi ʻoku peseti ʻe 100 e meʻa kātoa ka tau hoko atu. Ē. Ke maʻu mo e foʻi tuhu ia ko ē tama lomi ke molū Lipe. Ko e tuhu ko eni tama lomi ko eni meʻafana. Ko e tuhu pe ko e vaʻe naʻe lomi ʻaki. Ke ʻiloʻi e seko meʻa ko ē naʻa ʻuhinga ki ai. ʻIloʻi ha vilivili pehē ni. Toe pōpula ange ʻetau ngāue he tupenu taʻovala mai ki Teufaiva. Tui mai ha tuleki he ko ʻetau sipoti eni. Ke faingofua ke tau ngāue, vave ki he taimi, tuku vave ʻetau fānau, hao mo malu e fānau ako heʻenau foki ki ʻapi. Tonu ke ʻai e teunga foʻou e kau ʻōfisiale. Kau teunga mai hanau kiʻi tuleki, ke seke teunga ko ē fānau, mai hanau kiʻi tuleki. He ke faingofua, seke faiako sipoti ko ena tuleki, sū, palani, faingofua. Seke nima taha ko e meʻafana ʻe toe ala ki he tupenu he ko e havilivili ko eni. On the mark. It's it. Pā e fānau taimi ni, nau mavahe fakataha atu. ʻOma ʻaupito ʻa Sāketa, fofonga ko ia pea mei Liahona pea mei Toa he taimi ni. Liahona, pehē foki ʻAtele Toloa, pehē foki Tupou Hai, Tupou Hai, Tonga Hai, ʻAtele. Pehē foki fofonga ko ia pea mei ʻAtele pea mei Muhi taimi ni. Liahona, mavahe ka Liahona, tapa hake taimi ni. ʻOma hake Tonga Liahona. ʻO tō atu ʻaupito he tolo mai fofonga pea mei Liahona, manga pē he funga he tolo. Liahona Toloa, toe tika ʻaupito mo Toloa, he tolo mai Toloa, Tupou Hai, pehē foki fofonga pea mei ʻAtele pea mei loto, mālie Toloa, Toloa Liahona, Liahona Toloa, Liahona Toloa, ʻApou, ʻAtele, Liahona Toloa, ʻApou ʻAtele, pito mai leva ke au he taimi ni, he tolo mai Liahona ka ʻoku ʻoma ʻaupito ʻa Sāketa fofonga pea mei Toloa pea mei loto, ʻuluaki he tolo mai Toloa ia, he tolo mai Toloa pea mo Liahona pea mo ʻAtele, Toloa, Toloa pea mo ʻApou, Toloa ʻAtele ʻApou, Liahona, haʻu mai ke he tolo ko he Vaunoa. He tolo Vaunoa, he tolo mai Toloa, he tolo mai Liahona, he tolo mai ʻApou, toe mita 50, ia aʻu ki he tepi, he tolo mai ʻa Toloa, he tolo mai Liahona, toe mita ʻe 20 ki he tepi, hiki mai ʻApou, hiki mai Liahona, ʻuluaki ʻApou, ua Liahona, tolu mai ʻa Toloa. ʻUluaki ʻAfoʻou, Kakasia, ʻApi Foʻou. Ū! Māvale ʻAfoʻou. Lala, ko sio ki he tama hulu, Kemula Soni. ʻUluaki mai pē ka ʻAfoʻou, hiki e nima kae tō meia faitā. ʻOua. Lalo Kasia. Lalo Kasia ki ai, Kakasia ki ai, ʻApi Foʻou ki ai, maʻa lahi ʻAfoʻou. Ko ia ai moutolu ko ia mou sio mai he ope. Hangē ko ʻeku lave atu ʻanenai, ko fē pē kolisi ʻoku ʻuluaki, ʻotomētiki pē ʻeku kau ʻaku ki he kolisi ko ia. Ko e anga ia e fakamatala ʻoku pehē. He ka naʻe ʻuluaki maʻa Liahona, Liahona. Ka naʻe ʻuluaki maʻa Toloa, Toloa, ka ko ʻApi Foʻou, foʻi taimi ni, Kakasia ki ai. He foʻi momeniti pē ko eni, tau Kakasia ki ai, ʻApi Foʻou, maʻa vale, maʻa lahi ʻAfoʻou, ʻuluaki ʻAfoʻou pea mo e koula, ua mai leva ki ai e fakafofonga ko ia, pea mei Liahona, pea toki tolu mai leva Toloa, maʻa lahi, maʻa lahi, maʻa lahi ʻaupito, Kakasia ki ai, Lala, ke fuʻu fiefia makehe, ki haʻo lea, ki haʻo lea, Lala. ʻIlonga pē ikuna Kasia, ʻoku kamata ke mokomoko ʻa Teufaiva he taimi ni. Uē, uē, uē. Tō e tāpuaki ʻi ʻAfoʻou ʻi he pongipongi ni. Soni? Aʻu mai Tanimi. Aʻu mai Tanimi ki he lava lelei. Lava lelei tau lele he fainolo ko ia he tolo mita ʻe 400. He teu ke tau hoko atu tautolu ia he taimi ni ki he paku ʻuha lahi, ʻuha lahi faufaua he taimi ni. ʻUha lahi faufaua ʻaupito he taimi ni ʻi he grandstand. Ka ʻoku ʻikai ke ngāue fuʻu kakai ʻi he taimi tatau pē. ʻI he taimi tatau pē foki ʻoku lele pē mo e fakakaekae ko e ngaahi ako, lele pē mo e fakakaekae ko ia ngaahi kolisi, pea ʻoku ʻosi maʻopo ʻaupito ʻa Teufaiva he taimi ni. ʻOku sio, ʻoku ʻosi maʻopo pē mei he grandstand, mei he muʻi grandstand he fakatonga ki he fakatokelau. Pea ʻoku ou tui pē, fakaʻamu pē ke hanga he ʻuha ʻo uesia ʻa e sipoti ko ia hono 96 e ngaahi kolisi. Lava lelei ia ʻetau hētolo. Kau kiʻi tō e ʻuha. Kiʻi tō e ʻuha he taimi ni. Kiʻi tō e ʻuha he taimi ni. Kei lele pē ʻi loto ʻetau high jump, long jump, triple jump. Pea foki ki he, ko ia ko e ngaahi event pē ia ʻoku lele ʻi loto he taimi ni. Pea mo e sika. Fakamālō ai pē Lala. Mai ʻetau kau sponsor, ko ʻetau kakai mahuʻinga taha ia heʻetau feʻauhi. Toloa, mālohi ʻaupito pea toe māfana mai fakakaekae ko ia ʻa Toloa. ʻAtele he tafaʻaki ʻe taha. Liahona he pea mo ʻApifoʻou. Lele mālie ʻaupito ni, ʻoku ou fakatokangaʻi e timi ko ia ʻa ʻApifoʻou. ʻA Takuilau. Hangē ʻoku tau hoko atu ki ai. Lipe? Hangē ʻoku tau hoko atu ki ai. Mālohi ʻaupito pea ʻoku toe he longoaʻa ʻaupito. Mou meʻa mai pē. Ngaahi fakameʻite ni ia. ʻOua. Tonga High on top, ē? ʻOi, ʻoi, auē. Kae kehe. ʻOua. ʻOua. Meimei hekea. Meimei hekea e lanu mata ko ē. Mahuʻinga pē tokanga, mahuʻinga pē ko e ngā ko e fakatuʻutāmaki hekeheke ko ia e grandstand he taimi ni. Telia naʻa ʻi ai ha fakatamaki hoko ai. Ka ʻoku neongo e ʻuha, neongo e ʻuha lōvai, kei maʻopo pē ngaahi palepale ʻi hono pukepuke mai. ʻe he ngaahi ʻapiako. ʻApifoʻou. Sipoti pē ko hono 96, naʻe ngaahi toʻu taʻu eni naʻe hangē ʻoku kiʻi vela. ʻE fai hono fakatonutonu. Ka ko e ongo fakafofonga ko eni pea mei he fakakēkē pea mei he lanu pulū. Ko naua ʻoku na maʻu e matanga he taimi ni. ʻI he vahaʻa ʻe taha, ʻoku ʻi ai e kau taki naʻe pea mei he ako māʻolunga ko ia ʻa Tonga, ko e ongo foʻi ua ia ʻoku na ʻosi pingi Tonga Hai naua ia. Teunga netipolo Tonga Hai. Mālie ʻaupito e fakakēkē ko ia ʻa e ngaahi ʻapiako. Ngaahi ʻapiako, ʻosi tau faingamālie. Faingamālie foki ko e kau ʻōfisa melino. Nau nofoʻi mai pē hotau ʻapitanga, tokoni ki he malu mo e melino ko ia ʻetau feʻauhi. ʻOfa pē ʻikai ke uesia ʻetau meʻafana, e pā ko ia ʻetau meʻafana. ʻAneafi foki, hili ko ʻaneafi, ne kei taki ʻa ko Māʻolunga Liahona ʻi he koula lahi taha, ko e koula ʻe 12. Fika ua ki ai ʻa e Kolisi ʻApifoʻou ʻi he pongipongi ni, naʻe ikuna ngaahi mētali koula he pongipongi ni, mo e mētali siliva. Lahi ange ngaahi feʻauhi, hangē ko ʻetau mita 100 ʻe fainolo, ko ʻetau lele fuka mita 100, ko e ngaahi lele mālie ia, ʻe fai hono fakavetevete mei ai ʻa e ola ko ia ʻo ʻetau sipoti. ʻOsi foki e ngaahi lele lalahi, ʻosi fainolo, ʻosi e mita ʻe 3000, ʻosi e mita 1500, ʻosi e mita 800, ʻosi e mita 400. ʻOsi e, teʻeki ke fainolo e mita 400, ʻUlipe. Teʻeki ai. ʻA ia ko e 400, teʻeki ke fainolo, teʻeki ke fainolo mo e 100, mo e hētolo mita 100, mo e lele fuka. ʻA ia ko e ngaahi event ia, ʻUlipe, te tau hoko atu ki ai, ka ta kolosi mai muʻa ki he ngaahi kautaha ko ia ʻoku nau ʻianga lelei. Kae fakahoko hangatonu atu e fakahoa ko eni mei he Paʻake Teufaiva. Ko e ʻuhinga ko Tonga ni, pea mo tuʻapuleʻanga. ʻO nau meʻa mai ko ia ʻi he ngalu ʻea mo e ngalu ope. Ne hangē pē ʻoku tau tangutu ʻi he Paʻake Teufaiva, ʻenau mamata mai mo fanongoa mai ʻa e ʻotu motu Angaʻofa. ʻUlipe, ko ʻetau tuʻuaki, kae kehe, fakamālō ai pē ki he kautaha Five Star Finance, pea mo e Five Star Construction, pea mei Haveluloto. Kāinga Tonga, ko ʻene pehē pē finance, manatuʻi e Five Star. ʻOua naʻa ngalo e tafaʻaki ko ē maʻu construction. Maʻu lava lelei ʻo langa e fale, ngaahi fale lotu, ngaahi holo. Pea mo ha fale pē ʻoku ke fiemaʻu. Lava lelei ngaahi ngāue ko ē hangē ko e tanu hala, ngaahi hala puleʻanga, laisima, ngaahi meʻa kotoa ko ia, ko e Five Star Construction. Kāinga Tonga, he teuaki ko ia fakamanatua e Sāpate Tamai pea mo e Sāpate Faʻē, ʻoku mahino kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga ko ia ʻo e Masilamea Motors. Pehē foki ki he tafaʻaki ko ia, ki heʻetau Pacific Timber, ʻena hā ko ē ʻi loto Nukuʻalofa. ʻI hoʻo fiemaʻu kotoa pē ki heʻetau ngaahi koloa nanaoanga, manatuʻi ʻa e Pacific Timber ʻena hā ko ē, ʻetau papa, laʻikapa, ko e meʻa tō piliki, tangai sima. ʻIo, maʻu kotoa, pea mei he PGH. Fakatauha mai lelei mei he Masilamea Motors, pea te ke lava lēsisita taʻetotongi, kuata taʻetotongi, utu fonu hoʻo meʻalele. ʻOku ʻi ai mo e faingamālie he vausia paʻanga 500 ke ke fakatau he falekoloa ko ē Logitech ʻi Halaihifo. Manatuʻi ʻemau branch he vala ko ē ko e Muka. Maʻu atu e ngaahi teunga sipoti, ngaahi teunga ʻakapulu, teunga pasiketipolo, teunga ko ē ngaahi kalapu, teunga ngaahi ʻapiako, ko e Masilamea Motors. ʻOua naʻa ngalo tafaʻaki ko ia ki heʻetau taʻanga piliki ko ia pea mei Fuakua. ʻI hoʻo fiemaʻu kotoa pē, ko e piliki, ʻi haʻo fonua fatongia, manatuʻi, ko e taʻanga piliki ko ē ʻi Fuakua, ʻoku tuʻu pē ʻi loto Fuakua. All right. Ke ke maʻu pē mei ʻetau piliki, maka tanu, maka efu, ka te aʻu Tonga ke pē ʻi rā ki he fuofua tā piliki pea mei fuofua. Ke maʻu e pisa lelei taha mo e ipu taha pe toe māfana pea maama taha, ko e Little Italy ʻoku maʻu kotoa atu ai. ʻIo, ʻoku maʻu atu heni Hawaiian, meat lovers, mo e hā pē ha faʻahinga fiemaʻu. Pea ko e tafaʻaki accommodation, tuʻu pē ia ʻi loto Nukuʻalofa, pea hanga hono hanga lelei ki he matātahi, ke fakapapauʻi hono ʻea, ʻoku maʻa mo masani kiate kinautolu te nau afea ʻa e Little Italy, pea mo e accommodation. Manatuʻi, ʻoua naʻa ngalo ʻa e ʻAlahihifo Motors. ʻIo fiemaʻu haʻo selete mīsini, ke ke ngāueʻaki pea mo hoʻo fāmili, ngāueʻaki ʻa e lelei taha, mo e vave taha, mo e maʻamaʻa taha, ko e ʻAlahihifo. Ko e tama noa 19 pea mau locate atu ai mau tēniti ʻi he veʻe tīkite pē ko ia ʻi Teufaiva. Vaitohi Enterprise, ko ʻemau fakaʻamu ke feau ho fiemaʻu, ʻi he kongokonga meʻalele, vali meʻalele, meʻalele kalasi kehekehe, kā, loli, veni, pasi, mo ha toe meʻalele pē. Sēvesi mo sivi ho meʻalele, fakatonutonu, fakaleleiʻi e maumau ki ho meʻalele. Pea pehē foki ke fiemaʻu ha penisini mo e tīsolo he mau ngaahi pausa. Pea aʻu pē ki haʻo fakafolau atu haʻo uta mei Nuʻusila ki Tonga ni, ʻe maʻu lelei. ʻAu tonu pē ke taha mau ngaahi folofola ʻi Tongatapu, ʻEua, Haʻapai mo Vavaʻu, pe ko hoʻo message mai kiate kimautolu, pe ko e fou mai he website ko e www.vaitohi.com. Vaitohi Enterprise, ko e fie ʻaonga ki Tonga. Manatuʻi, ʻoua naʻa ngalo ʻetau ngaahi meʻatokoni ifo mo momo, pea toe fakatupu moʻui lelei, pea mei he Tropical Taste. ʻIo, mau ʻosi maʻu mālie kotoa. ʻIo, ʻalu tonu ke leva ʻo vakai ʻi heʻetau taimi breakfast, lunch, pea mo e dinner, pea mei he Tropical Taste. Ke fiemaʻu ke moʻui lelei, ko e kongokonga ika ko e Sunrise Fishing ʻi Tuʻimatamana, ko e lelei taha ia, maʻu e ʻulu ika, maʻu e kongaloto, maʻu e ika foʻou taha, ʻio ʻa e ika lelei, maʻu atu mo e kongokonga ika, he totongi mātuʻaki maʻamaʻa ʻaupito, Sunrise Fishing ʻi Tuʻimatamana. Manatuʻi, A. Cowley and Sons, pea mo e Bread of the Kingdom. Manatuʻi ʻetau pani, manatuʻi ʻetau mā, manatuʻi ʻetau sausage roll, pea mo ʻetau meat pie. ʻOua ngalo ʻetau meʻa melie ko ia ʻoku maʻu ko ē he A. Cowley and Sons. Mau locate ʻi Puleʻoto ʻOtufanga ʻi he fasi mo e afi pea mo A. Cowley and Sons. Ko e Siʻi Kaiola Motors mo e Siʻi Kaiola Shopping Centre. Kāinga Tonga, ko ʻetau koloa ko eni he keke ʻaisi. Mei he pulu, sipi, moa, pulu māsima, sōsisi, pea mo e keke ʻaisi kotoa pē, ko eni kuo fakanaunau ʻaki ia ʻa e Siʻi Kaiola Shopping Centre. Vakai e matafaʻaki meʻalele, ʻio he ʻoku maʻamaʻa, ʻoku faʻatuʻi, ʻoku lava lelei ʻo tātā, ʻoku lava lelei ko e hā pē ho ivi, kongokonga meʻalele, mei he pōneti ʻo ʻalu ʻo aʻu ki he fakamuimui taha ko ia meʻalele, maʻu kātoa atu mei he Siʻi Kaiola Motors mo e Shopping Centre ʻi loto Nukuʻalofa. ʻOua naʻa ngalo ʻa e tafaʻaki ko ia pea mei he Spare Part Zone, SPZ, pea mei he Fanga Pilolevu. ʻI haʻo fiemaʻu ha faʻahinga kongokonga ki ho selete mīsini, ʻo tatau pē ʻi he kā, veni, loli, pasi, ʻo aʻu ki he palau, ʻoku mau maʻu kotoa ia. Pea ʻoua naʻa ngalo, mau toe ʻomai pea mo e ngaahi mīsini meʻangāue ʻi he Brand Ice Steel, pea mei he Spare Part Zone. Tā ʻAi Siale Finance TQ, kāinga Tonga, ʻoku fiemaʻu ha paʻanga ki he putu, mali, faiʻaho, pe fē ngaahi kavenga fakasiasi. ʻOku ke tali ki ai ko e Tā ʻAi Siale Finance TQ. Maluʻi ʻaki pē ha meʻalele pe ko ha koloa fakatonga, ʻio ʻoku vave, ʻoku pau, pea ʻoku toe fakahoko fatongia lelei foki, fakapapauʻi heʻikai mole ho koloa pea siva hoʻo ʻamanaki ʻo fiemaʻu paʻanga. Tā ʻAi Siale Finance ʻi TQ. Manatuʻi, ʻoua naʻa ngalo ʻa e Recall Hardware pea mei Tofoa. ʻIo fiemaʻu ke tau hai naunau fakapalama, meʻangāue ki he ngaahi fakamakēniki, naunau fakaʻuvila. Kae pehē foki ki ha faʻahinga meʻangāue pē, aʻu ki he ngaahi meʻangāue ʻoku ke fiemaʻu ki hoʻo ngāue, pe ko e fatongia, ngāue fakakonituleki, ko e Recall Hardware pea mei Tofoa. Falekoloa Nātamu ʻi Nukuʻalofa. ʻE maʻu atu e teunga ʻetau fānau ako, maʻu atu e ngaahi koloa, ngaahi vala lelei taha ko ē kuonga, pehē pē ʻetau tupenu, ka tau ka lau ki he koloa fakaʻilekitulōnika, ʻa e ʻaisi ko hono tavi ʻona e sitou. Vakai leva maʻu mai ngaahi meʻangāue fakaʻuvila, ko e Nātamu Store ʻi loto Nukuʻalofa. Manatuʻi ʻa ʻetau One Talk Money Transfer. One Talk Money Transfer ʻoku available pē ia he taimi ni ʻi Tongatapu, ʻi Haʻapai pea mo ʻi Vavaʻu he ʻōfisi ko e PTH, Pacific Timber and Hardware, kapau ʻoku ke fiemaʻu ke ke fakahoko, pe ʻoku ke fiemaʻu ke ke ʻilo lahi ange ki he One Talk Money Transfer, ko e www.onetalkmoney.clickit. pacific.com, pea mo ʻetau One Dot Transfer. ʻOua ngalo ʻemau ʻinitaneti, paʻanga pē ʻe 240 unlimited. Unlimited foʻi māhina ʻe taha 240 pea mo ʻetau Toko Wireless, fakatou maʻu pē ia ʻi he PTH. Ko ʻene langa pē ho ʻulu, ngangau ho ʻulu, pe pē ho ongoʻi ki ho sino ʻoku ʻikai ke feʻunga, ko e Universal Clinic, pea mo e Universal Pharmacy ʻi loto Nukuʻalofa, ʻe maʻu kotoa atu ho faitoʻo. ʻIo, ʻoku ʻikai ko ia pē, ka ʻoku mau toe maʻu atu mo e ngaahi kaloni, ngaahi koloa ko ē fekauʻaki mo e houʻeiki fafine mo e houʻeiki tangata. Vakai ʻemau vala he ko e taimi eni ʻo e teuteu ke fakamē, ʻio ʻoku taha pē tali ki ai. Manatuʻi, ʻa e Universal Pharmacy pea mo e Clinic ʻi loto Nukuʻalofa. Houʻeiki pea mo e kāinga, ka ʻoku ke hangē ko au mo Soni, ʻo tau ho makete ho matuʻa. Ko e Lucky 14, ʻi loto Teufaiva, hū mai pē he matapā. Mau ʻosi, ko eni ʻoku lolotonga haʻu, lolotonga haʻu. ʻE kale moa, ʻe kale sipi, ʻe tau sānuisi, ʻe samosa, ʻe roti. ʻIo, ko e Lucky 14, ke ke meʻa pē ʻi Teufaiva, mo ke ongoʻi ʻoku ke mākona, pea ifo ai hoʻo fiefia. Kuo maʻalifekina e tā meifuna Finance ʻo anga peheni. Nofo pē ʻa e Tonga lahi naʻe fie folaua kae kite noa e motu ko ʻEua, kāinga ʻEua, ʻoku mou fiemaʻu paʻanga fakavavevave. Fēfē he taimi ko ē ʻoku faingatāmaki ai e fāmili, ʻa e siasi, ʻa e lotu, mo ha toe fainga fiemaʻu pē, ko e tā meifuna Finance ʻi Kolomaile ʻEua, te ke maʻu atu e matuʻi koloa fakatonga, maluʻi ʻaki hoʻo fiemaʻu paʻanga, pe ko ha fainga taimi pē, ʻoku vave, ʻoku pau pea malu hoʻo koloa. Feʻunga ai Lipe, ʻe Soni, ē? Ko e Matalupe Company Limited, ʻoku maʻu atu e koloa ʻaisi. Ko e mavaha taha eni, fēfē ʻetau foʻi moa. Vakai ʻemau koloa ʻaisi he kuo fakakakato ai e ngaahi kiki tālā ko ē mei tuʻapuleʻanga. ʻA e pulu, ʻa e sōsisi, ʻa e moa, ʻa e sipi, ʻa e hemi, ʻa e ngaahi meʻa kotoa ʻoku ke fiemaʻu. Vakai e Matalupe Company Limited, ko e lelei taha ia. Federal Pacific Finance ʻi loto Nukuʻalofa. Fiemaʻu nō paʻanga lahi, fiemaʻu nō paʻanga fiemaʻu, fiemaʻu ha paʻanga ki he fāmili, fiemaʻu ha faʻahinga fiemaʻu pē. Ka ko e meʻa tēpū, maluʻi hoʻo moʻui, maluʻi e paʻanga, maluʻi hoʻo koloa, maluʻi hoʻo meʻalele. Ko e Federal Pacific Insurance, ʻa e tali ki hoʻo palopalema. Ko e GD Company ʻa David Wu, kāinga Tonga, ʻi loto Nukuʻalofa. ʻOku ʻi ai ʻemau falekoloa, fehangahangai tonu pē eni pea mo e Pacific, fehangahangai tonu pē eni pea mo e Fund Management. ʻIo, ʻoku ʻi ai ʻemau fale ʻulu, fakatalavouʻi koe, fakahika hoʻo ʻulu, kiʻi fakamingimingi, pe ko hono fakahikaʻi, ʻoua, ko e David Wu ia mo e GD Company, vakai e falekoloa ko ia Nātamu, ʻio, Eastern Rays Limited, ko e falekoloa ko eni ko e hardware ni, naunau langa, pea mo e faʻahinga fiemaʻu pē fekauʻaki mo e langa, ko e vali, kalasi keke, Pacific Paints mei Halaleva, kāinga Tonga mei Small Industry, ka ʻoku ke fiemaʻu ke foʻou ho fale mo fakaʻofoʻofa, ka ʻoku ke fiemaʻu ke talavou ho ʻapi, ko e Pacific Paints, vali ia ke vali lolo, fēfē vali vai, ʻa e lanu kulokula, lanu pulū, ʻa e lanu ʻuliʻuli, lanu ngenga, lanu mata, ha faʻahinga lanu pē mo e lanulanu, ʻoku maʻu kotoa ʻi he Pacific Paints. Mitchell Store Hala Liahona. Ko ʻene pehē pē Mitchell Store, mahino leva ko e koloa ʻAmelika ia. ʻIo mo ʻemau meʻalele, vakai hifo e Mitchell Store, pea mo e Feʻiloaki Motors ʻi he Hala Liahona. ʻIo, ko e ngaahi, Lipe, ko e ngaahi kautaha ia ʻoku angalelei ka ko hangatonu atu ko ia, ʻa e sipoti hono 96 ʻo e ngaahi ako, pea mei he Paʻake Teufaiva. Ko e hā nea lele fuka? ʻO, tau teuteu ke foki mētali, ē? Ko e meʻa ni mai tokotaha, Soni, ʻomai tuʻuaki lōloa taha pē eni māmani. ʻE lava. ʻE lava pē ʻo fakanounouʻi. Ka fakanounouʻi ʻaki pē sēniti. Ko e ʻuhinga ka tuku e ʻū tuʻuaki. ʻE, ka mani mai e foʻi tuʻuaki pē ua, ʻo mai ʻo lahi ʻaupito, ke toe ʻau tā toe kumi holo, ē? Ka pule ia, pule ia. ʻAi pē foʻi tuʻuaki ʻe ua, ē? Kapau pē ʻoku hala lala sai pē, sio pē, ē? Fakafola hangatonu ko ia mei he Paʻake Teufaiva ʻi loto Nukuʻalofa ʻi he houa ni. Tau teuteu atu eni ke foaki mētali. Teuteu atu eni ke foaki mētali ʻo e nautolu ko eni kuo ʻosi ikuna ngaahi mētali. ʻOsi loto e timi ko ia ʻa Foʻou. Timi ko ia ʻa Liahona ko eni kuo nau Mo e timi ko ia ngaahi kolisi, ko e patango pē timi ko ia Haʻapai, timi ko ia ʻEua. teuteu atu eni ki he foaki e ngaahi mētali, ʻa ia ko e ngaahi mētali koula eni, siliva pea mo e polonise, kuo ʻosi ikuna. Ua. Kau teuteu atu ki he Tau kiʻi hangē ʻoku kiʻi koma ai ʻa Lipe. ʻIo, ta fetongitongi, fetongitongi pē. ʻE foaki pale ko eni. Mētali koula, kau toe foaki mo ʻene paʻanga ʻe 100 taʻetotongi ʻana ia ʻe he Liahona Give Back ʻi he ʻaho ni ia, pea mo ʻapongipongi ʻa e sipoti. Kae kehe. Ki letiō, sio ko e break. Sorry? Tau foki ka tau. Pale, foki ki letiō. Toki, ʻo ia ʻi letiō Kelea, ʻo letiō loto Malumalu. Fakakakato mai ʻetau ngaahi ʻuluaki, ʻetau ngaahi fatongia. Kae lea. Paheni, kae foki atu. ʻIo, hena, fakakakato mai ʻetau ngaahi ʻuluaki, ʻetau ngaahi Foki pale he taimi ni, mālō ʻaupito. Ko ʻene kiʻi okioki pē ki he 28. Pea fakaʻilonga pē mo ʻetau motu pē ai, ʻo te tū pē ʻetau te fana fuofua motu ʻo Tonga lele. Kuo ke ʻosi pē ha foʻi ʻiveni. Ka ko e vaha ko ia pea fotoku ai. Ka te kamata fuofua motu ʻe mai ʻe 28 ko Tonga lele ko ē. ʻOsi eni ki he nima. Ki he nima. Ka ʻi he ʻo te, He au e 28 Tonga vai lele ia motu mai ia. ʻOsi pē ko e ʻiveni, ʻosi pē ko ē, ka motu ka ko e ki mo ʻiveni hoko. He taimi ia ke ʻave ka mea ki he. Yeah, it's my time to go with the 1 o'clock. ʻE Lamo, ʻe meʻa misi. Ko ia. ʻIo. Lau pē he koula. Lau pē he koula. ʻIa kinautolu kotoa pē ʻoku mou fanongo mai ʻi he ui ko ia ʻa e Letiō Loto Nukuʻalofa ʻi he ʻaho ni. ngāue ʻi he taimi tatau ke mahino ʻoku ongo atu, ongo atu ki tuʻapuleʻanga, ongo atu ki tuʻa māmani, pea mo langi. Kae kehe, sorry, ʻe kamata au. Midget Girls. Ko e lele fuka motumotu eni ʻa e Midget Girls. ʻA ia ko e lele tesi kātoa pē eni, mo ko e lele hiti eni. ʻE toki fainolo kotoa ia ʻamui ange. Ko ia ka, Sione? Ko e fainolo ʻapongipongi. ʻApongipongi. Tau fakaʻosi ʻaki, ko e event fakaʻosi ʻapongipongi. Ok, ok. Tau lele fuka motumotu ko eni ʻosi e sipoti. Ok, ok. ʻA ia ko e anga ia ʻene tuʻu ko e taimi ni, ʻe vahe leva ʻetau fānau ke nau ʻalu e tokotaha ki he 300, ʻalu e tokotaha ki he 200, pea ʻalu leva e tokotaha ki he 100 ke haʻu ia ki he tepi. Kae kehe, ko e leini fika ʻuluaki ʻoku teʻeki ai ke tuʻu ha taha ai. Leini fika ua ʻoku ʻi ai ʻa Tailulu, leini fika tolu ʻoku ʻi ai ʻa Hihifo, leini fika fā ʻoku ʻi ai ʻa, ko hai ē, Tupou Hai. Leini fika nima, leini fika nima ʻoku ʻi ai ʻa Middle School, Middle School. Leini fika ono ʻoku ʻi ai ʻa Tonga Side School, leini fika fitu ʻoku ʻi ai ʻa Vahekolo. Pea ko e leini, ʻio, ngata pē leini fika fitu. ʻOku ou tui ko e ʻuha ko eni taimi ke ʻe vahe leva e fānau ke nau ngaahi tuʻunga teuteu ki he lele fuka motumotu. Pea ko e lele fuka mita 100 ko ia ʻa e Midget Girls. Mo e tō mai ko ia ʻa e ʻuha. Mo e tō mai ʻa e ʻuha, ē? Ē. Ko ia ko e anga ia ʻene tuʻu ko ē he taimi ni, pea mo e Letiō Loto Nukuʻalofa, pea mo e Letiō Keleʻa. ʻOsi pē mo kai pea mo meʻa hifo. Kae kehe. Ē. ʻA ia ko e anga ia ʻene tuʻu ko ē ʻi he taimi ni. ʻOsi maau mai e fānau ko ia pea mei he 300. Maau mai e 300, ʻoku ʻi ai e fānau ai ko e 200, 200. ʻEi, ʻio, 200 ena kuo ʻosi maau mai, ē, kakato. 100, ē, ka nau kei fuka kulokula kotoa pē. Nau kei fuka kulokula kotoa pē. Lele foki ko eni, ʻikai ke toe fiemaʻu ia ke toe ʻi ai haʻo ivi. Leleʻi pē ke ʻauha e ivi, ʻauha meʻa kātoa. Ko e oma, mo e tonu ko e fetongi. ʻAlu ʻosi, ē? Ē, fiemaʻu ke ʻalu ʻosi ʻosingamālie. Ko e lele pē ko e kī ki he lele ko eni ke tonu fetongi fuka, ē? Ko ia, ko ia. Tonu fetongi fuka. Ko e foki taimi ni ʻoku faʻa oma ia ka ko e fetongi ko e fuka, pe ʻoku tō, pe ʻoku tuai, pe ʻoku hala te. ʻAi fiemaʻu ia, ʻikai ke foki ʻoku akoʻi lelei, ē? ʻAi ko ʻi loto he mita ʻe 20, ʻoku nau fetongi loto ai. Ē, kapau ʻe ʻova he meʻa, ʻi muʻa he mita ʻe 20, pe ʻi mui he mita ʻe 20 ko ʻene disqualify ia. Mālie. ʻAi ko loto ko ē ke nau lele ia ki he speed ko ia ke maʻu pē, ok. Ko e lele fuka foki Soni, ko e fetongi fuka ʻe niʻihi ʻoku taaʻi mei ʻolunga, ē? Te tepi pē ko e taaʻi, pe ko e ako ʻe niʻihi ʻoku taaʻi hake mei lalo, ē? Ko e meʻa, ʻoku taaʻi pehē ʻi hake, mei lalo, mei lalo Soni, ē? Ko e lele fuka ʻe niʻihi mono pehē ʻi. Ko fē founga naʻa mou ngāueʻaki he taimi naʻa mou lele fuka ai? Ē, ongo tama ʻoku ʻikai ke lava taha sio mai ki he motuhu. He ko e pē mai pē tā ki hē, tā ki hē, ʻoku ʻikai ke fanongo pē sio mai taha ki he motuhu. Tuku pē ke ma fakakaukauʻi. Ē, ko e leka ʻApifoʻou ia, kae kehe. Ko ʻetau fānau ʻo fuka hinehina ʻetau pālangi, fuka hinehina mo ʻetau starter, fuka hinehina mai pea mo e 300, fē 200, fē fuka 200, hanga te au hanga ki lalo. Ko ʻenau hanga ki lalo. ʻO, kei kulokula, kei kulokula, fēfē 100. Fuka ē kei kulokula, kulokula mai pē pea mo e 100. Fiemaʻu ke hinehina kotoa. ʻA e toki kamata atu e lele fuka, ko e fānau iiki ʻaupito eni, lele tesi. Lele tesi, pe ko e lele sivi kotoa eni ʻetau fānau iiki ʻaupito, pe ko e midget girls. ʻA ia ko ʻetau sio ko e fanga kiʻi pēpē eni lele ko eni. Ē, ko ʻenau lele fuka eni. ʻA ia ko e hiti fakakātoa taha eni lele, taha, ua, tolu, fā, nima, ono, fitu. Fitu, valu, hiva, 10, ē? Ko e midget ka? Ē, ko e taha ē, ko e tuʻu, ko e taha, ua, tolu, fā, nima, ono, fitu. Fitu. Fitu fakakātoa, ʻa e hiti ko e midget Soni. Ē? Kau e tokolahi fau ʻaupito. Kae kehe. Fuka, fai mo fakaʻilonga mai. ʻO, ko e 200 ē kuo hinehina, 100 ē kuo hinehina. On your mark. Siʻi kau ma fanongo mai tama vale. Ko eni. ʻOnion Max, ʻEsa. ʻEiki ʻEsa. ʻEiki ʻEsa, ē? ʻOnion Max. ʻE, ʻOnion Max. ʻAi ke pehē. All right. ʻOnion Max. Set. Pea fana taimi ni, nau mavahe fakataha taimi ni, ʻoma vita la fakafofonga ko ē pea mei Vahekolo, Vahekolo, pea pehē foki ki Tonga Side School, pea mei loto taimi ni, Hahake, pea pehē foki fakafofonga ko ē pea mei Hihifo, ʻAsata Hihifo, pehē foki Tailulu taimi ni, haʻu atu ki he tolu ngāue he taimi ni, haʻu atu ki he fetongi noko, fetongi mai ʻa Vahekolo, fetongi Tonga Side School, Tonga Side School eni pea mei loto taimi ni, pehē foki Hahake, ʻe tōmui ʻa Tailulu pea mo Hihifo he taimi ni. ʻAla ke ne tapa Hahake. Haʻu eni ki he fetongi ko ē he ua ngāue he taimi ni. Fakalaka hake Tonga Side School ia ʻi Vahekolo. Vahekolo, Tonga Side School. Fetongi atu Tonga Side School. Fetongi atu Vahekolo. Fetongi atu pea mo Hahake. Fetongi atu pea mo Hihifo ka pehē foki Tailulu. Piko ane ua ngāue he taimi ni. Mavahe mai ʻa Tonga Side School he taimi ni. Tonga Side School, Vahekolo. Ka pehē foki Hahake. Tailulu pea toki Hihifo mai he taimi ni. Haʻu eni ki he fetongi fakaʻosi. Fetongi mai fuka ia ko ia ʻa Tonga High, ʻa Tonga Side School. Fetongi mai pea mo Kolo. Totongi mai heni pea mo Tailulu. Pehē foki ki Hihifo. ʻOma ʻaupito mavahe mai ʻa Tonga Side School. Hiki mai Tonga Side School. Toe mita 80 ko Ketapi. Tonga Side School, Vahekolo. Hihifo, tuli mai Hihifo ʻe tolu. Mavahe mai Tonga Side School ia. Aʻu ki he tepi. ʻUluaki mai Tonga Side School. Ua mai Vahekolo. Tolu mai leva ia Hihifo. Man. ʻE feke hala ko e fetongi, ē? Ē. Kae vave ʻaupito ʻalu hake ko ia ʻa Hihifo. Vave ʻalu hake Hihifo. ʻIlo he fetongi ʻuluaki. Tonu Tonga Side School, ē? Neongo naʻa nau kiʻi tōmui pea tau, fika ʻalu ko nau, ko e tonu ko e fetongi fuka, hanga ko e mita 400. Mālie. Leva taimi hala e fetongi, ʻe toe tuʻu, ʻe langa foʻou. Ē, ē, ē. ʻAi, mai no, he ko lave ko eni nai. ʻI loto he mita 20, ʻe ke fetongi. Soni, ko e meʻa ʻoku tuai ai haʻo faiako sipoti ha kolisi. Ko e tuai pē. Tala mai. ʻO, ue, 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 ue. Ka ne ʻilo pē ne ʻai pē fetongi pehē he laini tā he taimi ko ē. Ē, Soni, Soni, ko eni, ko eni. ʻOho mai tangata, ʻoho mai tangata. ʻOho mai tangata. Ē. Pau pē ke pehē Lala. Ko ai ke te taʻeʻoho he nā he te talēniti. Ka mai tangata naʻe ʻai pē meʻa ko e laini tā, ē? Leini ʻuluaki, ʻi ai ʻa ʻEua, leini ua ko Liahona, leini tolu Kuini Sālote, leini fā ko Lavengamālie, leini nima ko Takuilau, ono ʻa Fena. Takuilau. ʻIkai. ʻAna ko iko, ʻosi ʻa Takuilau pea ko Hahake ia, ē? Pea ko Hihifo leva ʻe Kulakula, ē? ʻIo, Hahake, Hihifo Kulakula. ʻIveni fakaʻosi eni ʻaho ni, nau lele fuka mita ʻe 100. Lele fuka mita ʻe 100, ʻa e midget. Lele fuka ʻe mita ʻe 100, ʻa e midget girls. Ko e DJ ena hai hiva baby me kana lipe. Ko tangi ki, ʻo hangē ko e lau ko e meʻa. Tuku ai baby ka foʻi mētali. Mami, ʻi he talo sika. Tataha pē he, masi, fia lau, manatuʻi e matalanga Maui, ʻa hono fuʻu tolo ko ē Maui ko e fuʻu sika. Tataha pē ʻo tuʻu he mui ʻEua ko e fuʻu tō ava foki. Ko e hako ena Maui ena tolo ko ē Maui. Ko e hulihuli ena Maui, Maui tolo. ʻOno mā, kei fai e ngāue makehe ke fakafofonga ko ē mei Kuini Sālote, ko e kau eni he lele mālie, ka ko e tonu pē e fetongi fuka, ē? ʻIo. Tonu pē e fetongi, ʻoku ne ʻosi mai foʻi peseti ʻe 30, ʻo foʻi takai tama tu foki 400. 100, 100, 100, 100, 100, ka ko e fetongi ke tonu pē. Masi mau foʻi lele taha lipe he taimi ko ē naʻa ku sinia ai. Tō e fuka ia, masi. Ke loi, tō ko e akapana ʻe tō pē he leini. Ka ko e foʻi foki mai ka ki mui. ʻIlo ko e ʻalu atu ko ē ko e tuli ia ki ʻosi tāpuna māketi. Ē, Soni. Ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke toe sipote e kolisi ko ia he tō. ʻOsi ko e tō ko e fuka hapuli. ʻIkai ke toe sipote e kolisi ko ia ʻomai ki he ʻaho ni. Ē, lipe. Tō mui lahi mana ko e foʻi ʻalu atu ko. Feku foʻi foki mai ko e tō atu fuka ʻatā kuo ʻosi ʻalu e vaka ia. ʻIkai ke nau foki mai taimi ni, ʻEua he leini ko ē ʻi loto, hoko atu Liahona. Ko e fakafofonga ko ē mei Kuini Sālote. Ko Lavengamālie, Takuilau, pea mo Hahake. Toho maʻa ko eni ko e toko fitu pē eni. Taha, ua, tolu, fā, toko ono pē. ʻOsi eni pē heat fakaʻosi, ē? ʻA e midget, ē? ʻIo. Hulu ni mai ʻetau fānau e lele fuka ko ē. Kei kulokula mai pē meʻa ia. Kei kulokula mai pē kolisi ko ē, ʻa e fuka ko ē. Meʻa tuai moʻoni. Sio kei kulokula mai pē, kulokula mo e, kulokula mo e, hinehina mai, hinehina e starter. Tolo e fakafofonga mei Lavengamālie, ko e ke aʻu ki he fakafofonga ko ē mei ʻEua. On the mark. Masi. Sio kei kulokula mai pē mo e fika tolu ia. Kei kulokula pē. Palopalema, faʻa tuai pē ʻetau kulokula ko. Ko e. Lipe. Hangē se ke kulokula ko ē. ʻOku ʻikai ke toe fai ha fikaʻi he ha meʻa he ʻoku ʻai ʻo tānaki mo liunga mo calculator. Ko e foʻi pē mai pē ʻunu ki mui ʻo tuʻu he faʻahi ko ē, ko e ʻalu ia. Kātaki atu ongo tama ko ongo fisiolo moua. Ka ko ʻetau ʻuhinga naʻa tō mai ʻuha. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa he toe calculator ʻi he ko e foʻi pehē mai pē. ʻUnu ki mui he mita ʻe 10 ʻo tuʻu ai haʻu ko ē ki hē, ko e ʻosi ko ʻetau ʻalu ia. Seti, nena pē. Hinehina e fuka ʻe taha ka kulokula mai fuka ʻe taha. Sai hinehina mai fika tolu. Ko e tepi eni. Satu nau pōpō lave pē ongo ua ia mo e fuka. Nau tātānoa mai. Ko e fatongia leva eni MC Lala, ʻa ʻene pehē mai. Fetongi ʻuluaki, hinehina. Fetongi ua, ʻuhinga ka fakamanatu kia nautolu ke tau vavevave, ē? Ke ʻilo ē, ʻoku ke ʻilo e fetongi fika tolu. Ko e ke ʻave fuka hinehina loua, hinehina ʻolunga, hinehina lalo. ʻUhinga ko e ʻahe ke hinehina, ʻalu ko e ke hinehina. Ka ʻoku moʻoni ʻo lau Soni, meʻa MC ke ne pehē mai. ʻIo. ʻUluaki hinehina, ua hinehina, tolu, ʻuhinga ke nau ʻiloʻi ko fē ʻoku hinehina, ko fē kulokula. He ko e MC Lala, master of ceremony. He ko e pule. Pehē mai ei. Vakai, ʻuluaki, ua, tolu, hangē pē ʻetau tali ui. Siʻi soto, hiki mei hena pōpō lave faʻahi, ko e kau ki ʻolunga pē he fika, fuʻu meʻa. Soto toki hiki ake. Masi. Ko eni. Sai ia, tala mai ko eni kuo maau. Ko eni hinehina mai, hinehina mai fetongi fika tolu. Liahona, ʻEua, Kuini Sālote, Lavengamālie, Takuilau mo Hahake. On your marks. Get set. Pā fana he taimi ni nau mavahe atu. Fakafofonga mei Hahake. Vave ʻasa atu ko ia Kuini Sālote pea mo Liahona he leini ko ē ʻi loto. Nau ʻalu he taimi ni ki he toe ko ē mita ʻe 400 pea nau fetongi ʻuluaki. Takuilau he leini ko ē ʻi tuʻa. Vave ʻasa atu ko ia Liahona. Nau ʻalu he taimi ni. Fetongi Liahona, fetongi Liahona, fetongi mai pea mo Takuilau mo Hahake. Nau ʻalu he taimi ni ki he mita ko ē 350 he taimi ni kei taki pē Hahake. Fika ua e fuka Takuilau, vave ʻalu hake ʻEua he leini ko ē ʻi loto. Nau ʻalu he taimi ni ki he mita ko ē 250, kei taki pē Hahake. Fika ua e fuka Takuilau, tolu fuka Liahona. Fetongi, fetongi tuai, fetongi ka Liahona. Hū hake ʻEua he leini ko ē ʻi loto. Nau ʻalu he taimi ni ki he tava laka, vave te langa mai ka Liahona. Vave hake ka Liahona, hake mita 120 he taimi ni. Kei taki mai pē Hahake, fika ua mai Liahona. Hū mai Liahona he leini ko ē ʻi loto. Vave hū mai ka ʻEua. Nau vave nei, fetongi fakaʻosi. Fetongi Liahona, fetongi ʻEua. Nau haʻu taimi ni ki he tepi. Fetongi mo Hahake. Nau toho mai mai. Nau haʻu ki he tepi, taimi ni, tepi tama lua. Taki mai Hahake, fika ua mai ʻEua. Taki mai Hahake, fika ua mai kia Liahona. Ka ʻoku maka mai Liahona ia. Maka mai Liahona ʻi muʻa. Mavahe mai Liahona. Liahona Hahake. Liahona Hahake ʻEua. Takuilau Kuini Sālote. ʻOua. Ko e foʻi maʻamaʻa lahi pē foʻi tolu ʻuluaki ko ē naʻa nau haʻu ko ē ʻi muʻa. Liahona, Hahake mo ʻEua. ʻE Lipe, Veʻeoma, ʻilonga e toe kiʻi tokoni ko ē ʻa Veʻeoma. Neongo ʻene kiʻi tōmui e fetongi. Ka ʻoku langaʻi mai pē he fakafofonga ko ē mei Liahona ʻe Lipe. ʻOku ou tui, tau toki vete ʻauhu pē mei he fainolo ʻaʻau. Ko e ʻosi ia ko ē midget, tau hoko mai ki he junior. ʻE Soni, ko e Liahona naʻe ʻuluaki, Liahona naʻe ʻuluaki. Ko ia, ko ia, ko ia. ʻUluaki lau ko e meʻa, Lie Liahona. Lie Liahona. Meʻa ʻosi announce pē Soni naʻe ʻuluaki pē ʻa Liahona ia Lipe. Ke toe fiemaʻu ke toutou announce. Liahona ʻau lelei, Liahona ʻau lelei. ʻE, Liahona. Liahona ʻai lelei. Liahona ʻau lelei, ʻau lelei, Liahona. ʻOua, Lie Liahona. ʻO Liahona ia mo e ngangana hifo e tāpuaki. ʻAlifo ʻa e ʻuha, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai e ʻofa. Lie Liahona, Liahona ʻau lelei. ʻOua. ua. Maʻa lahi pē ʻa Liahona. Mo e haʻaki e fuʻu ʻuha ko e toe ʻi ai e ʻofa ia, ē? Mani ē. Sai pē ʻuha ia, mo e kau lele. Ko ʻetau tokanga leva ki heʻetau meʻafana. Ē? Ko ʻetau tokanga ki heʻetau meʻafana naʻa vale ku. Ko ena kuo ʻosi milemila kotoa mai e meʻafana mo e speaker mo e meʻa kātoa. ʻIkai ke he. ʻApo lele grandstand ē. ʻIkai pē ngāue ha taha. ʻIkai pē ngāue ha taha. Ala. Ko e kiʻi haʻu ange ke tau. Kiʻi huluʻi mai ange ki he kakai. Ki he grandstand. Maʻopo lelei e grandstand he ʻaho ni, ē. Manoa pongipongi, ē. Manoa pongipongi e fainolo. Mo e tō ʻa e ʻuha, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e ngāue. Tautu maʻu pē grandstand, ʻalu mo e fakamalu ki ʻolunga. ʻOpo lele grandstand, mei muʻa pē ki mui. Meʻa ʻoku sai ai Soni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha naʻe make up he ʻaho ni, ē. Hao ʻaupito pē, ē. ʻO leva ke tau sio he maʻu e oli. Ko e pē ange meʻa faitā heni ka tau sio. ʻE ke, ko ia, ko ʻetau hiti ʻuluaki eni. Pe ko e hiti fakaʻosi eni mitseti, so. Ko e hiti fakaʻosi eni mitseti. Mitseti ʻe ua ʻe ua. Uē? ʻIkai ke tui ʻoku ua. ʻO. Kapau mahalo ko ia, mate nai ke lele ʻe ua ni. Pe ko e junior ni, mahalo ko e junior ni, ua ua pē. Taha, ua, tolu, fā. Foʻi kolisi pē eni ʻe nima. Kapau ko junior tonu ke ʻalu pē ʻo fitu. ʻIkai, ka ko e kiʻi ko eni, ē? Ko e fakaʻofa taha eni lele ko eni he ʻuha. ʻA e lele laʻi vaʻe. Ē? Ko ia, lele laʻi vaʻe. Matu heki fuku malaʻe, ē? Ko e fakafofonga ko ia pea mei Hihifo, siʻi lele laʻi vaʻe pē. ʻA ia ko e lane fika ua, ʻoku ʻi ai ʻa Tupou High. Lane fika tolu, ʻoku ʻi ai ʻa Hihifo. Lane fika fā, ē? Pe ko Moʻunga ʻŌlive ʻuluaki, ua Hihifo, tolu ʻa Tupou High, fā mai ʻa ʻEua, nima mai ʻa Takuilau. Lele mātuʻaki mālie ʻaupito eni ʻamanaki ke fakahoko ko ē ʻetau fānau. Mo e tō ko ē fuʻu tāpuaki ko eni. Kae kehe, hinehina mai e 300, kei kulokula mai 200, pea ko e 100, ʻoku hinehina mai e 100. Toe pē 200, kei kulokula pē 200. Kei kulokula mai pē 200 he taimi ni. Siʻi kou toʻa ia he kau ʻōfisa, nau fakaʻauha pē kau ʻōfisa. Ē? Mo fakahoko ʻenau fatongia. ʻOku hali pē? Kou toʻa ia he kau ʻōfisa, nau fakaʻauha pē, ko e ke nau. Nau fakaʻauha, nau vahe. Nau vahe ai. He ʻoku tataʻevahe tau. Ē, singa, singa. Hangē ke te u vahe au mei he tama Hawaiʻi ko eni mui la. ʻAi kehe, ko e anga ia ʻene tuʻu ko ē ʻi he taimi ni. ʻAi, tokanga mai pea nau pehē ke haʻaki ki lalo. ʻAi kehe, ko e anga ia ʻene tuʻu ko ē taimi ni, ko e kei kulokula pē 200. Hinehina 300, pea hinehina mo e 100. Mahalo ʻoku ngalo pē he tama ko ē 200 ke ʻalu hifo e kulokula ka ʻalu ke hinehina. Ko e pē foki taimi ni hia ko e tuʻu ia ko ē kau ʻōfisiale ko ē tafaʻaki 200. Nau hangē ko ʻenau kiʻi ʻai ʻai. Ē, lala, hangē ʻoku nau ʻilo ʻenau meʻa ʻoku fai, ē. ʻE Lipe, ko e hangē ko e lave ko ē ʻa Soni ʻanenai, ʻoku tonu ke ʻoua te fai ha meʻa kuo ʻosi tuʻu e kau leka ia. Ko e hā e meʻa ʻoku toe cheki ko ē he 200, ē? Ē, ē. ʻE Lipe, toe lōloa ange, sio ko e hangē ha tau toe kiʻi kalasi ʻanatonu ko ē kau leka, ka kuo ʻosi poto pē kau leka, ko e tuʻo fiha ʻenau ako sipoti. Naʻa ku ʻosi ko e mai na fakaangaanga e lele fuka. Ko ʻenau meʻa pē ʻoku fai ko e tala atu, mita 20 mai naʻa ke ʻova ai, mita 20 mai naʻa ke ʻauti ai, ē? Ok. Mai naʻa ke ʻi ai loto ke ke au ko mita 20. On your mark. On your marks. Ko e tuʻu ia ko ē he taimi ni kau teuteu, on your marks. Marks, hit, go! Kae kehe, nau teuteu atu he taimi ni, ʻosi hinehina kotoa, ngaahi tuliki kotoa, he taimi ni. Pā e fana taimi ni, nau mavahe fakataha atu pē, ʻoku ʻi ai e false start ai, ʻoku ʻi ai e false start ai, Toki sai eni, ē, mai pē teʻeki ke nau, ē? ʻIo, teʻeki ke nau vaeua, ē. Ko e fakafofonga ko eni pē mei Moʻungaʻolive, ko ʻene false starter. Ko ia ko e fakafofonga ko ia pē mei Moʻungaʻolive, naʻe teʻeki ke aʻu mai haʻata pepa Sonia. ʻAlu ʻalu taʻe pepa pē. Ko e meʻa tau fiana lala. Ange mohe ia hena ka ke tokanga mai ki heʻetau pepa. On your marks, set, taimi ni. Set, pā fana taimi ni, nau mavahe fakataha atu pē. ʻOma ʻaupito ʻa Sate fakafofonga ko ē pea mei Takuilau, pea mei tuʻa taimi ni pehē foki fakafofonga pea mei ʻEua. Takuilau ʻEua pehē foki ki Hihifo, pea pehē foki Tupou High. ʻI he taimi ni pea mo Moʻungaʻolive. ʻOma ʻaupito Moʻunga, fetongi atu ʻa Takuilau, fetongi atu pea mo ʻEua, fetongi atu ʻa Hihifo. Pehē foki ki Moʻungaʻolive, pea toki Tupou High pea mei mui he taimi ni. Mangamanga hake ʻEua ia, mangamanga hake ʻEua, falaka hake ʻEua he taimi ni Takuilau. ʻAlu pē eni ke fetongi ko ē 200, fetongi atu ʻa ʻEua, fetongi atu ʻa Takuilau, fetongi atu ʻa Hihifo. Pehē foki ki Moʻungaʻolive, pea toki Tupou High. Piko mai ʻEua ia he 200, mavahe mai ʻEua he 200, mangamanga lalahi mai ʻEua ia. Pehē foki fakafofonga ko ē pea mei Takuilau, Takuilau, tuituli mai Takuilau, pehē foki Hihifo he taimi ni. Fetongi mai ʻEua ki he tepi, fetongi mai pea mo Takuilau, fetongi mai pea mo Hihifo, fetongi mai pea mo Moʻungaʻolive, toe mita 80 ki he tepi, hiki mai ʻEua, maʻamaʻa lahi mai ʻEua, tepi mai e taʻahine pea mei he funga fonua, ko e lose funga fonua, ʻuluaki ʻa ʻEua Sealand, ua mai leva ki ai ʻa Hihifo, tolu mai leva ki ai ʻa Takuilau, ʻuluaki ʻa ʻEua Sealand, ua maʻamaʻa vale pē ʻa ʻEua ia. Ko e tuʻu ko ē taimi ni Soni, ʻEua. ʻIkai, ʻikai, ʻoku maʻa pē nautolu ka ʻoku maʻa vale ʻaupito ʻa ʻEua ia, ʻEua Sealand ia, Soni, ʻi he foʻi lele mātuʻaki fakalata naʻe fakahoko e fakafofonga ko ia, pea mei ʻEua Sealand. Te tau atu eni ki he intermediate girls, ē? Telefuka, mita ʻe 100, ʻa e fānau fefine. Ko e inter eni pe tau kei junior pē, ē, Lipe? Naʻa ko e foʻi hiti eni ʻe taha, mahalo ko e junior pē eni, ē? ʻIo, junior pē eni. Ko e intermediate girls ena ʻosi eni, ko e junior eni. Leini ʻuluaki ko Tailulu, leini ua Liahona, leini tolu ko Lavengamālie, leini fā ko Haʻapai, leini nima, ʻa ia ko e ako lotoloto ko Uēsiliana, pea ko e leini hono fitu, ʻoku ʻi ai e fakafofonga ko ē pea mei Tupou High. Leini nima ko Haʻapai, leini ono. Ko ia, ko e Tupou High. Kiʻi longoaʻa tama e kaumeʻa ko eni Lipe. On your mark. Kei ʻosi hinehina mai e fetongi fika ʻuluaki. Hinehina mai e ua. Manu, kiʻi vave tama e ua, ʻa ia ko e kei ko tolu pē ia. ʻOku kei kulokula mai. ʻO hinehina mai. Mālō. On your mark. Liahona, Haʻapai Secondary School. Liahona. Mid-set eni. Pā fana he taimi ni, nau mavahe atu. Vave ʻaupito ʻalu hake ko ia Tupou High he leini ko ē tuʻa. Hū atu mo Liahona he leini ko ē loto. Maʻu atu Liahona ia Lavengamālie. Nau ʻalu atu he taimi ni, fetongi ʻuluaki. Fetongi ʻa Liahona. Tonu fetongi ʻa Liahona. ʻAlu hake Liahona pea mo Haʻapai. ʻAlu hake Liahona he taimi ni. Maʻu hake Liahona ia ua pea taimi ni pea mo e tolu. Pea matuku ʻalu ʻa Liahona he leini ko ē loto. Nau ʻalu he taimi ni ki he mita ko ē 200. Fetongi ʻa Liahona. Fetongi ʻa Tailulu. Fetongi ʻa Haʻapai. ʻAlu hifo ʻa Liahona he taimi ni. ʻAlu hifo ʻa Liahona ki he mita 120 he taimi ni kei taki mai Liahona. Ua mai Haʻapai. Tolu mai Tailulu. Fā mai fakafofonga ko ē mei Tupou High. Nima mai Lavengamālie. Aʻu mai taimi ni ki he fetongi fakaʻosi. Fetongi ʻa Liahona. Fetongi ʻa Liahona. Haʻu ʻa Liahona ia. Aʻu mai Liahona he taimi ni ki he mita ko ē 60 he taimi ni. Vave ʻaupito, mavahe ʻaupito fakafofonga ko ē mei Liahona. Liahona. Liahona, Tailulu, Haʻapai. Aʻu mai Liahona ia ki he tepi he taimi ni. Liahona, Tailulu, Haʻapai. Lele mālie ia. Fakahoko ʻe he timi lele fuka junior ko ia Liahona. Lipe. Haʻu leva ke fetongi ko e fuʻu kalipe. Tonu ko ē ʻa e fetongi ʻa e fuʻu kā. Hangē ko hoʻo lau, Soni. Ko e fetongi fuʻu kā ke tonu, ē? Ko ʻene tonu pē fetongi fuʻu kā. ʻOku ʻi ai e faingamālie, faingamālie lahi ai ʻe Lipe. Meimei ke tau pehē ko e peseti ia ʻe 15 ʻo e foʻi fetongi fuʻu kā pē. ʻOua te ke toe tau he meʻa naʻa mate e laivi. Ko e hiti hono tolu ʻa e Junior Girls. Hiti hono tolu eni ʻa e Junior Girls. Leini fika ua, ʻoku ʻi ai Kuini Sālote, ko ia. Leini fika tolu, ʻoku ʻi ai Tonga High, Tonga High School. Leini fika tolu, ʻoku ʻi ai ʻAfoʻou. Leini fika fā, leini fika nima, ʻoku ʻi ai Tonga High. Leini fika ono, ʻoku ʻi ai ʻa Vahekolo. Leini fika fitu, ʻoku ʻi ai Hahake. ʻIo. Ko ʻene tonu pasika ia. Ko e hiti fakaʻosi eni ʻa e Junior Girls. Ko ia ko e hinehina mai e 300. Hinehina mai e 200. Pea ʻoku ʻikai ke, Soni, ʻoku kei fai pē pōlave ia. Hangē kiate au naʻa ʻalu hake lōua pē. Ei! Seka e fakafofonga pea mei ʻAtele. ʻOua. Maʻala. Maʻala ʻi ʻAtele. On your marks. On your marks he taimi ni. Set. Pā, fana taimi ni. Nau mavahe fakataha atu pē taimi ni pea mei he sitātā, ʻoma ʻaupito ʻa Sianga Hahake pea mei tuʻa, Vahekolo pea foki ki Tonga High, ʻAfoʻou, Tonga High School pea Kuini Sālote pea mei loto taimi ni. ʻAlu hake eni ki he ʻuluaki fetongi he 300 he taimi ni. Haʻu hake ki he 300, fetongi atu e fakafofonga ko ia pea mei Vahekolo, ʻoma ʻaupito Vahekolo pea mo e Tonga High, pea foki ʻAfoʻou pea mei loto taimi ni. ʻIo, pea foki fakafofonga pea mei Hahake, toki taimi Hahake. ʻAlu hake, Tonga High, Vahekolo, Hahake, pea toki ʻAfoʻou, pea toki Tonga High School, pea toki Kuini Sālote pea mei mui he taimi ni. Haʻu mai ki he 200 he taimi ni. Fetongi ʻa Tonga High, fetongi pea mo Vahekolo, fetongi pea mo ʻAfoʻou, fetongi atu pea mo Tonga High School, pea foki Kuini Sālote. Piko mai Tonga High he 200 he taimi ni. Tonga High pea mo Vahekolo. Haʻu maʻa pē Tonga High pea mo Vahekolo he taimi ni. Haʻu mai ki he fetongi ko ia he 100 he taimi ni. Haʻu mai ki he toe mita 120. Fetongi mai Tonga High, fetongi mai Vahekolo, fetongi mai pea mo Tonga High School mo ʻAfoʻou, pea foki Kuini Sālote. Kuini Sālote pea mei loto he taimi ni. Haʻu mai ki he toe mita 80 ko e tapi. Hiki mai Tonga High, hiki mai Vahekolo, hiki mai Kuini Sālote pea mei loto he taimi ni. Tonga High, Vahekolo, Kuini Sālote. Nau moku filo mai he taimi ni. Mavahe mai Liahona meimei mita ʻe 50, mavahe mai Liahona, haʻu ʻa Liahona mo Port Sālote. Vave ʻaupito pē tuli mai Port Sālote. Fetonga Liahona, Fetonga Liahona, Fetonga Port Sālote. Hangē maha misi kai pē, maha loa kai mei Liahona. Haʻu mai pē ki he mita ko ē 40, mavahe mai. Tuli mai Port Sālote. Kai, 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 nā, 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 kai, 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 nā, nā. Hai. Ha! Taituʻu, ʻalu pē ki Takuilau, ka pē foki ki Haʻapai he taimi ni, fetau mai, ʻIo. Mahino ia. Toʻa naʻa momo. Toʻa naʻa momo. Leini ua, lele mei ai Haʻapai. Boys relay, intermediate, senior. Ko e tau kiʻi kumi ʻa lea puku ʻasi ʻa e hingoa ko ia ʻetau fānau. ʻOku ke kiʻi fanongo mai ki ai. Nautolu ko eni pē mei tuʻa puleʻanga. Ko e junior pē eni ia. Girls. ʻOku ʻi ai pea mo e boys ko eni. Hiti hono ua eni. Hiti ua eni ia. Tau ʻalu hiti ʻuluaki. Hiti ʻuluaki ʻoku lele mei ai Haʻapai. Nehumi Fihi Taulanga Lauola, Siaosi Loni, Holiuti Poʻuha pea mo Miki Tutuʻu. Liahona ko Salesi Lautaimi, David Vakautakakala, Lomipeau ʻAlipate pea mo Tali Fatafehi. Tupou, Maliu Manuʻatu, Kolisi ko Tupou, Maliu Manuʻatu, Siao Vailea, Takilesi Nau, pea mo Maʻafu Longopoa. ʻApifoʻou ʻoku lele mei ai ʻa James Ioe Lolesio, Sione Fisiʻihoi, Koloa Mahoni, pea mo John Finau. Tonga Side School ʻoku lele ki ai ʻa Mathias Foliaki, Viliami Langi, Leti ʻAisake, pea mo Sione Kalapa. Ko e ako lotoloto ko ē Uēsiliana, Samiuela Tuʻineau, Timote Foliaki, Siosiua Uesi, pea mo Tevita Punou. Liahona, Salesi Lautaimi, Nehumi Fihi Taulanga, pea mei Haʻapai. On the mark. On the mark. Pā e fana he taimi ni, nau mavahe atu. Vave ʻaupito ʻalu atu kia Toloa. Vave ʻaupito ʻalu atu ʻa Toloa he leini ko ē loto. ʻAlu atu pea mo Tonga Side School, ko Liahona. Toloa, vave ʻaupito ʻalu atu kia Toloa. Via ake taimi ni. Fetonga Liahona, Tevita Vakautakakala, nau ʻalu he taimi ni toki mita 200. Vave ʻaupito ʻalu hake ko ia ʻe Toloa ʻApifoʻou pea foki Tonga Side School. Toloa ʻApifoʻou Tonga Side School, nau ʻalu he taimi ni. ʻAlu he taimi ni ki he fetongi fika tolu. Fetonga Liahona, ova, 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 nau ʻalu he taimi ni. Lele he taimi ni, nau ʻalu he taimi ni ki he fetongi fika tolu he taimi ni. Vave haʻu kia Toloa, vave haʻu kia Toloa. Fetonga Toloa, fetonga Liahona. ʻO aʻu mai, ʻosi motu filo mai Toloa ia. Motu filo mai Toloa ia. Tuli mai Liahona Toloa. Tuli mai Liahona Toloa. ʻOsi motu filo mai Toloa. Vave, ʻe maʻu mai Liahona. ʻE maʻu mai Liahona. Maʻu, maʻu mai ke me. Maʻu ke tepi, laka Toloa. Ua Liahona. Tolu ki he fakafofonga ko ia. Pea mei Tonga Side School. Tuai starter. ʻAlu ko e starter, na fetongi ko ē kuo ʻosi tō hake kau lele ki muʻa. Kae kehe, ko e toe foʻi fetongi ko ē toe tuai. ʻA ia ko e meʻa ʻoku toe, pe naʻe ova e foʻi fetongi ko ē, fetongi fika tolu. Naʻe fuʻu lōloa lele ko ē. Kae kehe, meʻa ko ē toki vete ko ē he kau ʻōfisiale. Kae kehe, ʻoku mālohi ʻa Toloa. Ko ia. Pea ko e pō naʻe mālohi. ʻUluaki ʻa Toloa, Ua Liahona, tolu mai ki ai. Pea ko ʻene haʻu lea mai, pehē mai ko ʻAfoʻou. Naʻe lele mai ʻAfoʻou ka naʻe ʻikai ke sai. Mahalo, Manahena Junior, Manahena Junior, ē. Ko ia, ko e tau teuteu atu eni ki he hiti hono ua ʻa e lele fuka motumotu ko ia ʻa e Midget Boys, pe ko e fānau tangata iiki ʻaupito. ʻAi. Yep. ʻEtau fānau ko ia, nau kau atu ki he hiti hono ua ʻa e Midget Boys, ʻa ia ko e leini fika ua, ʻoku ʻi ai ʻa Hahake, leini fika tolu ʻoku ʻi ai ʻa Tailulu, leini fika fā ʻoku ʻi ai ʻa Hihifo, leini fika nima ʻoku ʻi ai ʻa Lavengamālie, leini fika ono ʻoku ʻi ai ʻa Maamaloa, pea ko e leini fika fitu leva ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua. Ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni, ko e anga pē ʻeku sio, pea mei he tapaʻi laini, ko e timi ko ē ʻa ʻEua ke fakatokangaʻi ʻi he lele ko eni. Timi ko ē ʻa ʻEua ʻoua, kuo pau pē ke nau hanga ʻe nautolu ʻo fokotuʻu e konisiteni ki ʻolunga. Ko e timi ko ē ʻa ʻEua, pea mo e timi ko eni ʻa Maamaloa, Maamaloa, pea foki Hihifo, timi ko ē ʻa Hihifo, ʻo e lele mālie ʻaupito, kau mo e timi ʻa Hihifo sai ʻaupito ʻi he lele ko eni, ʻetau sio pē toki veteki kotoa pē ʻi ha lau momeniti pē mei heni. Kae kehe, ko e anga ia ʻene tuʻu ko ē ʻi he taimi ni, pea mei Teufaiva ʻi he houa ni, ʻi he lele ko ia ʻetau fānau. On your mark, ʻi he taimi ni. Ko e fakamālō ai pē foki ki he ngaahi kautaha kuo nau loto tō, ke nau kau mai ʻi hono fakamafola fakatonu ʻa e sipoti ko eni ʻetau fānau ʻi he ʻaho ni. Pea ko e meʻa fakafiefia ia. Ki he ngaahi kautaha kuo nau loto tō, ka nau poupouaki ʻa e talēniti ʻetau fānau. ʻOku ʻikai ko e meʻa faingofua ki he ngaahi kautaha ko eni ke nau tokoni. Ka koeʻuhi ko e ʻofa fonua, pea mo e hako tupu ʻo e fonua, ʻoku mou siʻi kau mai ai, pea ʻoku hounga ʻaupito, ʻaupito hoʻomou tokoni ki he Letiō Loto Nukuʻalofa, kae pehē foki ki he Letiō Keleʻa. He ko ʻene tuʻu he taimi ni, ʻoku ʻikai ke ngata pē foki e laivi he letiō ʻi Tonga ni, pea mo māmani, ka ʻoku mau toe laivi atu ʻi he Facebook. ʻO tatau pē Facebook ʻa Radio Nukuʻalofa, pea mo e Facebook ko eni ʻa e Keleʻa, pea mo e Facebook ko ia ʻa Liahona Give Back, ʻoku laivi kotoa atu ai ʻa e sipoti ko ia ʻetau fānau ʻi he hono 96 ʻo e taʻu ni. On your marks, he taimi ni. On your marks. That's it. Pea fānau taimi ni nau mavahe fakataha, uai false start, uai false start ai. Ko e fakafofonga ko ē pea mei Tailulu, talavou ko ē pea mei Tailulu, uai false start ai. Pea te nau toe foki mai ʻo kamata foʻou. Pea kapau ʻe toe ʻi ai ha taha ʻe toe false start heni, ʻe mavahe pē ki tuʻa ʻa e foʻi toko fā lele fuka ko ia ʻo e timi ko ia. On your marks, he taimi ni. Set. Pea fānau taimi ni nau mavahe fakataha atu. ʻO pea peta sake fakafofonga pea mei Vahekolo. Vahekolo kae pehē foki fakafofonga pea mei ʻEua. Vahekolo ʻEua kae pehē foki ki Hihifo pea mei loto taimi ni. Hala ke fetongi fika ʻuluaki he tolu kau he taimi ni ke taki pē ʻa Vahekolo. ʻEua. Fetongi atu Hihifo. Fetongi atu ʻEua. Pehē foki Vahekolo. Mavahe pē ʻa Vahekolo. Kae tulituli ʻa ʻEua he taimi ni pea mo Hihifo. ʻEua pea mo Hihifo. ʻEua pea mo Hihifo he taimi ni ʻe tapangapangake. Mavahe ʻa Vahekolo ia. Tonu e fetongi ʻa Vahekolo. Fetongi ʻa Hihifo, fetongi ʻa Vahekolo, fetongi atu pea mo ʻEua, fetongi atu ʻe Tailulu he taimi ni pea mo Hahake. Piko hake 200 he taimi ni. ʻE piko hake 200, Vahekolo Hihifo, Vahekolo Hihifo pea mo ʻEua. Vahekolo Hihifo pea mo ʻEua. Haʻu mai ke fetongi ko ia he 100 he taimi ni. Fetongi fakaʻosi, fetongi, ʻuluaki fetongi maʻa Hihifo ia. Fetongi maʻa Hihifo, fetongi maʻa Vahekolo. ʻOma ʻaupito fetongi ʻa Hihifo. Tonu e fetongi ʻa Hihifo. Hihifo Vahekolo ʻEua. Hihifo Vahekolo ʻEua. Haʻu mai ke toe mita maʻu ko ia, ʻoku ke tepi hiki maʻa Hihifo. Hiki maʻa Hihifo, ʻikai toe maʻu ʻa Hihifo. Tepi mai e talavou maʻa Hihifo, Vahekolo, ʻEua, Hihifo, Vahekolo pea ʻEua. ʻUluaki ʻa Hihifo, Ua mavahe kolo, pea toki tolu mai leva ʻe ua. Timi ko ia Hihifo, timi moʻoni, moʻoni tonu e meʻa kātoa Hihifo, neongo naʻe kiʻi tuai e starter, tonu e fetongi ʻi he 300, toe tonu pea mo e fetongi ko ia he 200, pea tonu pasika leva fetongi ko ē he 100. Ko e foʻi fetongi ko ē he 100 ko ē naʻe tonu pasika, naʻa ne hanga talaki ai e faikehekehe, neongo e fika ua mai Hihifo, heʻene haʻu ko ē pea mei he 200, ka ko ʻene tonu pasika ko ia ʻa e 100, mavahe mai e fakafofonga ko ē pea mei Hihifo. Ni pē ko e ʻilo ke tafaʻaki ke fetongi, ʻoku ʻikai ke toe sio e tama ʻi muʻa ai ki he tama ʻi mui. Ko ia. ʻOku lī pē nima ki mui, meʻa e tama ʻi mui, ke ne ʻai e foʻi, ʻai e fuka ke aʻu ki he nima ko ē tama ʻi muʻa. ʻE, ko ʻene fetongi ia ke taʻi mai fuka ki he nima ko ia ʻa ʻene timi. Kae kehe. Ko e lele mālie ia ʻa e Midget Boys, Junior Boys. Lane 2, Selevuli. Lane 3, Tupou College. Lane 2, Tata ʻEua. Lane 3, Selevuli. Lane 4, Tupou College. Lane 5, Marina Malia. Lane 6, Tupou Ko e siʻi ke, ko e siʻi ke, ko e siʻi ke haʻaki ha fuʻu sio meʻa he taimi ni lalo ʻi pē. Mai komeni mai ʻo ʻeke Kalipe pe ne fēfē ʻa ʻEua he foʻi lele ne tokosi. Naʻe lele pē. ʻAi sio ho mata pē. ʻOku ʻikai te ke sio foki he laivi. ʻIo. Teuteu atu eni ki he lele hiti ʻuluaki ʻa e Junior Boys. Lele fuka ko eni, ʻEua he leini loto, Sanitelu he leini hoko. Toloa, hoko mai ki ai ʻa e falanoto hinehina ko ē, Filipo, ko e ke tohi ʻa meʻa ia ai. Ko fē? Lavengamālie. Pea hoko mai ʻa Sanitelu, ʻa meʻa ē, Tupou High. Ka toki Tailulu leva. Meʻa ni te mau talanoa ki ai mo e kōmiti ko eni kau puleako, ke fakaleleiʻi e teunga sipoti. ʻI he foʻi sipoti hoko Lipe. Te mau talanoa ki ai. Kau pea mo e matamatalelei, fakataha pea mo e tau falani ke poti fiti mo e talausese. Ke ʻoua e taimi tau lele ai ko ē mo e ngaahi fitasi te u hangē mai ha piva. Kae kehe, hiti ʻuluaki ʻa e Junior Boys. Lele fuka mita ʻe 100. Pā e fana he taimi ni, Tailulu he leini ko ē loto, vave ʻalu hake ko ē Tupou High, mo Toloa he leini ko ē loto, mo ʻEua. ʻAlu hake taimi ni, vave, manga e fuka ʻa Toloa, maʻu ʻe Toloa ia taimi ni, tukuʻi mai ʻe Toloa kātoa e kau tama ko ena ko ē naʻe ʻi muʻa. Fetongi ʻa Toloa, fetongi ʻa Tailulu, vave, kolosi hake ko ia e fakafofonga ko ē mei Toloa, mo Tailulu. Ka ʻalu hifo taimi ni, tau ko ē mita 250 he taimi ni. Kei taki pē Tailulu ka ʻoku vave ʻalu hifo ʻa Toloa. ʻAlu hifo ʻa Toloa, fetongi hono ua, fetongi ʻa Toloa. Fetongi ʻa Toloa, fetongi ʻa Tailulu, tuai ʻaupito, mita ʻe 100 hake ʻa Toloa ia. ʻAlu hake ʻa Toloa, mavahe ʻaupito ʻa Toloa mei he toenga ko ē kau lele. Toki ʻalu hifo eni ko ē ʻa Tailulu ia pea mo ʻEua, pehē foki Sanitelu, tuai ʻaupito mo e fetongi ko ē ʻa ʻEua. Nau aʻu mai taimi ni, fetongi ʻa Toloa, haʻu mai Toloa, tepi hangatonu mai. ʻOma ʻaupito haʻu ko ē ʻa Toloa, toki tuli mai ʻa Tupou High. Tailulu pea mo ʻEua, tuai e maʻu ko ē fuka ʻa ʻEua. Haʻu mai Toloa he taimi ni, ʻuluaki ʻa Toloa. Junior. Junior. ʻE pē Junior ia, Johnny. Johnny, ko e Junior, pe ko e Open naʻa ke laki. ʻAlu ke laki vakai, tau laka vakai e tohi taʻu. Fai ai foki e taimi ʻe niʻihi ʻi lala. Ko e taimi ʻe niʻihi ʻoku vela e tohi taʻu. Leka tupu lahi pē ia. Tupu lahi pē leka, ka toe kākā lava. Ē? ʻOua. Mai keni, ko hau, mai keni, ke loi ko. Ke laka pana tau foki ke fua pāuni he taimi ko ē, ē? Ko e maʻamaʻa. Manatu ke tama lele meʻa foʻou ko ʻUfu. Masi. ʻOma ʻaupito ka ko e kiʻi siʻisiʻi. Tā ko ē kuo ʻosi taʻu 30 ia. Hiti hono ua ʻa e Junior Boys. Leini ʻuluaki ko Takuilau, ko ena Lipe, leini ua ena. Soni, ʻoku mālie hoʻo hanga ʻo ʻohake foʻi meʻa ko ia. ʻIo, lele mālie ʻaupito, ʻaupito. He taimi ko ē naʻe toki ofi mai ki he tepi, mau fakatokangaʻi hake ke fakapapauʻi pe ko e. Ka toe fuʻu. Ka nau sio pē ko e hoa mo e fānau ne nau poupou pē nautolu mei he grandstand. ʻEke, Lady Pikapa. Ui atu e tama lelei ia. Ui foki ki kite mei ʻolunga. Shut up. ʻEke, leini fika ua, ʻoku ʻi ai ʻa Takuilau. Leini fika tolu, ʻoku ʻi ai ʻa Tonga Hai. Leini fika fā. Ko fē tama fika fā? Ko e ke u sio ki ai. Leini fika nima, ʻoku ʻi ai ʻa Haʻapai. Leini fika ono, ʻoku ʻi ai ʻa ʻAfoʻou. Pea ko e leini tapu taha ki tuʻa ko Hihifo. Ko Hihifo. Ko e anga ia ʻene tuʻu ko ē ʻi he taimi ni. Ko e hiti hono ua eni ʻa e junior, ē? Ko e junior boys, ē? Ko e hiti hono ua eni ʻa e junior boys. ʻA ia ko e foʻi toko nima pē, toko nima pē ʻoku lele heni. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Takuilau, ʻoku ʻi ai ʻa Tonga Hai, Haʻapai, ʻApifoʻou, pea mo Hihifo ia he taimi ni. Ko e meʻa ko ʻApifoʻou pē ko opening. Fuka kulakula pē, teʻeki ke maau mālie ʻetau tepi he taimi ni. Hinehina mai e 100. Hala fuka mai 200. ʻO, hinehina mai mo e 200. Hinehina mai e 300. Pea kau on your marks he taimi ni. On your marks he taimi ni. Set, pā, fanā taimi ni. Nau mavahe fakataha he taimi ni. ʻOma kita ʻasa ke ko ia, Hihifo pē mei muʻa he taimi ni. Hihifo, pea foki ki ʻApifoʻou. ʻApifoʻou ena. ʻApifoʻou ena, falaka ʻApifoʻou ia Hihifo. ʻOma kita ʻApifoʻou ia. Fetongi atu ʻApifoʻou, fetongi atu pē mo Takuilau, pea foki ki Haʻapai pea mo Hihifo he taimi ni. ʻOma pē te tutulia ka Tonga Hai pē mei loto he taimi ni. Tonga Hai, ʻApifoʻou, ʻApifoʻou, Tonga Hai. Pea mo Takuilau, pea foki Haʻapai, pea toki Hihifo. Pea toki mui ʻa Lavengamālie, fetongi atu ʻApifoʻou, fetongi atu Tonga Hai. ʻOma pita fetongi atu Tonga Hai ia pē mei loto taimi ni. Tonga Hai, ʻApifoʻou, ʻEua, Tonga Hai, ʻApifoʻou pea mo Haʻapai. Tonga Hai, ʻApifoʻou pea mo Haʻapai pea foki Takuilau. Piko mai he fetongi ko ia he 100 he taimi ni. Taki mai ʻa Tonga Hai. Fetongi ʻa Tonga Hai, fetongi ʻApifoʻou, fetongi atu pea mo Haʻapai. Fetongi atu pea mo Takuilau he taimi ni. Tonga Hai, Tonga Hai, ʻApifoʻou, Takuilau, Tonga Hai, ʻApifoʻou, Takuilau, mavahe mai ʻa Tonga Hai. Tonu ʻaupito fetongi fuka ko Tonga Hai, ʻoma ʻaupito Tonga Hai, ʻuluaki mai Tonga Hai, ua mai ʻApifoʻou, tolu mai leva ki ai Haʻapai. ʻUluaki ʻa Tonga Hai, ua ʻApifoʻou, tolu mai leva ki ai Haʻapai, fā mai Takuilau, nima Hihifo, ono mai leva ki ai Middle School. ʻOua. Ko e tonu ko ia e fetongi, e fakafofonga ko ia mei Tonga Hai, ʻio, ko e funga fāʻimata ia, ki he lelei taha, Tonga Hai ē, ʻasi ʻeku pele, Tonga Hai ē, ʻe ngalo nai ʻafē. ʻOua. Tonga feʻunga e lau ki Tonga Hai, feʻunga e lau ki Tonga Hai Lipe. Ko Tonga Hai, ko e tō atu. Johnny. Senior ni, pe ko e inter ni, Lipe? ʻIo, hit fakaʻosi. ʻIkai. Hit fakaʻosi eni, ko junior. Junior. Ko junior. Hit fakaʻosi junior. Hit fakaʻosi eni e junior. He kiʻi ike, kiʻi ike foʻi kau lele ko eni, Lipe, hangē ange ko e foʻi kau meʻa ko eni nai kiʻi lalahi. Ke kau lau ke tama ʻanenai, ʻoku lahi e kau lau mai he komini kia tautolu. Manatuʻi ko tautolu, Lipe. Ko ʻetau fakamatala atu pē meʻa ʻoku tau sio ki ai. Meʻa ʻa nautolu. Meʻa ʻa nautolu ʻio mo ʻikai. Ē? Ka ko hai. Ka ko hai. Maʻa lahi ʻa hai. Moʻunga ʻŌlive, Hahake, pea mo ʻAtele. ʻAtele, Moʻunga ʻŌlive, Hahake, pea mo Mamaloa, ē? Ko ia ko ā, Lipe? Heli pē. Ei. Ko hai fika ua. Vahekolo, Vahekolo. Ko Vahekolo, ē? Vahekolo. Hahake, Vahekolo, ko Mamaloa, Mamaloa, pea Liahona, ʻAtele, Tupouhai. Taha, ua, tolu, fā, nima, ono. Toko ono, ē? Hit fakaʻosi eni Junior. Hit fakaʻosi eni Junior. Ono mark. Si. Hinehina. Ono mark. Pea fana he taimi ni nau ʻalu hake kotoa. Vave ʻalu hake ko ia ʻa Liahona pea mo ʻAtele. ʻO ʻAtele. ʻAlu hake ʻAtele he leni ko ē ʻi tuʻa. Vave ʻaupito ʻalu hake ʻAtele. ʻAlu atu mo Liahona. Nau ʻi he taimi ni ki he fetongi ʻuluaki. Tuai fetongi ʻa Liahona. Tuai ʻaupito Liahona. ʻAlu hake ʻAtele ia. Vave ʻaupito ʻalu hake ko ia ʻAtele. Vave ʻaupito ʻalu hake ʻAtele. ʻAlu hake pea mo Liahona. Nau ʻalu hake taimi ni toe ko e mita ʻe 200 he taimi ni. ʻAlu hake he mita ko ē 200. Fetongi. Fetongi ʻa Liahona. Fetongi ʻa ʻAtele. Humu, humu e fakafofonga ko ia ʻa Liahona. Toki toʻo mai. Humu ʻa Liahona ia. Humu ʻa Liahona, ʻalu hake ki ai, vave hifo ʻalu hifo ko e fakafofonga ko ia, pea mei ʻAtele. Fetongi maʻa ʻAtele ia, fetongi maʻa ʻAtele. Vave haʻu ko ia. Ko e timi lelei taha ena ʻa Liahona ē ʻIta. Mahino pē, ko kei tuli mai pē, kei tuli mai pē. Kei tuli mai pē ʻa Liahona. Kei tuli mai pē ʻa Liahona, ʻe kei tolu pē. ʻE kei tolu pē, Filipe. ʻUluaki e fakafofonga ko ia mei ʻAtele, ʻuluaki ʻAtele. Ua ki ai ʻa Vahekolo, pea toki tolu atu ʻa Liahona. Lele mālie ia, Filipe, toki fakamatala ko ena ki sio kehe, ko ena ʻoku sio kehe fai. Nau sio kehe mo ia. Ka ke tō e fuka ʻa Liahona. Ko sio ka moua, he laia tama ʻAtele ma ikuna ka mo sio mo ki Liahona. Ko e Lipe, ko hono ʻuhinga foki Lipe, ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko, ʻoku ʻange, tau pēpē ko e ke fakahoko, tau pēpē. Kae manatuʻi pē tama naʻe ikuna ko e tama ʻAtele. Kae tau tala atu pē ko ʻAtele. ʻE kehe, ko e lele mālie ia, ʻa e fakafofonga ko ē pea mei ʻAtele. ʻE kehe, ko e Intermediate Boys. Intermediate Boys. Intermediate Boys. Leini fika ua, ua ʻAtele. Leini fika tolu, ʻoku ʻi ai ʻa Lavengamālie. Leini fika fā, ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua. Leini fika nima, ʻoku ʻi ai ʻa Tailulu. Leini fika ono, ʻoku ʻi ai ʻa Liahona. ʻOku ʻi ai, leini fika ono, ʻoku ʻi ai ʻa Toloa. Leini fika fitu, ʻoku ʻi ai ʻa Liahona. Liahona, ʻoku tapu taha ko ē ki tuʻa. ʻA e Intermediate Boys eni. Intermediate Boys, ko e senior ʻoku kei tau ko. Ko ia ʻa e ko ʻAtele, Lavengamālie, Haʻapai, Tailulu, Toloa, Liahona, tapu taha ki tuʻa. Lele ko eni, ko e lele mātuʻaki mālie. Timi lele fuka Liahona, Toloa, pea mo ʻAtele. Ke siofi lelei he lele ko eni. Lele mālie ʻaupito, ʻaupito eni. ʻAmanaki ke fakahoko atu ko e houa ni. ʻO ʻAtele, Lavengamālie. ʻAtele, Lavengamālie, Haʻapai, Tailulu, Toloa, pea Liahona. Liahona ʻoku tapu taha ki tuʻa. ʻA ia ʻoku lele pea mo e kiʻi foki pale makehe he taimi ni. Lele pea mo e kiʻi foki pale makehe he taimi ni. Ko e hā, international, international. Foki pale eni international ʻi he tolo, mahalo ko e tolo, pe ko e shot put, pe ko e tolo discus, pe ko e hā. ʻOku tau lele he taimi ni. Ko e koula ena ʻoku tuʻu ʻi he fika ʻuluaki. ʻOsi mahino pē ʻene koula ʻana ia. Hā meʻa ʻoku mahino ai, Lipe? ʻE ngaahi ko ʻAfoʻou. Ko e ʻuhinga pē ko ʻOu, ko ʻOu ia ʻoku koula. Koula ʻAfoʻou. ʻi he international. Kae kehe, tau foki mai. Tau foki mai. Tau foki mai ki he lele fuka motumoto ʻa e Intermediate Boys. Leini fika ua ʻi loto ʻoku ʻi ai ʻa ʻAtele. ʻIo, ko e masiʻi ena. Fakahinohino, fakahinohino ʻikai ke ʻalu atu mai. On your marks. That's it. Pea fana taimi ni, nau mavahe fakatātā taimi ni, ʻoma Pita Siaka, ʻAtele pea mei tuʻa, ʻi he taimi ni pea mei loto. Liahona pea mo Toloa pea mei tuʻa, Liahona pea mo Toloa pea mei tuʻa, ʻAtele pea mei loto taimi ni. Pea foki ki Tailulu pea mo Haʻapai ʻi he taimi ni, fetonga Liahona, fetonga Toloa. Tona ʻaupito fetonga Toloa, tona ʻaupito fetonga Toloa, pea foki ki ʻAtele pea mei loto pea mo Tailulu. Mavahe Toloa, Toloa pea mo Liahona, Toloa pea mo Liahona. Tailulu pea mo ʻAtele pea mei loto taimi ni, pea foki Haʻapai pea mo Lavengamālie. Tonu fetonga Toloa, fetonga ʻa Liahona, fetonga ʻa ʻAtele, pea foki ki Tailulu he taimi ni. ʻOma ʻaupito Toloa, mavahe ʻaupito Toloa ia. Haʻu mai ke fetongi fakaʻosi he taimi ni he teau. Mavahe mai Toloa. Fetongi ʻa Toloa, fetongi mai pea mo Liahona, fetongi mai pea mo Tailulu, fetongi mai pea mo ʻAtele. ʻE Toloa, Toloa, Liahona, ʻAtele. Toloa, Liahona, ʻAtele. Toloa, Liahona, ʻAtele. Toloa, Liahona, ʻAtele. Toe mita 00 ki he tepi. ʻUluaki mai Toloa, ua mai ki ai ʻa ʻAtele, pea tolu mai ki ai Liahona. Hangē kiate au ʻuluaki ʻa Toloa, ua mai ʻAtele, tolu mai leva Liahona. Mavahe tonu ʻaupito, ʻaupito fetongi ko ia ʻa Toloa. Tonu ʻaupito fetongi ko ia ʻa Toloa, kamata pē pea mei he fetongi ko ia ʻi he 300, toe tonu ange ʻa e 200, pea tonu pasika teau ia, heʻikai toe maʻu, pea neongo ko e tama veʻe mave taha ʻa Liahona ʻi he tepi, heʻikai pē toe maʻu. Lau lāpuna mai Toloa ia, foʻi ʻunga ki ai, ʻoua, maʻalahi, maʻalahi, maʻalahi. ʻO e anga ia ʻene tuʻu ko ē ʻi he taimi ni, pea mo e ui ko ia. Ui ko ia ʻa e Letiō Loto Nukuʻalofa ʻi he houa ni. Soni. Ko e lele. Ko e lele. Hiti hono ua ʻa e Intermediate Boys. Lele fuka mita 400, mita 100. Mita 100, ʻa e mita ʻe 100, ʻa e fānau tangata lotoloto. Leini ʻuluaki ko Sanitelu, leini ua ko Takuilau, leini tolu ko Tonga Hai, leini fā ko ʻEua, leini nima, ʻi ai ʻa Māmaloa, pea ko e leini ono, ʻoku ʻi ai e fakafofonga ko ē pea mei ʻApifoʻou. Toe mālie ange lele ko eni Lipe. He ko e lele ko eni. ʻO ko e Nau teuteu. Mau, hinehina mai e fetongi ʻuluaki, hinehina mai e fetongi fika ua, pea hinehina mai pea mo e fetongi fika tolu. Teuteu ke nau lele fuka mita ʻe 100 ʻa e fānau tangata lotoloto, pe ko e Intermediate Boys. On the marks. Sanitelu, Takuilau, Tonga Hai, ʻEua, Tō atu ʻaupito e lele fuka. Pā fana he taimi ni, ʻApifoʻou he leini ko ē tuʻa, vave ʻalu atu ko ia Māmaloa. ʻEua, ʻEua he leini ko ē loto, vave manga atu ko ē Tonga Hai. Tō mui atu ʻalu atu Takuilau, ʻa e taimi ni foʻi toko fā kimuʻa he taimi ni. Fetonga Tonga Hai, fetonga ʻApifoʻou, fetonga Toloa, fetonga Māmaloa. Vave ʻalu fuka ʻEua mo Tonga Hai, ʻEua mo Tonga Hai. Nau ʻalu he taimi ni ki he toe mita 200 he taimi ni. Toe mita 200. Fetonga Tonga Hai, fetonga Tonga Hai, fetonga ʻEua. Vave ʻalu fuka ʻEua mo Tonga Hai, nau ʻalu he taimi ni mo Tupou Hai, ko Tupou Hai kātaki. Nau haʻu he taimi ni ʻEua, taki mai ʻEua ia, fika ua mai ki ai Tonga Hai, tolu mai ki ai Tupou Hai, fā mai ki ai ʻApifoʻou, haʻu mai ki ai Takuilau. ʻEua, haʻu ʻa ʻEua, haʻu ʻa ʻEua, ʻEua pea mo Tonga Hai, ʻEua mo Tonga Hai, ʻEua mo Tonga Hai, kae ʻumaʻā, vave mai Tonga Hai, ʻoma mai fakafofonga mei Tonga Hai, Tonga Hai, Tonga Hai pea mo ʻEua, Tonga Hai, ʻEua, Tupou Hai, Tonga Hai, ʻEua, Tupou Hai. Tonga Hai, ʻEua, Tupou Hai. ʻUluaki, ua, tolu, lele mālie ia. Maʻu mai fakafofonga ko ē mei he Ako Māʻolunga Tonga. Ua mai ki ai ʻa ʻEua, tolu mai ki ai ʻa Tupou High. Lele mālie. Lele ko eni he fainolo kotoa pongipongi. Fika fā mai ki ai ʻa Foʻou. Fika nima mai ki ai e fakafofonga ko ē mei Takuilau. Hiti ʻuluaki. Ko e kalasi senior eni. Senior eni. Open, tau open. Open, open ia ma. Ko ia. Open ia, open ia. ʻIo. Open ia. Open ni ʻoku ʻikai ke ʻasi ʻa Tonga High. Ka ko e leini ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa Toloa, leini ua, ko e fakafofonga ko ē mei he Kolisi Tonga. Leini tolu, ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua. Teuteu atu eni ke lele fuka ʻa e kalasi open. Ko e kalasi lalahi taha eni. Lupe, lupe, lupe. ʻIo. Lele ʻo e Open Boys. Open Boys. Nau teuteu atu eni ki he lele hiti ko eni. ʻA e lele hiti ko eni. Teuteu atu ko eni. Teuteu atu eni ki he Teuteu atu eni ki he lele ko ia ʻa e Open Boys. Lele ki he lele ko ia ʻa e Open Boys. Teuteu ke lele atu eni ʻa e Open ʻi leini ko ia loto ko Toloa. Leini ko ia. Leini ʻuluaki, motu e fakamatala. Hū e lū, motu e fakamatala. Leini ʻuluaki ko Toloa, leini ua ko ʻAtele, leini tolu ʻi ai e fakafofonga ko ē. ʻOua sio ke lū ka hoko atu fakamatala. Leini ʻuluaki, Toloa, ua ʻAtele, pā fana tanimi, ʻAlake. Tupou High leini ko ē ʻi tuʻa, vave ʻaupito ʻasi ko ē fakafofonga mei ʻApou. ʻApou, ʻApou. Kau pē tanimi ki he fetongi ʻuluaki, mavahe hake fakafofonga mei ʻApou he tanimi. Fetongi ʻApou, fetongi ʻApou. Tuai fetongi ko ē ʻa Maamaloa, vave, mavahe hake ʻApou ia. Mavahe ʻApou he tanimi. Pea ʻalu hake fakafofonga ko ia ʻApou he tanimi ki he fetongi hono ua, ki he fetongi hono ua. Fetongi ʻuluaki, fetongi ʻApou, fetongi Maamaloa, vave ʻaupito ʻalu hake ko ē ʻApou, hū hake pē mo Toloa mo ʻAtele he leini ko ē loto, hū hake mo Toloa mo ʻAtele he leini ko ē loto, nau haʻu he tanimi, Toloa, Toloa pē mo ʻApou, Toloa mo ʻApou, fetongi mo Toloa, haʻu pē mo ʻApou, Toloa mo ʻApou, Toloa mo ʻApou, nau haʻu he tanimi, toe mita 20 pē ʻalu, kei taki mai pē ʻa Toloa, kei taki mai pē ʻApou, taki mai ʻApou, ʻApou ka vave atu Tupou High, ʻApou, ʻApou, Tupou High, Toloa! Ua! ʻApou, Tupou High, Toloa. Ē, vave, ei, fakamatala siana, fakamatala siana. Ko e lalo, lalo kāsia ia, Soni, ko e lalo, lalo kāsia ia. Lalo kāsia. Liahona, Liahona. Maʻamaʻa lahi, maʻamaʻa lahi Soni hono leleʻi mai ko ia. Hū, ʻApou ia, ko e ke toe ia e ʻofa. ʻA kehe. Ko e hā Soni. Senior, hiti ʻuluaki. ʻAu ki ai, Senior Boys. Hiti ʻuluaki ko ia ʻa e Senior Boys. Ko e leini fika tolu ʻoku ʻi ai ʻa Lavengamālie. Leini fika fā ʻoku ʻi ai ʻa Takuilau. Leini fika nima. Leini fika nima. Leini fika 5, ʻoku ʻi ai ʻa Haʻapai, Haʻapai poko ʻe ua. Leini fika 6, ʻoku ʻi ai ʻa Liahona, leini fika 7 ʻoku ʻi ai ʻa Tonga High. Ko e hiti fika ʻuluaki eni ʻa e Senior Boys. Hiti fika ʻuluaki eni Senior Boys. Komeni mai tōtā ke ʻai hiva ʻa e Lalo Kāsia Lipe, kapau ʻoku ke ʻilo e foʻi hiva pea ke hivahivaʻi atu. ʻApi foʻou, ʻapi foʻou. ʻAi, ʻauē. ʻAi, kehe. Ko e anga ia ʻene tuʻu ko ē taimi ni, ko e hiti fika ʻuluaki eni ʻa e Lelefuka Motumotu ko ia ʻa e Senior Boys. Leini fika 3 ʻoku ʻi ai ʻa Lavengamālie, leini fika 4 ʻoku ʻi ai e fakafofonga ko ia pea mei Takuilau, leini fika 5 ʻoku ʻi ai e fakafofonga pea mei Haʻapai, leini fika 6 ʻoku ʻi ai ʻa Liahona, leini fika 7 ʻoku ʻi ai ʻa Tonga High. Lele ko eni mālie ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito. Hinehina mai ʻa e fuka ʻa e sitātā. Ko e fetongi ko ē he 300 kei kulokula, fetongi 200 kulokula, fetongi ko ia he 100, hinehina mai ki he tepi. Fetongi he tepi, pea ko e tepi leva ʻoku kei, ʻoku hinehina ia. Maʻa lahi, maʻa lahi ʻaupito, ʻaupito. ʻE maʻa tane. Ka kehe, on your marks he taimi ni. On your marks he taimi ni. On your marks. It's it. Pā, fanā taimi ni. Nau mavahe fakataha atu pē, ʻoku ʻi ai e tokotaha naʻe false start ai. ʻOku ʻi ai e tokotaha naʻe false start ai. ʻIkai ke u maʻu pau ki he tokotaha ko ia naʻe false start ai. ʻI he Lelefuka ko eni, ka ʻoku ʻi ai e tokotaha naʻe false start ai. ʻEi, ʻe Sio Kapesi, masiʻi Sio Kapesi, fakafetaʻi, mālō muʻa Sio Kapesi, ʻi he ʻofa mo e tokoni Sio Kapesi. On your marks he taimi ni. Pā, fanā taimi ni, nau mavahe fakataha atu. Nau mavahe atu, Tonga High pea mei taimi ni, Liahona pea mei loto taimi ni. Aʻu atu ki he fetongi fika, he 300, fetongi he 300 taimi ni, ʻoma ʻaupito e fakalaka Tonga Liahona. Fetongi Liahona, fetongi pea mo Tonga High, fetongi pea mo fakafofonga ko ē pea mei ʻEua, ʻEua pea mo Takuilau pea mei loto taimi ni, motu mānoa ʻa Liahona ia. Motu ʻa Liahona ia, he taimi ni, ʻi he 300, he taimi ni, motu ʻa Liahona, atu he 200. Fetongi Liahona he 200, he taimi ni, fetongi atu pea mo Haʻapai, fetongi atu Haʻapai, fetongi atu pea mo Takuilau. Nau piko kotoa mai eni, ʻi he 200, he taimi ni, mavahe mai Liahona. Liahona pea mo ʻEua, Liahona pea mo ʻEua. Pea foki fakafofonga ko ē pea mei Takuilau, aʻu mai ki he 100 taimi ni. Fetongi mai ki Liahona, fetongi mai ki ʻEua, Takuilau, Lavengamālie pea mei loto Liahona, tapi mai Liahona, Liahona pea mo ʻEua, Liahona pea mo ʻEua, toe mita 50 ki he tepi, Liahona, ʻEua, Liahona, ʻEua, aʻu ki he tepi, ʻuluaki mai ʻa ʻEua, ua mai Liahona, tolu mai ʻa Lavengamālie, ʻEua, ʻiauē fakapō. Fanga tēvolo mei funga fonua. Maui ʻAtalanga mo Maui Kisikisi. Kuo nau toe ake mai. ʻIauē. Ka kehe. Maʻa vale atu. Ko e open ia, ē. ʻOua, ka ko ʻEua. ʻO maʻu ʻe ʻEua. Maʻa vale atu ʻa ʻEua ia. Ko e ʻuluaki hiti eni ʻa e Senior Boys. Ko e sipoti, Filipe. Ko e sipoti. Ē? Ko e sipoti. Ko e ʻiveni fakaʻosi, ē, ʻa e Lelefuka. Ko ia ʻoku fai ki ai e lau, ē? Pea ko e tamaiki tangata lalahi pe ko e senior. Tā ko ē pē open ʻa ʻEua, ke tā mai ko hala open ʻa ʻEua. Hiti ʻuluaki. Hiti ʻuluaki ʻa e, hiti ʻuluaki ʻa e, hiti ʻuluaki ʻa e Senior Boys. ia. Kai ki lalo meni. Hiti ʻuluaki ʻa e Senior Boys. Leini ʻuluaki ko Tailulu, leini ua ko Liahona, leini tolu ko Sanitelu, leini fā ko ʻAtele. Lele mālie eni Lala. Lele mālie ʻaupito eni ʻe Lipe. Ko e lele ko eni, lele mai ʻa Liahona, ʻAtele mo Toloa. ʻA ia ko e ʻuhinga ē, ko ʻene mālie, ko ʻene lele ko e ʻapiako ko eni, ē? Ko ia, ko e ʻapiako ʻe tolu ko eni, ko nautolu naʻa nau fakafekiki ko eni ko e senior, kalasi senior. Ka ko eni, nau toe haʻu ki he takitaha, ki he motumotu. Motumotu, ko e lele fuka. Fakaʻosi atu. ʻA ia, ʻoku ou tui mai ko e hiti ʻe ua, ʻa ia ko e hiti ʻuluaki eni. Hiti ua eni ʻoku tau teuteu mai ki ai. Hiti ʻuluaki ʻa e kalasi senior boys. Leini ʻuluaki ʻoku lele mai ʻa Tailulu, leini ua ko Liahona, leini tolu ko Sanitelu, leini fā ko ʻAtele, leini nima ko Tonga Hai, leini ono ko ia ʻa e fakafofonga ko ia pea mei Toloa. Toloa, Tonga Hai, ko ʻAtele, ko Liahona. Tailulu mo Sanitelu. Pā fana he taimi ni, nau ʻalu hake, tuai langa ko ē Liahona, kiʻi tōmui ka vave ʻaupito ʻalu hake ko ia Toloa he leini ko ē tuʻa. Vave ʻaupito ʻalu hake Toloa he leini tuʻa, manga atu Liahona, maʻu atu Liahona ia Sanitelu. Nau ʻalu he taimi ni, fetongi Toloa, fetongi Toloa, fetongi Liahona. Fetongi ta, vave ʻaupito ʻalu hake Tonga Hai ia, Tonga Hai ia mo Toloa ʻi muʻa ʻaupito. Ka ʻoku vave ʻaupito he feinga tuli hake ko ē ʻa Liahona. ʻAlu hake Liahona he taimi ni. Fetongi, fetongi Liahona, ʻosi vave ʻaupito ʻalu hake ko ē ʻa Toloa. ʻAlu hake Toloa ia. Vave ʻaupito ʻalu hake ko ē ʻa Toloa ia. Toloa pea mo Liahona. Toloa, Liahona, Tonga Hai. Nau aʻu mai taimi ni. Aʻu mai taimi ni ke fakaʻosi. Tepi mai nau haʻu ke tepi taimi ni. Liahona, Toloa, Tonga Hai. Liahona, Toloa, Tonga Hai. Tata mai Liahona ʻi muʻa. Tata mai Liahona ʻi muʻa. Fika ua fika Toloa. Nau aʻu mai taimi ni ke tepi ta fānoa. Liahona, Toloa, Tonga Hai. Liahona, Toloa, Tonga Hai, ʻAtele. ʻE, Lipe. Lele mālie ʻaupito ia. Lele mālie. Mālie ka ko ha mālie, ʻe, Lipe. Mālie ange ia he mālie, Soni. Ko ia, ʻuluaki hiti ia ʻa e Senior Boys. Toʻo mei heni e timi ʻe ono tuʻu ki muʻa taha, pea ko e timi ko ia ʻe, tapu he ko e ono tuʻu ki muʻa taha toʻo mei heni. Ko ia, ko e lele mālie ia ʻa e Senior Boys, ʻuluaki hiti ʻa e Senior Boys. Pea te tau hoko atu leva ki he hiti hono ua ʻa e Senior Boys. Lele mālie ʻe fakahoko he fānau ko ia mei he ako māʻolunga Liahona. Nau tuliʻi mai pē ʻo fakalaʻa ʻi Toloa, lolotonga taki mai Toloa ia, kae falaka hake Liahona ia. Kae kehe, mālie ʻaupito, lele ko ia ʻetau fānau. Tau leini fika ua, ʻoku ʻi ai ʻa Lavengamālie, leini fika tolu ʻoku ʻi ai ʻa Takuilau, leini fika fā ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua, leini fika nima ʻoku ʻi ai ʻa Tupouhai, leini fika ono ʻoku ʻi ai ʻa Haʻapai, mo e leini fika fitu leva ʻoku ʻi ai ʻa Foʻou. Maʻamaʻa lahi atu ʻa e lele fuka ʻetau fānau ʻi he paʻake Teufaiva. ʻOsi pē ko ia e foʻi lele fuka mālie ko eni kuo kamata ke mātuku atu e matangaia. Kei fuka hinehina, fuka hinehina, fuka hinehina, hinehina 300, hinehina 200, hinehina mai pea mo e 100. On your marks. On your marks, he taimi ni. On your marks, he taimi ni. Set. Pā fana taimi ni, nau mavahe fakataha atu pē taimi ni. ʻO mau pita sa ko ē ʻa Foʻou, mau pita taimi ni, ʻa Foʻou pea mo ʻEua, ʻa Foʻou mo ʻEua. Pea foki ki Tupouhai. ʻAlu atu pea mo Haʻapai pea mei loto taimi ni, Takuilau ka pea foki Lavengamālie. Fetongi atu ʻEua ia pea mo Foʻou. Toho maʻa ʻEua mo Foʻou. Toho maʻa ʻEua mo Foʻou. Pea foki fakafofonga pea mei Haʻapai pea mo Tupouhai pea mei loto taimi ni, ʻa Foʻou, falaka Foʻou ia. ʻAfoʻou pea toki ʻEua he taimi ni. Fetongi atu ʻAfoʻou he 200, fetongi atu pea mo ʻEua, fetongi atu pea mo Haʻapai, pea foki Takuilau pea mei loto he taimi ni, toki fetongi atu Levekamālie, piko mai he 200, mavahe maʻa ʻAfoʻou, ʻAfoʻou pea mo ʻEua, pea foki ki Haʻapai pea mei loto he taimi ni, fetongi ʻAfoʻou, fetongi atu ʻEua, fetongi atu pea mo Haʻapai, ʻi he taimi ni, fetongi atu pea mo e fakafofonga ko ē pea mo Takuilau, pea foki Levekamālie, mavahe ʻaupito ʻAfoʻou, ʻAfoʻou pea mo ʻEua, pea toki Takuilau, ʻAfoʻou, ʻEua, Takuilau, ʻAfoʻou, ʻEua, Takuilau, ʻuluaki maʻa ʻAfoʻou, ua maʻa ʻEua, tolu maʻa Takuilau, fā maʻa leva ki ai Tupouhai, nima mai ki ai ʻa Haʻapai, pea toki fika ono mai leva ki ai ʻa Levekamālie. Lele mālie ʻaupito ia ʻetau fānau, pea mei he Paʻake Teufaiva ʻi he ʻaho ni. Ka ko e anga ia ʻene tuʻu ko ē ʻi he taimi ni, hangē naʻe kiʻi ʻova ʻa e fetongi fuka ʻa ʻEua ʻi he 100, ka te tau toki sio kotoa pē ki ai ʻi he fainolo ki ʻapongipongi, pea mei he Paʻake Teufaiva, ʻa e sipoti hono 96 ʻo ʻetau fānau ʻi he ʻaho ni. Fakafiefia, ko e lava lelei e sipoti he ʻaho ni. Pea ko ia e fakamālō loto houngaʻia ʻaupito kiate kinautolu kotoa pē naʻa nau kau mai ʻi hono tokonia, ʻi hono fakapaʻanga fakatonu ʻa e sipoti ko ia ʻetau fānau. Fakamālō makehe eni ki heʻetau kau sponsor, mo ʻenau angalelei, ka nau hanga ʻo fakapaʻanga ʻetau sipoti ʻi he ʻaho ni. Fakamālō makehe eni ki he Pacific Timber and Hardware ʻi loto Nukuʻalofa. Five Star Finance pea mo e Construction. Pea foki ki he Start Small Dream Big pea mo DJ Nuni. Masilamea Motors mei Masilamea. ʻAlaki Hifo Motors. Simpata Grocery Store. Ko e Taʻanga Piliki ko Hofoa. Ko e Tamefuna Finance mei Kolomaile ʻEua. Thank you. Lucky 4G. Matalupe Company Limited. Rotomo Pacific. Vaitohi Enterprises. One Talk Money Transfer. Universal Pharmacy. Pea mo e Universal Pharmacy, Sikaiola Store, pea mo e Sikaiola Motors. Pea foki ki he Victory Sign, GD Company ʻa David Wu, Falekoloa Nātamu, Eastern Race, Falekoloa Hardware, pea mo e Naunau Ko e Pacific Paint, mo e Retail Store, mo e Feofaʻaki Motors. Ko ia ko e ngaahi kautaha pē foki kia DJ Nuni. ʻIo, ko kinautolu eni e ngaahi kautaha naʻa nau tokoni ki hono fakapaʻanga, ʻa hono tuku atu fakatonu he ngalu pē, pea mo e ngalu ʻea ʻi he sipoti hono 96 ʻo e ʻaho ni.